Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, MIA mo e Sipoti. Pehē foki e fakamālō ki he Tisa Insurance. Fakamālō ai pē ki he Five Star Finances. Fakamālō ki he ʻŌfisi e Talafekau Lahi ʻa ʻAositelēlia ʻi Tonga. Fakamālō ki he ʻŌfisi ʻo e ʻAmipasitoa ʻo Siaina ʻi Tonga. Ka ke ko e poupou ia ʻetau sponsor koula. Sponsor siliva, ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi ki he ʻEiki Nōpele Kalaniuvalu pea mo e tēpile houʻeiki nōpele ʻo e Fale Alea ʻo Tonga. Ko e Pacific Timber and Hardware, PTH. Ko e Fale Tohi ʻo Motuʻanga ʻOfa, Friendly Islands Bookshop. Ko e Poate ʻa e Ngaahi Koloa ʻa e Puleʻanga, e Tama. Poilangi and Sons Limited, Construction and Design. Ko e Ucall Tonga, tā kātoa. Pea mo e Kolope Connection Shipping, ʻAmelika pea mo Tonga. ʻOku tau fakamālō lahi ai pē, koeʻuhi ko ʻetau kau poupou ko ia ʻoku nau tokoni mai ke fakaaʻu atu ʻetau fakamafola ki he ngaahi tapa kotoa pē ʻoku tau kau fakataha ai mo kimoutolu. ʻA ia ko ʻene tuʻu he taimi ni, ko ʻene tuʻu he taimi ni ko e teuteu ke kamata ko ia ʻetau ngaahi feʻauhi ʻo e ʻaho ni. ʻA ia ko e kamata, ko e hētolo mita ʻe 100. Hētolo mita ʻe 100, mita ʻe 110. Ko e lele mita ʻe 400. Ko e lele mita ʻe 100. Pea mo e lele fuka mita ʻe 100. Ko ʻetau ngaahi lele pē ia he ʻaho ni ia. Pea toki fai leva ʻa e laka tāpuni, pea mo hono tāpuni e kātoanga. ʻOku meʻa foki heni ʻa e tama ko Tungi, tama ko Pilinisi Tungi. Ko ia ʻoku meʻa heni ko e fakalāngilangi ia ʻo e ʻaho fakaʻosi fainolo ʻo e sipoti hono 99. Ki hono tāpuni ʻo e kātoanga e sipoti. Ko ia meʻa heni ʻa Pilinisi Tungi. ʻE te tau kau fakataha ai ʻi he ʻaho fakaʻosi ʻo e ʻaho ni. Pea ʻoku ʻalomālie, pea langimālie ai pē ʻa e ʻaho. ʻAho ko eni ʻe fā kuo tau fononga mai ai. ʻEne ʻalomālie, pea mo ʻene faingamālie. Pea ko eni kuo tau aʻu mai eni ki he ʻaho fakaʻosi. ʻOku ʻi he tuʻunga tatau pē anga e tuʻa ʻea, ʻe ngali faingamālie ai pē, ke tau fakakakato atu ai pē, pea mo e ʻaho fakaʻosi. Kuo kātoi ʻetau fānau ki honau ngaahi tēniti. Pea ko e teuteu eni ki heʻetau hētolo. ʻA ia ko e fainolo ʻataʻatā pē foki, hangē ko ia kuo tau lave ki ai. Ko e kamata ʻaki pē ʻetau fainolo ko ia ʻetau hētolo midget, ʻa ʻetau fānau fefine. Ko e tuʻu ko ia ʻa ʻetau hētolo ʻi he fainolo. Ko eni kuo ʻosi maau e fokotuʻutuʻu ko ia ʻo e ngaahi hētolo. Hētolo mita 100 pē. Hētolo mita 100 eni ʻi he junior mo e, ʻi he midget mo e junior. Ka tau ʻunu leva ki he 110 ʻi heʻetau fononga atu ai pē ko ia he senior mo e open. ʻEtau anga maheni ia ʻo ʻetau hētolo. Ka ko e fokotuʻutuʻu he taimi ni, ko ʻetau hētolo. Ko ia ʻoku ʻi ai leva e tui ʻoku tau teuteu atu ai pē ki he kamata ko ia ʻo ʻetau hētolo. Ko nautolu ena ʻoku nau ʻi he hētolo he taimi ni, ko e leine ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Pisila Tapui mei he ako lotoloto, ʻa GMS. Ko Sisilia Vaiaku Malefihi, leine ua ia. Leine tolu atu ai pē ʻa Lile Veaʻila mei he Tonga Side School. Leine fā atu ko Lusia Leha mei Tailulu. Leine nima ʻoku ʻi ai ʻa Mele Tupou mei he Kolisi Kuini Sālote. Leine ono ʻa Sio Folau Pangai mei he Tonga Side School. Ko Kaloni Makoni ʻi he Kuini Sālote, ʻi he leine fitu. Pea ko McLean Thomas mei Haʻapai ʻi he leine 8. Taupotu ia ko ē ki he grandstand ia. Ko ena kuo nau ʻosi honau ngaahi tuʻuʻanga he taimi ni, teuteu ki he starter, ka nau tuku mai. ʻA ia ko e fānau mitiseti pē ena kuo nau maau he taimi ni. Maau atu pea mo e ngaahi tuliki, ko e tepi, kei fakapapauʻi e tepi ke paau ia. Ko e lele vave ʻaupito ʻaupito eni ia. Lele vave ʻaupito, lele nounou pea toe vave. ʻA eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Kamata ai. Mou lava mai ke tau kamata eni e mālie he ʻaho ni. Teuteu ki he final, heetolo mita 100. Midget Girls. Ko ena ko ʻetau fānau fefine ʻi he iiki ʻaupito ʻa e midget. Teu ke nau tuku mai. Nau ʻosi maau, ko e final eni. Tuʻu ki honau ngaahi tuʻuʻanga he taimi ni. Lotoloto ʻi loto ko Lilevea ʻIla ʻe Tonga Side School, Mele Tupou Kuini Sālote, Sio Folau Pangai ena mei Side School mo ia. Tuku mai! ʻO ena ʻunu mai e ongo leka, ko Haʻapai ena ʻi loto, McLean, ka ko Lilevea ʻIla, pea mo Sio Folau. Lilevea ʻIla mo Sio Folau ena ʻoku na ʻunu mai nau ki muʻa ʻaupito, ongo Side School pē ia ʻe ua. Lilevea mo Sio Folau. Sio Folau ena ʻoku muʻomuʻa hake taimi ni, ʻalu atu ki he tepi, Sio Folau, Lile. Pea toki McLean. Mālie ʻaupito ia. Sio Folau Pangai mei he Tonga Side School, pea mo Lilevea ʻIla pē mei he Tonga Side School, ko e koula siliva ai pē ia. Toki polonisi atu ʻa McLean Tōmasi mei Haʻapai. Vave ʻaupito e lele pea mo e tekiniki ko ia ongo finemui Side School. Tonu pea matamatalelei moʻoni ange. Pau mou meʻa mai heʻetau peesi live streaming. Tau ʻunu tautolu he taimi ni ki he fainolo ʻo ʻetau fānau tangata. Tau ʻunu mai pē tautolu ki he fānau tangata ko ia ʻa e mitiseti. Fainolo ko ia. ʻA ia ko ʻene tuʻu ia ko ē he taimi ni. ʻOsi ʻetau fānau fefine, te tau ʻunu ki heʻetau fānau tangata ʻa e mitiseti. Mitiseti. Ko ena ʻoku nau ʻi ai he taimi ni. Teuteu ke nau tuku mai. Loto mālie ʻi he malaʻe ko Rodney Matakaiongo mei Side School. Vili Fangufangu ena mei Haʻapai. Ko e Lātū Kalapa ai pē mei Side School. Samuela Kula mei Akolotoloto. ʻAfitu Hafoka mei Toloa. Sione Kula ena mei Liahona. Liahona ai pē ko Sefo. Pea mo Sitaleki Fiefia mei GMSA ai pē. Kae kehe. Sione Kula ena. Hafoka, ʻAfitu, Samuela. Te nau toki vete mai pē heʻenau lele mai ko ena. ʻUnu mai, manga mai taimi ni ke ʻuluaki heetolo taimi ni, matamata tatau mai pē, ʻasi mai masiʻi ko ena, ko Sione ena. Sione Kula ena, kuo ʻosi ʻunu mai ki muʻa ʻaupito. Pea mo e masiʻi ko ena mei lotoloto, Samuela. Kae kehe, ka ko Sione Kula ena mei Liahona, ʻosi mavahe mai ia ki muʻa ki he foʻi heetolo ʻe taha. Sione Kula, ʻunu mai ki ai pea mo Side School, ʻoku ʻi ai ʻa Lātū Kalapa. Pea mo Samuela Kula ai pē. Samuela Kula, mei Akolotoloto. ʻUluaki ua pē. ʻUluaki ua pē ʻa e ongo leka ko ia mei he Kula. Sione Kula, Samuela Kula. Ka ko e star Liahona ia, ʻikai ke toe ʻi ai ha toe filinga ua ai. Tau kiʻi ʻunu atu ai pē tautolu hē ki heʻetau fānau fefine. ʻA ia ko ʻetau fānau fefine eni ʻi he junior. Ko eni tau ʻunu tautolu ki ai. Junior fefine, ʻoku ʻi ai ʻa Marisa Fiefia mei Liahona, ko Olivia Lile mei Malefihi, Rachel Fangufangu mei Haʻapai, Tangi Mausia Sili mei Tonga High, ko Tisaea Filimone mei Tailulu, Loloahi Hafoka mei Kuini Sālote, Papa Longani mei Tupou High, pea mo Lavinia Vanila mei Kuini Sālote ai pē. Ko ena ʻoku nau ʻi ai he taimi ni. Tuʻu ki honau ngaahi tuʻunga. Teuteu ke nau tuku mai. Tuliki Tokelau Hihifo ʻoku fai mai mei ai e sitāta. Punou ki honau ngaahi tuʻunga. Fakaongoongo ai ki he ui. Tuku mai. Manga mai taimi ni ke nau ʻunu mai ki he ʻuluaki hētolo taimi ni. Vave ʻaupito ʻasi mai Loloahi. Loloahi Hafoka ena mei Kuini Sālote, ʻosi motu mānoa mai ki muʻa. ʻI hono tuʻa pē ko Haʻapai he tafaʻaki ko Rachel Fangufangu, pehē foki Tailulu, ka ko Loloahi Hafoka mei Kuini Sālote, ʻunu mai ia ki he tepi he taimi ni. Loloahi, ʻunu hake ʻa Fangufangu, pea mo Tisaea. Ko ia, Haʻapai pea mo Tailulu. Mālie ʻaupito, ka ko e star Kuini Sālote ia. ʻIkai ke toe ʻi ai ha toe filinga ua. Tau ʻunu tautolu he taimi ni ki heʻetau intermediate ʻa e fefine. Ko ena ko Lavengamālie, ko Keilini Fakaʻiloa-Tuʻu, Siasini Kengikē mei Lavengamālie ai pē. Ko ʻApifoʻou, ko ʻAlilia Salt, Angelina Tupou mei Kuini Sālote, Kalolaine Fakahau mei Liahona, Sosefina Toutai ʻOlepō mei Tupou High, Sisilia Lātū mei Tonga High, pea mo Siutiti Fonua mei Liahona. Ko ia ko ē ne tuʻu ia ko ē he taimi ni, te nau tuku mai. Toko ua ia ʻa Lavengamālie ʻoku ʻi heni. Pea mo e Liahona ʻe ua. ʻA ia ko naua ʻoku taki ua heni, ē? Pea mo e Tonga High ʻe ua. Tupou High pē kātaki. Tupou High mo e Tonga High. Nau taki taha pē nautolu. Nau siʻi punou ki honau ngaahi tuʻunga. Tuku mai. Manga mai taimi ni ki he ʻuluaki hētolo. Vave ʻaupito ʻasi mai loto ʻa Tupou High. Tau tale pē ka ko ena ko Kuini Sālote ena, Angelina Tupou mei Kuini Sālote. Silia Salt. Ka ko e mavahe mai ʻa Angelina ia ki muʻa he taimi ni. Angelina, Sisilia. Naʻa aʻu atu he taimi ni ki he hētolo fakaʻosi. Angelina Tupou mei Kuini Sālote. Sisilia Salt pea pehē foki kia Sisilia Lātū ai pē mei Tonga High. ʻAlilia kātaki. ʻAlilia Salt mei ʻApifoʻou, ē. Ka ko Angelina Tupou, mahino ʻaupito pē ʻa ʻene mavahe mai ʻaʻana ʻi heʻenau hētolo ko eni. Ko e fakaʻaliʻali foki ko eni, ko e fakaʻaliʻali ia. ʻUnu atu he taimi ni ki he, toe kiʻi hikiʻi hake he taimi ni. Tau ʻalu ki he ngaahi kalasi lalahi he taimi ni. ʻA ia ko e open fefine, senior fefine, pea tau ʻunu ai pē ki he intermediate ai. Ko ena ʻoku mou meʻa mai pē ki he hono fakafeʻiloaki atu, ko ʻetau Miss Heilala ena, Miss Tonga. Ko Siosiʻana Taumoepeau, ʻoku poupou maʻu pē ki he sipoti. Ngali ʻe te nau takai he ngaahi ako. Koeʻuhi pē ke, ko ʻene poupou ia ki he sipoti ʻa e Miss Heilala. Fānau fefine lalahi ʻaupito eni. ʻOku ou vakai ko ē ki heni ko Liahona pē ia mo e ongo Kuini Sālote. ʻA ia ko Tonga Peauafi pē pea mo Telesa ʻAho mo Niulini Moli. Ko nautolu pē ia foʻi toko tolu ko ia ʻoku ʻi hē. ʻIo, Tonga Liulupe Peauafi ko Liahona ia, Telesa ʻAho, Kuini Sālote ia, pea mo Niulini Moli, Kuini Sālote pē mo ia. Ko e toko tolu pē ia ʻi he fainolo ko eni ʻa e Hētolo ʻOpeni. Nau kei hētolo mita ʻe 100 pē. Tuʻu ki honau ngaahi tuʻuʻanga. Sio ki he Sue McFly Masani ena Liahona. ʻOku tuʻu pehē pē mo Niulini ia. Kuini Sālote. Ko ena ko Niulini ena kuo ʻosi. ʻIkai pē ke toe ʻi ai ha toe holo. Kuo mavahe ʻaupito mai Niulini ia ka ko Tonga ena ʻoku fika ua mai he taimi ni. Niulini ena ia kuo ʻosi aʻu mai ki he hētolo fakaʻosi he taimi ni. Niulini Moli, Kuini Sālote. ʻUnu atu pē hētolo fakaʻosi he taimi ni ʻa Tonga Peauafi, Liahona. Pea toki aʻu atu pē mo Telesa ʻAho, Kuini Sālote pē mo ia. Nautolu toko tolu pē ia. Pe ko hai pē ʻenau fokotuʻutuʻu ka ko e koula siliva polonise pē ia. Niulini Moli mo Tiulipe mo Tonga Liulupe. Nau maheni lelei pē foki. Nau maheni lelei pē he ko nautolu pē naʻa nau lele ʻi Liahona he taʻu kuo ʻosi. Ka ko eni ʻoku kiʻi ʻunu ʻa Niulini ia ki Kuini Sālote. Kae kehe. Tau ʻunu atu ai pē hē ki heʻetau senior. Senior fefine ena ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Tonga Hai ena ko Mele Tūkia, ko Kuini Sālote ko ʻOfa Tuʻifua, ko ʻApifoʻou ena ko Tolinita Tonga, Susana Kaufusi ai pē mei Kuini Sālote pea mo Makelesi Malafu mei Tonga Hai. ʻA ia ko e Tonga Hai ena ʻe ua, Kuini Sālote ʻe ua, ʻApifoʻou, nautolu ena ʻoku nau ʻi ai he taimi mo Liahona. Ko Liahona ʻoku ʻi ai ʻa ʻOlinei Liutai. Ko ia ʻoku ʻi ai e leini loto. Leini fika ua. Leini fika ua ʻoku ʻi ai ʻa ʻOlinei. ʻOlilei Liutai. Ko ʻenau toki lele pē foki eni he naʻe ʻikai ke nau hiti. Ko ʻenau toki fainolo pē. Ko eni, nau tuʻu pē ko honau ngaahi tuʻuʻanga. Teuteu ai ke nau tuku mai. Hētolo eni e fānau fefine lalahi, lalahi. ʻA e senior. Tuku. Yep. Haʻu. Manga mai he taimi ni nau ʻunu mai. ʻOfa Tuʻifua ena mei Kuini Sālote, ʻosi ʻunu mai ki muʻa he taimi ni. Pea mo Susana Kaufusi. ʻOfa Tuʻifua mo Susana Kaufusi. Susana ena ʻoku fakalaka mai he taimi ni. Vave ʻaupito mo tuli mai ʻOlinei. Ka ko Susana pē ena mo ʻOfa. ʻI muʻa he taimi ni. Nau aʻu mai he hētolo fika ua. Hētolo fakaʻosi. Susana Kaufusi. Pea mo ʻOfa Tuʻifua. Mei Kuini Sālote. Toki aʻu mai mo ʻOlinei Liutai. Mei Liahona. Mālie ʻaupito e ongo fefine Kuini Sālote ia. Nau ʻuluaki ua pē naua, Susana Kaufusi, pea mo Tolinita. Pea mo Kataki, pea mo ʻOfa. ʻOfa Tuʻifua. Kae kehe, ko e lava ia ʻetau fānau fefine ʻatautolu. Tau ʻunu hake ai pē hē ki heʻetau fānau tangata he junior. Ko ena ʻoku nau ʻi ai he taimi ni. Leini ʻuluaki ena ko Fakatava, ʻUtoikamanu Fakatava. Ko e leini ua atu pē ko Jouda Tuʻitakau mei ʻAtele. Ko Taulango Sofele mei Toloa, Sione Prescott mei ʻApifoʻou, Pilise Taufa mei Toloa, ʻUluaki Latavao mei Liahona, Lousa ʻIlangana mei ʻAtele, pea mo Lakanga Monū Hasiata mei he GMS. Ko ia, ko e lele ko eni ko e lele mālie fakaʻuliʻulia ia. Latavao ena, ko ʻIlangana ena, Taufa, pea mo Hasiata. Kae kehe, Prescott ia ko ena ʻapi foʻou ʻoku toe ʻi ai ʻene lau. Pea foki ʻa Juda Tuʻitakau. Kae kehe, kātoa pē, toki vete pē mei he tepi. Hangē ko e lau. ʻO kei ulo pē meʻafana kae teʻeki ke pā. Lau toe ʻai foʻou. ʻI longonoa ka nau tūʻulutui ʻo fakaongo ki he ui. Iop, tuku mai. Puna mai he taimi ni ke ʻuluaki hētolo. Manga mai he taimi ni ia ko Lousa. ʻIlangana, ʻIlangana ena ʻoku ʻi muʻa. Hono tafaʻaki pē ko Latavao. Latavao, ʻIlangana ena ʻi muʻa. ʻIlangana, Latavao, vave ʻaupito mo e ʻasi ʻi loto ʻa Toloa. Ka kuo ʻunu atu he taimi ni ʻIlangana. ʻIlangana mei ʻAtele. Latavao mei Liahona. Pea mo Sofele mei Toloa. Mālie ʻaupito e anga e ʻunu mai e kau tama. Lousa ʻIlangana, Kolisi Tonga. Pea toki ua atu ki ai ʻuluaki Latavao mei Liahona. ʻA ia ko e lau, ko e fainolo ia ʻoku kiʻi kehe pē fainolo ia. ʻOku kiʻi atmosphere pea kiʻi ʻātakai kehe maʻu pē fainolo ia. Ka ko ʻene tuʻu ko eni, tau ʻunu tautolu ki he 110. ʻA ia ʻe kiʻi ʻunuaki e hētolo ʻo kiʻi hiki hake. ʻUnuaki e hētolo ʻo kiʻi hiki hake, tau ʻunu tautolu ia ki he 110 he taimi ni, ko e intermediate ia, pea mo e open mo e senior tangata. Ka ko e anga ena ʻo e ʻātakai pea mo e atmosphere ʻo e ʻaho fainolo ʻoku pehē ia. Midget boys high jump. Midget boys high jump. Ko eni ʻoku kamata ʻi he taimi ni. Kae kehe, lolotonga ko e fokotuʻutuʻu ai pē ʻetau ngaahi hētolo, kei fakamālōʻia ai pē. Kei fakamālōʻia ai pē ʻetau kau sponsors. Fakamālō ai pē ki heʻetau kau sponsor koula. Fakamālō atu ki he ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, Fane Fituafe, pehē foki ki he CEO kia Polotu Paunga. Pea mo e Mia. Pea mo e sipoti. ʻA ia, fakamālō lahi eni kia ʻIlaivaha Tovehi, pea mo e Tisa Insurance. Ko e Tisa Insurance ʻoku kiʻi tokanga makehe maʻu mai pē ia ki he sipoti pea mo e talēniti ko ia ʻetau fānau. Pea fakamālō heni kia Sēmisi Sika, pea mo e Five Star Group of Companies, Five Star Finances, pea mo e Maxfly Masani ʻa Liahona. ʻŪ sū ko ena ʻoku tui ʻe Liahona. Pea fakamālō lahi pē foki heni ki he ʻōfisi ʻo e Talafekau Lahi ko ia ʻa ʻAositelēlia ʻi Tonga. Fakamālō atu koeʻuhi ko e poupou maʻu pē ki he talēniti ʻetau fānau. Toe fakamālōʻia pē foki e ʻōfisi ʻo e ʻAmipasitoa ʻo e Lepupelika ʻo e Kakai ʻo Siaina ʻoku ʻi Tonga ni. Mālō, fakamālō atu ʻi he tokoni pea mo e poupou ʻi he fakamafola ko ʻetau kau sponsor koula ia. ʻA ia ʻoku tau ʻi ai ʻi he ʻaho eni ʻe fā eni ʻetau fakamafola, ʻoku nau poupou mai ke fakaaʻu atu, koeʻuhi pē ke tau ʻinasi kotoa pē he fakaʻaliʻali e talēniti ko ia ʻo ʻetau fānau ʻi he sipoti. Ko ia ko e taimi ni ʻoku lolotonga fai e fokotuʻutuʻu ko e hētolo, ngali pē ʻoku mei maau ia. Ko e maau pē ena ko e tuku mai ia ʻetau intermediate tangata. ʻOku ʻi he starter he taimi ni e Kolisi Tonga ko Viliami Longopoa, ʻi ai mo Palmerston Paʻuvale mei ʻAnasitasis. Ko Tēvita Tuʻinauvai mo ʻUluaki Tuʻinauvai, ko e ongo tama Mailefihi ia. Sila Pangai mei Liahona, Leami Tuʻifakaloka mei Toloa, Tali Fatafehi mei Liahona, pea mo Siua Palu mei he Kolisi Tonga. Ko ia ko Siua ʻoku tonu ke ʻi he leini valu. Taupotu ia ko ē ki he grandstand. Ka ko e kau tama ena nau ʻi ai. Ka tau pule ʻa Sila Pangai ia, ko e ke ʻasi ena Sila. ʻUnu mai he taimi ni e intermediate ia, vave ʻaupito e ʻasi ʻi loto hena Toloa. Toloa ena ko e masi ko Viliami Tuʻifakaloka, Tuʻifakaloka mei Toloa. ʻI hono tafaʻaki pē ʻoku toe ʻi ai pē mo Mailefihi, ʻUluaki Tuʻinauvai. Ka ko e tama ko ē mei ʻAnasitasi, Palmerston. Ka kuo ʻosi ʻunu mai ʻa Viliami Tuʻifakaloka, Palmerston, pea toki ʻUluaki Tuʻinauvai, ē. Ko ia, masi Toloa ena ia. Ko Viliami Tuʻinauvai, kātaki, Viliami Tuʻifakaloka. ʻOku ne ikuna mai foʻi lele ko ia. Toki Palmerston, Paʻuvale, ʻAnasitasi, ʻUluaki Tuʻinauvai mei Mailefihi. Mālie ʻaupito. ʻE anga e lakulaku ʻo e tekiniki ʻi he hētolo. Tau ʻunu ki he open. ʻIkai, ʻe kiʻi hū e national. ʻE kiʻi hū e national. Pe ko e open. ʻE ke u hanga fakapapauʻi atu heni. Pe ko fē ʻoku hū mai. Hangē kiate au. Kiate au ko e senior naʻa hū mai ko eni. Officials. Fakatokangaʻi ange, fakahoko ʻetau ngaahi. ʻI he anga ʻeku vakai, ʻi he tuʻu ko ē e ngaahi leini. ʻOku ʻi ai ʻa Saʻanitelu. Ko Tonga High. Ko e ʻAtele ʻe ua, Toloa, ʻApifoʻou, pea Tonga High, kātaki, ko e Kolisi Tonga ʻe ua. Kolisi Tonga ʻe ua, ko e Tonga High ʻe ua. Toloa pea mo e Saʻanitelu, tonu ke ʻi heni. ʻA ia ʻoku ou tui pē ko e senior ena ia, ʻoku tuku mai ko eni. Eric Tuʻiono pea mo ʻOkusitino Pasikala. Ko e ongo tama Kolisi Tonga ia. Sione Lolomanaʻia mei Toloa, pea mo Paea Tonga. Sione ʻAmato mei ʻApifoʻou. Tonga High ʻoku ʻi ai ʻa Heseti Tau mo ʻIsileli ʻAholelei. Ka te tau fononga pē mo kinautolu ʻi he taʻu foʻou, taʻu 100. AusAID pea mo e Tonga Health. ʻE kiʻi fuli he teunga Tonga High he ʻaho ni ʻoku nau hinehina. Mahino pē ʻoku lahi e teunga Tonga High ʻoku nau fetongitongi pē he ʻaho kotoa pē. Kehe pē teunga he ʻaho kotoa. Ko ia, teuteu ke nau tuku mai, senior eni ʻoku ʻi ai he taimi ni. Ke tau hoko ki he 400. Fainolo ʻo e ngaahi lele mita ʻe 400. Ko e ongo tama Toloa pea mo e ongo tama ʻAtele ʻoku nau tuʻu fakataha pē. Tonga, Pasikala, Tuʻiono, Lolomanaʻia. Ka ʻoua te nau kiʻi hanga kehe mei he masiʻi ko Tau mei Tonga High. Pea mo ʻAmato mei Saʻanitelu. ʻAmato mei ʻApifoʻou. Tuʻu ki honau ngaahi tuʻuʻanga he taimi ni. Nau kiʻi tūʻulutui ai punou mai ʻo fakaongoongo ai pē ki he ui. Nau tūʻulutuʻu ai. ʻO kiʻi puna mai e masiʻi ko ena ko ʻOkusitino Pasikala. Fika 4, leini 4. Kiʻi puna mai masiʻi ʻAtele. ʻA ia ʻe fakatokanga ai pē ia. Pea ʻe toe fakatokanga kotoa ai pē. ʻOku lave, ʻio ko ia. Fakatokanga kotoa ai pē. Kapau ʻe toe ʻi ai ha false starter. Tuku kehe ka ʻikai ke pā meʻa fana ia, ʻoku sai pē ia. Nau hao pē nautolu ia. Ka ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni ia. Nau ʻunu mai ki honau ngaahi tuʻunga. Ko e starter foʻou. Tuʻu ki honau ngaahi tuʻunga. ʻIsileli ʻAholelei ʻoku ʻi he leini ko eni ki he grandstand. Tuku mai. Aʻu ki he ʻuluaki hētolo lele, puna mai masiʻi ko ena ko Tuʻi Lolomana ia. Ka ʻoku ʻi loto ai ko ʻOkusitino. Eric Tuʻiono. Mei he Kolisi Tonga ena. Pea mo Paea Tonga. Eric, pea mo Paea. ʻAlu ki he tepi he taimi ni, Eric mo Paea. Eric Tuʻiono, pea mo Paea Tonga. Eric Tuʻiono mei he Kolisi Tonga, Paea Tonga mei he Kolisi ko Tupou. Taʻotaʻomi mālie mai pē ongo tangata ka ʻoku ʻuluaki mai ʻa Eric Tuʻiono mei he Kolisi Tonga. ʻA ia ko e lava ia ʻetau senior ia, ka tau ʻunu tautolu ki heʻetau open. ʻUnu tautolu heni ki heʻetau open. Toe kiʻi hiki hake hētolo, tuʻu pē he tuʻunga tatau ka toe kiʻi hiki hake. ʻA ia ʻoku ʻi he fainolo ko eni ʻa e open. ʻOku ʻi he starter, PJ Fale. PJ Fale mei Liahona. Ko e ongo tama toloa pē ʻoku hoko atu hono tafaʻaki ko Sailosi Vea, pea mo Joe Liku. Hoko atu ai pē ʻa e Liahona hono ua ko Kulisi Tuʻangalu. Pea ko e ongo tama ʻAtele eni ʻoku na ʻi he tafaʻaki ko ē ki he grandstand ko Penisimani Lomu, pea mo Sosefo Mailangi. ʻA ia ko e kau fainolo ia open. Hētolo 110. Ko ia. PJ Fale, ko Sailosi Vea, na tuʻu fakataha pē ki loto. Joe Liku, pea mo Kulisi Tuʻangalu, na tuʻu fakataha mai na ki he lotoloto. Pea ko e ongo tama ʻAtele leva, ʻoku na tuʻu fakataha pē naua ia, ki he tafaʻaki ko eni ki he grandstand. Ko ia, ʻoku tau ʻi ai he taimi ni, ʻa ia ko e open pē ena. Nau ʻosi tuʻu ki honau ngaahi, ui mai ki honau ngaahi tuʻunga. Ui mai ki honau ngaahi tuʻunga he taimi ni. Tūʻulutui ai ki honau starter. Tuku mai. Manga mai ki he ʻuluaki hētolo, taimi ni naʻa puna mai. Puna fakataha mai pē. Haʻu. ʻOsi ʻilonga mai ʻa Mailangi. Mailangi ena ka ʻoku ʻunu mai pē mo Sailosi. ʻUnu mai Sailosi. Sailosi pē ena ʻunu mai ki muʻa he taimi ni. Sailosi. Sailosi. Mavahe ʻaupito mai Sailosi. Ki he hētolo fakaʻosi, ki he tepi he taimi ni. Sailosi Vea. ʻUnu atu ai pē mo Joe Liku ia. Na ʻuluaki ua pē naua ia. Sailosi Vea. Pea mo Joe Liku. Na ʻuluaki ua pē. Pea toki fika tolu atu ʻa PJ Fale mei Liahona. Ka ko e ongo tama toloa. Ko naua pē naʻe ʻuluaki ua, ko e koula siliva ai pē ia. Kalikali ko ʻetau toki fakaʻosi ʻaki ʻetau national. Fakaʻosi ʻaki ʻetau nesinolo ʻa e lele ko eni. ʻI heni ʻa e anga ko ē tuʻu ʻetau lisi ko ʻOfahui. ʻOku ʻi ai ʻa Kienga. Kae kehe, te tau toki muimui atu ai pē ai. Ko Kienga ʻOfahulu mo Andrew Moala mei Liahona. Pea ko e timi palesiteni, ʻoku ʻi ai ʻa Nehumi Tuʻihalamaka, ko Sefo Poʻoi, pea mo Talatala Poʻoi. ʻIo, ko e kau tangata eni ʻo e nesinolo eni. ʻIo, ko ena ʻoku nau lolotonga ʻi ai he taimi ni. Teuteu ke nau kamata mai, ko Kiunga ʻOfahulu, ʻi Liahona. Hoko atu ai pē hono tafaʻaki ko Nehumi Tuʻihalamaka, ko Andrew Moala, Sefo Poʻoi, pea mo Talatala Poʻoi. Kae kehe, nau ʻosi ʻo kiʻi puna mai mei siʻi Liahona Andrew Moala. Ko ia ʻe fakatokanga ai pē. Fakatokanga ai pē. ʻOku tui Falani Tonga High mai ʻa Siuta Helu ia. Ko ia eni ʻoku ʻi he leini ko ē tau potu ki he grandstand. Kae kehe. Tuku mai. ʻUnu mai ki he ʻuluaki hētolo taimi ni. Manga mai he taimi ni. ʻO kiʻi kamata tulu Siuta ena ʻoku muʻomuʻa mai he taimi ni. ʻAlu hono tafaʻaki pē ko Tuʻihalamaka. Tuʻihalamaka ena mo Kiunga. Ka ko Siuta ʻoku ʻi he tafaʻaki pē mo Kiunga pea mo Tuʻihalamaka. ʻOfahulu pea mo Tuʻihalamaka. Nau ʻunu atu he taimi ni ki he hētolo fakaʻosi he taimi ni. Kiunga pea ko Siuta pea toki Nehumi. Kiunga, ʻOfahulu, Liahona. Ko Siuta Helu mei he Tonga High. ʻOku ou sio atu ko e Tonga High ka ʻoku ʻi ai pē ko e timi palesiteni. Ko e sio ko e teunga Tonga High he ʻaho ni ʻoku nau tui ē ko e hinehina ko ē. Pea toki Nehumi leva. ʻE nau lele mai ko eni. Kae kehe, ko e lava ia ʻetau hētolo ia. Lava ia ʻetau hētolo. Ko e taimi ni, ko ʻetau 400 eni. Ko ʻetau 400 eni ʻoku tau ʻi ai. ʻOku meʻa mai pē ki heʻetau fakamafola. Te tau muimui holo ai pē heʻetau ngaahi ako, tau muimui holo ai pē he ngaahi polokalama ko ia ʻoku fakahoko heni. He ko e vete eni ʻetau ngaahi hētolo fokotuʻutuʻu ki he tafaʻaki ʻo fetuku ki tuʻa. Hili ia, pea ʻe taliui leva mo ʻetau 400. Pea tau hoko ki ai. Mahino pē ʻa e ngaahi lele ko eni ʻoku vave pē. Ko e ʻaho ni ʻoku vave ʻaupito pē ʻaho ni ia. Ko hono ʻuhinga pē foki ko e ngaahi fainolo pē. Vave ʻaupito pē ʻa e ʻaho ni ia he ko e ngaahi fainolo pē ia. ʻA ia ko e foʻi lele ia, ko e foʻi lele pē taha mei he kalasi ʻe taha. ʻIkai ke hangē ko e ngaahi hiti, ke lele foʻi ua, foʻi tolu mei he kalasi ʻe taha. ʻOku kiʻi tuai ange ia. Ko e taimi ni, ko e ʻaho ni, ko e ʻoma atu. Ngalingali ko e tuai pē ko e vahaʻa ko ē ʻo e ngaahi hiti, hangē ko ʻene tuʻu ko eni. Vahaʻa ko ē ngaahi fainolo, mahino pē ko e tuʻu ko eni, kuo ʻosi ʻene fainolo hētolo. Pea hoko mai 400. Meimei ko e kau tama tatau pē ia ʻoku nau ʻi ai. Kau tama ko eni he hētolo, ʻe tokolahi pē kau tama ai, tatau pē tangata mo fefine. Te nau toe ʻunu hake pē ki he fainolo ko ē ʻo e 400. ʻA ia ʻe fiemaʻu pē kiʻi taimi ke nau kiʻi mānava, mālōlō ai, recover ai. Pea ko ʻene ʻosi ko ē 400, meimei ko e tokolahi taha pē kau tama ko ē he 400, te nau toe ʻunu mai pē ki he 100. ʻA ia ko e vakai ko ē ʻoku vakai atu, ʻe lahilahi pē fanga kiʻi taimi mālōlō ʻi he vahaʻa ko eni ʻo e ngaahi ʻiveni ko ia. He koeʻuhi ko ʻene ʻosi ko ē ʻa e lele mita 100, fainolo, te tau toe ʻunu leva ki he lele fuka mita 100 pē. He ʻoku ou lau, ko nautolu pē te nau toe ʻunu ki ai. ʻA e kau lele tatau pē. ʻO ia, ngalingali ko e meʻa pē ia ʻe kiʻi tolotoloi ai e taimi ko eni ʻo ʻetau polokalama ʻo e ʻaho ni, ko e fanga kiʻi vahaʻa ko ia ngaahi ʻiveni ko ia. Pau pē ke ʻi ai e taimi ia ke recover ʻa e kau ʻatelita ʻo e fānau, koeʻuhi he fuʻu hokohoko pē ia. ʻA e anga ko ē ʻene tuʻu, ē. Ka ko e ngaahi ʻiveni mālie kotoa. ʻE anga ko ē ʻetau vakai ki ai. Pe ʻe maʻu ai ʻa e taimi lelei taha. He koeʻuhi ko ʻenau ʻosi pē mei hē, nau ʻunu ki hē, ʻunu ki hē, ʻunu ki hē. Kae kehe, ko e anga pē vakai. Kapau naʻa nau takitaha pē ʻaho, tau pehē pē ko e fainolo ʻe 100 ia ʻaneafi ko e 400. Pea toki fainolo e hētolo ia pea mo e lele fuka pē he ʻaho ni. Ko e ʻuhinga ke na kiʻi vahevahe pehē ke mālōlō lelei e fānau ke toe kakato ange honau ivi. Ke maʻu ha ngaahi taimi lelei, maʻu ha ngaahi ola lelei. Ko e anga pē foki e vakai. Hangē pē ko ē ʻoku mou meaʻi, ko e fakalāngilangi ia ʻo e kātoanga tāpuni ʻo e ʻaho ni, ko e ʻaho fakaʻosi e fainolo. Pilinisi Tungī, meʻa heni ʻi Teufaiva ʻi he ʻaho ni. Ke fakalāngilangi ʻi he ʻaho tāpuni ʻo e kātoanga ʻe 99 e sipoti ʻa e ngaahi ako ʻa Tonga. ʻOku ʻi ai leva pea ʻi ʻolunga ʻaupito ʻi mui he grandstand ni, mou meʻa mai ki ai, tautolu ia. Ko e kiʻi kau faitā ena ʻoku ʻasi mai mei ʻolunga. Ko e kiʻi kau mixer ena ʻoku nau ʻasi mei ʻolunga. Ko ia, tau fakamālō ia pē ʻetau kau sponsor. Fakamālō atu ki he kau sponsor koula ʻo e sipoti hono 99 e ngaahi kolisi. Fakamālō ki he ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, Honourable Fane Fituafe, pehē foki ki he CEO, Polotu Paunga mo e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, MIA. Fakamālō kia Sēmisi Sika, ko e fakafofonga Fale Alea ʻo Tongatapu 2, mo e kautaha e Five Stars Group of Companies and Finances. Fakamālō ki he ʻŌfisi ʻo e Talafekau Lahi ʻa ʻAositelēlia ʻi Tonga ni, mo e Australian Aid. Fakamālō ai pē foki heni kia ʻIlaivaha Tovehi, pea mo e kautaha maluʻi ʻa e Tisa Insurance, ʻa e kautaha maluʻi ʻa e Pasifiki mo Tonga. Fakamālō ki he Embassy of the People's Republic of China, mo e ʻŌfisi Fakaʻamipasitoa ʻo e Lepupelika ʻo e Kakai ʻo Siaina ʻi Tonga ni. Kei ʻoatu ai pē e fakaafe ki ha ngaahi kautaha ʻoku kei ʻatā pē ʻetau sponsor, sponsor koula, sponsor siliva, mo e sponsor polonise ʻo ʻetau feʻauhi sipoti hono 99 ʻa e ngaahi kolisi. Kae kehe, lolotonga ʻa e lele ko ia ʻetau ngaahi ʻiveni pē ʻi loto malaʻe, fokotuʻutuʻu ʻetau 400. Kei lele pē ngaahi ʻiveni ia ʻi loto malaʻe, ʻa e tolo pea mo e puna. ʻOku ʻi ai pē foki pea mo ʻetau ngaahi timi ʻoku nau taliui mai ki he lau folofola. ʻA ia ko e kau tama 400 eni kuo kamata ke nau ʻunu mai ki lalo ke taliui. Lele puna ʻi he tafaʻaki fakatonga, lele pē ʻetau puna māʻolunga, pea mo e puna ʻakau, lele pē mei he tafaʻaki ko ia, pehē foki heʻetau tolo sika. Tolo sika ʻoku lele mei he tafaʻaki fakatonga. Ko e tafaʻaki fakatokelau, lele pē mei ai ʻetau tolo shot put mo ʻetau tolo tisikasi. Mei he tafaʻaki fakahahake, ʻoku lele pē mei ai ʻetau puna lōloa, pea mo ʻetau puna sitepu. ʻA ia ko e ngaahi ʻiveni ia ʻoku lolotonga lele pē ia ʻi loto malaʻe ʻi he taimi ni. Ka ko tautolu ia ko eni he lele, ko ʻetau 400 tau ʻunu ki ai. Ko ʻetau 400 tau ʻunu tautolu ki ai. ʻOku mālie foki e 400 ia. Ko e ʻiveni ia ko ē, faʻa lau foki e 400, ko e ʻiveni ia ko ē ʻa e kau toʻa. Ko e ʻiveni ia ʻa e kau toʻa. He ʻoku te vave, te mānava lahi, pea te toe kātaki lahi. Ko e 400 ia. ʻAi ke ko e, ʻai ko e ko ʻeku lave, lele tolo sika, ko ʻetau fānau tangata lalahi ʻi he fakatonga. Naʻe ʻosi ʻi ai foki e lekooti naʻe lakasi ʻaneafi ʻi he tolo sika. Ko e Puna ʻakau lele mei he tafaʻaki fakatonga pē. Ko e faʻahinga sipoti foki eni ʻoku akoʻi ia. ʻIkai te te taitaimi holo pē kita toki haʻu pē ʻo puna he ʻaho ni pē ʻi he puna ʻakau. Faʻahinga puna pehē ʻoku te ʻalu hake pē kita vaeua pea toe foki hifo pē ki lalo pē mo e vaʻakau. ʻIkai te lele mai kita ia ʻo hokaʻi e vaʻakau ia he fakamolū. ʻOku ou tui pē ko e kau 400 eni kuo nau ʻunu atu. Ko ia ia ko Haʻapai ia ʻoku nau ako puna māʻolunga nautolu. Sio ki he tekiniki ʻa e leka Haʻapai he puna māʻolunga. Junior. ʻAi ke he ʻunu tautolu he taimi ni ki heʻetau 400, ʻosi maau mai ʻetau 400. Ko e kau fainolo ko ē ʻetau 400 fefine midget. Ko e leine ʻuluaki, leine ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Liahona, ko Jolene Māsima. Tupou Mei mei he GMS, Siofolau Pangai mei Tonga Side School, Simai Maleka, GMS, Sharon ʻAho, Liahona, Uinita Tokai, Lavengamālie, Lile Veaʻila, Tonga Side School, Luisa Napaʻa, Kuini Sālote. Ko e meʻa ko ē naʻa ku lave ko ē ki ai, ko e kau hētolo pē eni ʻoku nau toe lele ko eni. Muimui, kapau mou muimui mai pē he ngaahi hingoa. Ko e ngaahi hingoa ko eni te nau ʻalu pē mei he hētolo, nau ʻalu ki he 400, te nau toe ʻalu pē ki he 100. Te nau toe ʻalu pē ki he lelefuka. Kapau mou fakatokangaʻi e ngaahi hingoa. Meimei ko e ngaahi hingoa tatau pē. Toki feʻunuaki leka pē tānaki mai. Ka ko e meimei ko e ngaahi hingoa tefito ko e ngaahi hingoa tatau pē. ʻOsi maau e kau lele ia ki honau ngaahi tuʻuʻanga. ʻI heʻene tuʻu ko eni, Mitseti eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Nau ʻosi tūʻulutui ki lalo ki honau tuʻuʻanga. Teuteu pē ke fakaongoongo ai ki he ui. Mita ʻe 400. Takai taha pē ʻa e lele ko eni. ʻA ia kiate au ko Side School ena ia. ʻI he kātaki ko Akolotoloto. ʻIkai ke lele ia. ʻUnu atu ʻe nau lele ʻanautolu ia. Takai mai ko e 300 taimi ni ʻosi vave ʻaupito ʻasi hake ʻa Liahona ia ʻi loto. Ko Sharon ʻAho mei Liahona. ʻOsi ʻunu hake ki muʻa. ʻI hono tafaʻaki pē ko e Akolotoloto ena, ʻoku ʻi mui atu ai pē ai, Tonga Side School. Kau afeafe mai eni ke aʻu ko ē ki he 150 he taimi ni. Kei muʻomuʻa mai pē ʻa Sharon. Sharon ʻAho. Tonga Side School pē ʻi hono tafaʻaki ko ia ki tuʻa, ʻoku ʻi ai ʻa Lile. Lile Veaʻila, Sharon ʻAho, pea ʻoku ʻi hona tafaʻaki ko Simaima. Simaima ena ʻoku ʻunu mai, lavengamālie ena ko Uinita Tōkai, kei muʻa pē ʻa Sharon. Sharon ʻAho mei Liahona, ʻunu atu he taimi ni ki he tepi, Sharon ʻAho mei Liahona, ʻunu atu ʻa Uinita Tōkai, ʻunu hake ai pē pea mo Simaima Leka. Ko ia, ko e ʻuluaki 23 ia, ka ko Sharon ʻAho, Liahona, koula ai pē ia he 400. ʻA e Mitseti, fefine. ʻUnu atu ai pē tautolu ki heʻetau junior, hokohoko pē foki e ngaahi lele, ko ʻene kamata pē lele ko ʻene hokohoko ia. Ko u tui pē ko e kau lele ni ʻoku nau toki fononga atu ko eni. Ko e kau fainolo ia ʻo e junior, fefine. Nau ʻalu atu ke fakapapauʻi nautolu he kau starter. ʻIa nau toki ʻunu ai pē ki loto. ʻA ia ko ʻenau ʻunu ko ʻenau ngaahi leine, ʻoku ʻi ai ʻa Tupou, ko Tupou Kuki ena mei Tailulu. ʻOku ʻi he leine fika ua. Ko ʻApifoʻou ai pē hoko atu ai, ko Tiulipe Tali. Liahona, ʻoku ʻi ai ʻa Hepisipa Moala, ʻOfa Square ena mei Tailulu, ko Melisila Vaiaku mei Malefihi. Tonga Side School ʻi tuʻa ko ʻIva Halapua. Pea pehē foki kia Mary Jane Feʻao mei ʻEua. Ko kinautolu ia he fainolo ʻo e mita 400 ʻa e junior, fefine. Nau ʻunu ki honau ngaahi tuʻuʻanga. Lele mālie ʻaupito eni ia. Tiulipe Tali ʻApifoʻou, ko ʻOfa Square Tailulu, Hepisipa Moala, Liahona, ko ʻIva Halapua, Tonga Side School. Pehē foki kia, kei, nautolu kātoa pē. Ko ʻenau ʻunu mai ko ē ki he fainolo, Mahino ia ko kinautolu ia naʻe taimi lelei taha. Pea ko e fainolo ʻoku kiʻi ʻatimosifia kehe maʻu pē ia. ʻOsi punou ki honau ngaahi tuʻunga fakaongoongo ai ki he ui. Tuku atu. Takaitaha ʻo e fainolo. Nau ʻi ai he taimi ni. ʻOsi vave ʻasi loto ʻa Hepisipa. Hepisipa Moala mei Liahona. ʻOsi ʻilonga ʻaupito ʻene ʻasi ʻana ʻi loto. ʻI tuʻa ai pē ai ko ʻIva Halapua. Vave ʻaupito mo e ʻasi ʻa ʻIva Halapua ia ʻi muʻa. Pea ko ena ʻoku nau ʻunuʻunu hake taimi ni. Ka ʻoku toe ʻoma pē mo Mailefihi ʻa Melisila. Melisila Vaiaku mei Mailefihi. ʻI muʻa ʻIva Halapua pea mo Mary Jane Feʻao. Ka ʻoku tulituli atu pea mo Tailulu, ʻOfa Square. Pea ko ena ko ʻOfa ena ʻoku ʻunuʻunu hake he taimi ni heʻenau afe mai he 200. ʻOfa Square, ʻi hono tafaʻaki pē ko Tiulipe Tali mei ʻApifoʻou, ko ena Tiulipe Tali ena mo ʻOfa Square ena. ʻAsi mai he taimi ni, ʻi muʻi haʻana tuʻa ko ʻIva. Ka ʻoku manga mai pea mo Hepisipa. Ka ʻoku muʻomuʻa he taimi ni ko Tiulipe Tali. ʻI hono tuʻa pē ʻoku ʻi ai ʻa Tailulu ko ʻOfa Square. Tiulipe Tali mei ʻApifoʻou, ʻOfa Square ena mei Tailulu. Naʻa aʻu atu he taimi ni ʻIva Halapua ena ʻoku fika tolu atu. Ka kuo aʻu atu he taimi ni ʻa Tiulipe Tali. Aʻu atu mo ʻOfa Square. Aʻu atu pea mo ʻIva Halapua. Ko e ʻuluaki, ua, tolu ai pē ia. Mālie ʻaupito e taimi lelei e kau lele ko eni. Tiulipe Tali mei ʻApifoʻou. Tiulipe Tali ē he fānau fefine, ko Siaosi Tali ē he fānau tangata. ʻI ai, lahi ʻaupito e kau fānau ʻoku nau lele pē heni. ʻOku fakatokangaʻi pē ongo tautehina kula. Lahi ʻaupito. ʻOku tau ʻi heni, ʻi he lele ko eni ʻoku ʻi ai ongo māhanga tuʻa Kalau mei Moʻungaʻolive. Pea ʻoku meimei pehē holo pē e ngaahi ako. ʻOku nau lahi ʻa e ngaahi tautehina ʻoku nau sipoti fakataha pē. ʻAi ke ʻunu tautolu he taimi ni ki he ʻitamitieti fefine. ʻItamitieti fefine ko loto, ʻi he leini loto, ʻoku ʻi ai ʻa Kelela Tavake mei ʻApifoʻou, ko Vika Tuʻivailala mei Mailefihi, ko Luseane Naufahu mei Takuilau, Manu Siuvea mei Tonga High, Jessica Vainikolo mei Liahona, ko ʻEleni Faʻaivalu mei ʻAnasitasisi, Angelina Tupou mei Kuini Sālote, mo Lani Manu mei Tonga High. Lele ko eni ko e lele mālie ʻaupito ia. Mālie ʻaupito e lele ko eni, ko e kau star eni ʻoku nau lele heni. Mahino pē ko e ʻalu ko ē e lele ko e fainolo. ʻIkai ke toe ʻi ai ha toe peku ai. Ko e kau star kātoa pē ʻoku ʻi he fainolo. Hangē ko e ngaahi hingoa ko ena ʻoku tau fanongo ki ai. Jessica Vainikolo, Manu Siuvea, Angelina Tupou, Lani Manu. Ko ia, ko e leini 4 ia ko Manu Siuvea. Leini 5 hake pē ai ko Jessica Vainikolo. ʻEleni Faʻaivalu ai pē mei he ʻAnasitasisi. Ko Angelina Tupou ena mei Kuini Sālote. Pea ʻi tuʻa ai, ʻia Angelina, ʻi he leini 8, ʻoku ʻi ai ʻa Lani Manu. Tonga High ia. ʻAi ke, kuo nau ʻosi tuʻu ki honau ngaahi tuʻunga, teuteu ai ki he fakaongoongo ai ki he ui. Tuku atu. Mita ʻe 400 ko e takaitaha ia e fainolo ʻa ʻetau fānau fefine lotoloto. ʻIlonga ʻaupito e ʻasi ʻa Jessica Vainikolo kuo ʻosi ʻunu atu ia ki muʻa he taimi ni. ʻI hono tuʻa pē tafaʻaki ko Manu Siuvea mei Tonga High. Jessica Vainikolo mei Liahona, Manu Siuvea ʻi tuʻa ai pē ko Angelina. Angelina Tupou. Jessica Vainikolo, Manu Siuvea. Ko ena ʻoku nau ʻunu he taimi ni ko Tonga High ena ko Lani Manu ena ʻoku kei ʻasi hake. Ka ko Jessica Vainikolo, pea mo Tupou, Angelina Tupou. Jessica Vainikolo mo Angelina Tupou ena ʻoku na ʻi muʻa he taimi ni. Jessica Vainikolo, Angelina Tupou, Liahona ia mo Kuini Sālote, na takai mai taimi ni he 150 ke haʻu ko ē ki hangatonu he taimi ni. Kei taki mai pē ʻa Jessica Vainikolo, Angelina Tupou, Jessica Vainikolo, Angelina Tupou, Masi muʻa ʻaupito mai ʻa Jessica ia. Toe kiʻi hiki mai he taimi ni ʻa Angelina. Jessica, Angelina, ki hona tuʻa ko Manusiu. Aʻu mai he taimi ni ki he toe mita ʻe 10. ʻUnu atu he taimi ni ki he tepi. ʻUnu hake ʻa Angelina, na tō fakataha atu pea mo Jessica. Ko e foʻi lele ko eni mālie ʻaupito. Toki fika tolu atu, mahino pē fika tolu ia ʻa Manusiu. Ka ko e ʻuluaki. Hangē pē naʻe kiʻi tōmui e tulituli mai ʻa Angelina Tupou mei Kuini Sālote. Ka ko Jessica Vainikolo naʻe kei taki mai pē ʻo aʻu mai ki he tepi. ʻOhofi hake ʻe Angelina. Mou toki meʻa mai ʻo e anga ko ia ʻetau Kae kehe, hangē ko e lau, ʻoku ou tui pē naʻe kiʻi muʻa pē ʻa Vainikolo, Jessica. Ka te tau toki fanongo pē he taimi ʻe ui ai e pale ʻanai pe hā. ʻUnu tautolu he taimi ni ki he ʻoupeni. ʻOupeni ena e falala lahi, fefine lalahi. Ko Luseane Manumuʻa mei Takuilau. Lēsina Kula mei ʻApifoʻou, Niulini Moli ena Kuini Sālote. Ko ʻApifoʻou, Foliaki Sākopo. Pea ʻi tuʻa leva ko Veronica Kalisitiane mei Liahona. Kae kehe, ko e tuʻu ko ē he taimi ni, ko hono veteki eni e foʻi lele ko ē naʻe toki ʻosi. Ngalingali pē ko Liahona. Ngalingali pē ko Liahona. Jessica Vainikolo. Ka ko Angelina Tupou mo Jessica Vainikolo. Hangē ko e lau. Te tau toki fanongo pē ʻanai, mou kiʻi muimui mai foʻi lele ko ia. ʻA e 400 ko eni ʻa e intermediate. Fefine. He taimi ko ē ʻe foaki ai ko ē ʻa e mētali ʻanai, mou fanongo mai ange pe ko hai. Kae hangē pē he anga ʻeku vakai ʻaku ia ko Jessica Vainikolo. ʻIkai ke na fuʻu faikehekehe. ʻUnu tautolu he taimi ni ki he ʻoupeni. Hangē ko ē naʻe fai hono fakalau. Nau tuku atu he taimi ni. ʻAlu atu. Nau kei matamata tatau. ʻIlonga pē ʻasi ʻi loto ʻa Luseane Manumuʻa mei Takuilau. Luseane Manumuʻa mei Takuilau ko Niulini Moli ena ia ʻo Kuini Sālote. Kae kehe na kiʻi fetaʻotaʻomi pē kae tuʻa ʻaupito ki ai ʻa ʻEua. Hangē tau ko ʻEva. ʻEva Talia ena mei ʻEua. Kae kehe, afe mai ko ē he haʻu ko ē ki he 150 he taimi ni. Niulini Moli mei Kuini Sālote. Kuo ʻosi ʻunu mai ia ki muʻa he taimi ni. ʻA Niulini, vave ʻaupito mo e tulituli mai ʻa Lēsina Kula mei ʻApifoʻou. ʻI tuʻa, ʻi loto. Ka ko Niulini Moli ena ʻoku ʻi muʻa ʻaupito pē ia. ʻEva Talia mei ʻEua ʻoku ʻi tuʻa ʻaupito mo ia. Ka ʻoku ʻikai ke toe felāveʻi ha meʻa ia. Kuo ʻosi mamaʻo ʻaupito e lele mai ia ʻa Niulini Moli mei Kuini Sālote. Aʻu mai ki he mita 20 he taimi ni ʻa Niulini. Aʻu atu he taimi ni ki he 10. Aʻu ki he tepi he taimi ni Niulini Moli, Kuini Sālote ko e koula. ʻUnu mai ai pē ʻa ʻApifoʻou, Lēsina Kula, ki he siliva. ʻUnu atu ai pē pea mo ʻEva Talia ki he polonise. Mei ʻEua ia. Ko e tau ʻunu atu ki heʻetau fānau fefine sīnia. Ko ʻetau fānau fefine sīnia eni ʻoku tau ʻunu ki ai he taimi ni. Ko e fakaʻosi e lele ko ia e fānau fefine. Fainolo ʻo e 400, ʻa e senior girls. ʻOku ʻi loto ʻi he leine ʻuluaki ʻa Luseane ʻAsipeli mei Tailulu, ko Mina Fetuʻu mei Tonga Hai, Meliame Pangai mei Liahona, ʻAnau Lopeti ena mei ʻEua, Susana Kaufusi mei Kuini Sālote, ʻOfa Tuʻifua mei Kuini Sālote, ʻOlilei Liutai mei Liahona, mo Melissa Pousini mei ʻApifoʻou. ʻAi ke. Lele ko eni ko e lele mālie eni ia. Tautautefito ki he ngaahi hingoa ʻiloa ko ena. He ngaahi hingoa ʻiloa kātoa eni ʻi he kuleiti ko ia ʻa e fānau fefine lalahi ʻi he sīnia. ʻA e Meliame Pangai, ʻAnau Lopeti, ʻOfa Tuʻifua, ʻOlilei Liutai, Susana Kaufusi. Kae kehe, te nau toki vete pē heni. ʻA e lele mālie ko eni te tau kau fakataha atu ai. Ko ia, muimui mai pē. Muimui lelei pē. Tau ʻunu māmālie pē. ʻIo, ʻo e teuteu ai ki heʻetau sīnia. ʻA ia ko e fakaʻosi eni ʻa e fainolo 400 ʻa e fānau fefine. Nau ʻosi ʻi honau ngaahi leini takitaha. Tuku atu. 400 fainolo ʻa e fānau fefine lalahi ena, sīnia, ʻilonga ʻaupito e kamata ke mavahevahe ko ia ʻa e lele he taimi ni. ʻOfa Tuʻifua ena Kuini Sālote, ko ʻOlilei Liutai ʻi muʻa pea mo Melissa Pousini ʻi muʻa ai he taimi ni. ʻApifoʻou Liahona pea mo Kuini Sālote ai. Kamata ke ʻunuʻunu atu ʻa Meliame Pangai ʻi loto. Pea mo ʻAnau Lopeti, ko Susana Kaufusi, Kuini Sālote pē mo ia, ka ʻoku kei tuʻa pē ʻa Melissa Pousini, pehē foki kia ʻOlilei Liutai, pea mo ʻOfa Tuʻifua ʻi tuʻa. ʻUnu atu he taimi ni ki loto ʻa Meliame Pangai, mei Liahona. Meliame Pangai ena kuo ʻosi teletele mai he tafaʻaki ʻi loto, ʻi he tafaʻaki ko ia ʻo ʻOfa. Ko ena, ʻoku afe mai ko ē ki he hangatonu, ʻosi fakalaka mai taimi ni ʻa Meliame Pangai ia. Meliame Pangai, ʻunu hake pē hono tafaʻaki ʻa ʻOfa Tuʻifua, Meliame Pangai mo ʻOfa Tuʻifua. Ko ena ua ena pē he taimi ni, ʻOfa Tuʻifua, fakalaka mai he taimi ni ki muʻa ʻa ʻOfa, ʻalu atu he taimi ni ki he tepi, fakalaka ai pē ʻa ʻOfa Tuʻifua, Kuini Sālote, toki Meliame Pangai, ia toe ʻohofi atu pē ʻe, hangē te u ko ʻOlilei pē, mei Liahona e fika tolu. Ka ʻoku hangē ko e lave, ʻoku kehe pē ʻa e fainolo ia. ʻOfa Tuʻifua mei he Kolisi Kuini Sālote, ne ikuna e foʻi lele ko ia. Ko ia, ko e kakato ia e lele ko ia ʻetau fānau fefine ia. Kuini Sālote, ʻOfa Tuʻifua. Ka ko ʻOfa Tuʻifua pē foki, pea mo Meliame Pangai naʻa na ʻi Liahona pē. Nau feʻilongaki pē. ʻAi ke, tau ʻunu tautolu ia he taimi ni ki heʻetau fānau tangata. ʻUnu tautolu ki heʻetau fānau tangata. Kamata mei heʻetau mitseti. Kuo nau ʻosi fokotuʻu ki loto malaʻe he taimi ni. Nau kei recheck, checklist mai mei he starter ki honau ngaahi leine. Ke tatau pē pea mo e taliui. Kuo pau pē ke tatau e lisi mei he taliui pea mo e lisi ko eni he starter. Toe check pē ai ke pau. Leine ʻuluaki ʻi loto ʻoku ʻi ai ʻa Tailulu ko ʻAmanaki Hopoate, leine ua ko Saiti Sukulu ko Lātū Kalapa, Viliami Tuʻinukuafe pē mei he GMS, Saiti Sukulu ko Sione Vailahi, Penisimani Lakalaka mei Toloa, ko Sefanaia Mailau mei Liahona, Sione Kula mei Liahona. Sione Kula ena ʻoku luelue mai ko ena. Pea ʻi tuʻa leva ia Sione Kula, ko James Mateialona mei Toloa. ʻAi ke, ko e lele mālie eni. ʻA ʻenau lele mai ko eni Ko e Star Liahona ena Sionekula ʻoku ʻi ai. ʻI ai pē foki mo e lau e kau tama ko ē. Te nau toki vete pē mei loto pē. Ka ko Sionekula mei Liahona. Ko e hingoa ʻiloa ia Mitseti. Mei he taʻu kuo ʻosi, pea ko e taʻu ni eni ʻoku toe ʻi ai pē ʻa Sionekula. Loto pē ia Sionekula ko hono hoa lele ko ia mei Liahona ko Sefanaia Mailau. Ko e ongo tama toloa ko Penisimani Lakalaka mo James Matealona. ʻI ai leva pea mo Tailulu, Saisikulu pea mo GMS. Saisikulu ʻe ua. Ko Lātū Kalapa pea mo Sione Vailahi. Ko Viliami Tuʻinukuafe ia mei he GMS pea mo ʻAmanaki Hopoate mei Tailulu. Kakato kātoa e foʻi leini ʻe valu ʻi hono leleʻi ko eni he fainolo Mitseti. Foʻi taimi lelei ia ʻe valu. ʻOku nau ʻi heni ʻi he lele ko eni. Teuteu ai ke nau tuku mai. So ko e Maxfli ua masani ena ʻoku tui mai ʻe Sionekula. Ko e ongo tama Liahona ena ʻoku na tui mai ʻa e sū masani ena. ʻAi ke nau ʻosi tuʻu ki honau ngaahi tuʻunga. Teuteu ai ke nau lele mai. Teuteu ke nau lele ai. Kātaki ke u fakatokanga atu, kau tau fānau ko eni ʻoku ʻi he grandstand, kātaki pukepuke pē tau fānau iiki. Naʻa ʻohovale ange pē kuo pulia ha kiʻi meʻa ia. Fiefia pē mo tokangaʻi e fānau, pukepuke, ʻoua ʻe toe totolo ʻI loto mai kau ʻi he ʻi muʻa ngaahi leini ʻe valu, ko e tau fānau tangata Mitseti, ko e kamata eni e tau fānau tangata ʻatautolu. Mahino pē toe kiʻi vave ange lele ko eni. Pea toe kiʻi mālie ange ʻenau fetaʻotaʻomi. Tau teuteu atu ki he final mita ʻe 400 ʻa e Midget Boys, he ko e fānau tangata iiki ʻaupito. ʻOku ʻosi maau he taimi ni. Maau ʻa e tepi, maau e starter. Mita ʻe 400, te tau fakahoko leva hono foaki ʻo e ngaahi mētali. Ka ko ʻene lava ko ia, ʻi he taimi Maau e tepi, maau e starter. Ko e meʻa fānau toe. Fakahoko leva ʻa e final lele mita ʻe 100. Ko e hā e toe meʻa ia ʻa Sōsaia pea mo Soakai, ʻoku na toe ngaohi he meʻa fānau, teʻeki ke lava e meʻa fānau fana. Ui atu homou hingoa, mou kau ʻi he foaki mētali. Teuteu leva ke fakaʻofiʻofi mai e foaki tau ngaahi mētali. Ko ia. ʻE toʻo atu ha vaʻa papa, ʻe hoko atu ʻaki ʻetau meʻa. Tama Pikinisi, ko e sponsor ia ʻetau sipoti ʻi he ʻaho ʻe fā ko eni, ko e Puleʻanga ʻAositelēlia, ngāue fakataha. Kei fakamālōʻia ai pē ʻetau kau sponsors, fakamālō atu ʻi he tokoni pea mo e poupou. Fakamālō ai pē ki he Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua ʻa Mia, pea mo e sipoti. Good morning and welcome you, Fakamālō atu, fakamālō atu ʻi he tokoni mo e poupou. Mister Brett Bentley and your staff. Fakamālō atu pē ki he Tisa Insurance. High Commission. Kautaha Maluʻi. Fakamālō ai pē ki he Five Star Finances. Fakamālō ai pē heni ki he ʻŌfisi Talafekau Lahi ko ia ʻa ʻAositelēlia. Fakamālō ki he ʻŌfisi ʻAmipasitoa ʻo e Lepupelika Saina. Mālō, ko ʻetau kau sponsor koula ia. ʻA ia ʻoku tau faʻa lau ko e kau sponsor maka ia. Ko e fakamālō ia pē mo ʻetau kau sponsor ʻi he siliva pea mo e polonise. Fakamālō ki he ʻEiki Nōpele Kalanivalu, pea mo e tesi ʻo e houʻeiki nōpele ʻi he Fale Alea ʻo Tonga. Fakamālō ia e tokoni pea mo e poupou. Fakamālō ai pē heni foki heni ki he Pacific Timber and Hardware. Pea ʻoku ʻi ai mo e fakamālō ai pē ki heʻetau ngaahi kautaha ʻoku tau kau fakataha ʻi heʻetau fakamafola. ʻE fakamālō lahi ai pē ki he, ko e Poilangi and Sons. Pea fakamālō ki he Iukolo Tonga tā kātoa. Fakamālō atu e tokoni mo e poupou. Fakamālō ai ki he Kolope Connection Shipping. Fakamālō ai pē ki he Faletohi ʻo Motuangaʻofa. Pea mo e fakamālō atu ki he Poate ʻa e Tama, ʻa e ngaahi koloa ʻa e puleʻanga. Fakamālō atu. Mālō e tokoni, mālō e poupou. ʻAi ke ko ia ʻoku tau kau fakataha atu ai ʻi he houa ko eni. Pea mo e Ko e siata ke lele. Ko e tuʻu ko eni. Ke tau ʻunu atu tautolu ki he fainolo. Ko e ngali ʻoku faingamālie ʻa e tau teuteu ki he tau fainolo ʻo e 400. Ko e kau tuʻukimuʻa ena ʻo e tau mitseti, nau ʻunu ki ai. Pea hangē ko ia ko e fokotuʻutuʻu, leini ʻuluaki ʻa Tailulu, ʻoku ʻi ai ʻa ʻAmanaki, ko Lātū Kalapa mei Saisikulu, Leamutuʻi Nukuafe mei Tiemaesa, Sione Vailahi mei Saisikulu ai pē, Penisimani Lakalaka mei Toloa, ko Sefanaia Mailau mei Liahona, pea mo Sione Kula, pea mo James Matealona mei Toloa. Ko ia ena ʻoku nau ʻi ai he taimi ni, he starter ia. Ngali ki, ko e tuʻu ko eni, ko e kiʻi tatali ko eni, ko e tau meʻafana. ʻUhinga foki ʻoku na fehokotaki e tau meʻafana he ko e ʻilekitulōnika pea mo e tau tepi. ʻOku nau fekaungaʻaki. Pau pē ke moʻui, ke lava ke tonu mei ai e taimi ki he kau ngāue ko eni ʻa e taimi pea mo e starter. Ko e tuʻu he taimi ni, kei fai e ngāue ki ai. Ka ʻoku ou tui pē he ʻikai ke toe fakafoki ki he vaʻa papa. Kuo ʻosi e kuonga e vaʻa papa. ʻOku tau ʻunu tautolu ki he kuonga ʻilekitulōnika he taimi ni. Pau pē ke meʻafana, pā meʻafana. ʻIkai ko ha meʻafana, ko e meʻangāue pē. ʻOku hangē pē hano kamosi, ko hano lomiʻi ia e starter, ʻa e taimi. Ko ʻetau fononga ki ai pē ai. Ko e ʻuhinga ko e ʻalu ia ko ē ki he tonu ʻaupito. Ko e vaʻa papa foki ia, ʻoku tā e vaʻa papa ē, pea toki langa atu e kau lele ia ko ē. Naʻe toki lomiʻi e kau, he ko e taimi ko ē vaʻa papa, ʻoku tuʻu kātoa ko ē kau tepi, nau tuʻu pē mo ʻenau fanga kiʻi takitaha e fanga kiʻi clock timer, fanga kiʻi uasi. Ko e pā ko ē vaʻa papa ʻoku nau lomi kotoa. Pea ʻi he taimi ʻe niʻihi ʻoku ngalo he tama ko ē ke lomi. Lele kau lele pea toki lomi ia. Ko ia ʻoku kei fehālaaki holo e ngaahi lēkooti ko ē ngaahi ʻaho ni, ē. Kae kehe, ko ʻetau ʻalu ko ē ki he mōteni, ʻikai ke toe ʻi ai ha toe filinga ua. Ko e pā pē ko ē ʻa e fana ko e kamosi ai pē ia e taimi. Mei he foʻi meʻa pē taha. Mei he foʻi meʻangāue pē taha. Kae kehe, mālie. Ko eni ʻoku kei fai pē hono feinga. Faʻahinga meʻa pehē foki hangē ʻe toe momoko ʻa e, ʻe toe momoko e uoua ia e kau leka. He kuo nau ʻosi warm up nautolu. Ko ʻene tuʻu ko eni, ʻe toe momoko. ʻE kiʻi ʻai ki ʻene uesia ʻana ia ʻi he lele ko ē ʻa e kau leka. Kae kehe, fakamālō lahi atu. Tau kau fakataha, mou meʻa mai mei he ngaahi tuliki kotoa pē ʻo e fakamafola ʻoku tau ʻi ai ʻi he sipoti ko eni hono 99. Fakatauange pē ʻoku aʻu lelei atu pē. Pea ʻoku ongo lelei atu pē. Pea ʻoku ʻata lelei atu pē ki he anga ko ia ʻetau fakamafola. Mei he ngaahi tapa kotoa pē ʻoku tau kau fakataha atu ai mo kimoutolu. Fakamālō atu kimoutolu he ʻi ai e ngaahi faingamālie, ko e ngaahi loto fale ʻoku tau kau fakataha ai, ko e ngaahi fale kalapu, ko e ngaahi feituʻu ngāueʻanga, ko e mo e ngaahi pangikē, ko e ngaahi ʻēlia ko e ngaahi feituʻu ngāue ʻoku mou meʻa mei ai, lele pē ngāue mo mou muimui mai pē heʻetau sipoti. Talitali fiefia atu pē kimoutolu ʻi heʻetau kau fakataha ʻi he fakamafola ko eni ʻo ʻetau sipoti. ʻAho fakaʻosi eni ʻoku tau ʻi ai. Pea ko e ngaahi ʻiveni mālie eni ʻoku tau lolotonga ʻi ai he taimi ni. Ko e hētolo mita ʻe 100, 110. Ko e 400 eni ʻoku tau lolotonga ʻi ai he taimi ni. Pea ka hili eni te tau ʻunu ki he 100. Ko e ngaahi ʻiveni ia ʻoku toe fuʻu mālie faufau ange ia. He anga ko ē ʻetau manako ko ē ki he ngaahi lele he sipoti. Pea ko ʻene ʻosi ko ia, pea ko e lele fuka motumotu leva, ʻoku toe fuʻu mālie mo ia ia. ʻI he anga ko ia ʻo e fakaʻosi ʻo e kātoanga ʻo e sipoti, fakaʻosi ʻaki e lele fuka. ʻOku feʻunga mālie pē ia ʻa hono fakaʻosi ʻaki e lele fuka motumotu, ko e lele fuka 4x100 ʻo e kātoanga. Kae kehe, kuo nau maau ki honau ngaahi tuʻunga. Tuku atu. Ko e 400 ʻa e Mitseti. Kiate au ko e leka Tonga Side School ko ena ko Lātū kuo afe ia. Mahalo pē ʻoku momoko e tangata ia ʻoku ʻiloa e tali, ē. ʻUnu e kau lelei ai muʻa he taimi ni. Ko e masiʻi ena ko Sione Kula ena ʻoku tulituli hake pē ia ki hono hoa ko Sefanaia Mailau ko ena mei Liahona Lōua pē. ʻI tuʻa ʻia naua ʻoku ʻi ai ʻa James Matealona ko ena mei Toloa. ʻI hono tuʻa pē ko Penisimani Lakalaka ai pē mei Toloa, ko e foʻi toko fā ia ʻi muʻa he taimi ni. Ka ko Sione Kula, kuo ʻunu hake he taimi ni ki muʻa. Afe mai ko ē ke haʻu ko ē ki he 150 he taimi ni. Kuo ngali mavahe ʻaupito mai ʻa Sione Kula ia. Afe mai ke haʻu ki hangatonu. Sione Kula mei Liahona. ʻI hono tafaʻaki pē ʻi mui ko Sefanaia Mailau pē mei Liahona pē mo ia. Ko naua pē ʻoku laki ua he taimi ni. Sione Kula mei Liahona. ʻUnu mai he taimi ni ki he 40. Vave ʻaupito mo e tuli mai ʻa Mailau ia. Sione Kula mo Mailau. Sione Kula ʻuluaki ko Sefanaia Mailau. Ka toki ʻunu atu ai pē hona tuʻa ʻa Penisimani Lakalaka mei Toloa. Ka ko Sione Kula mei Liahona, ʻuluaki ia mo e koula. Sefanaia Mailau ai pē mei Liahona, ua ia mo e siliva. Pea ko Penisimani Lakalaka ai pē mei Toloa, ko e tolu ia mo e polonise. Tau ʻunu ki he junior. ʻUnu ki he junior he taimi ni. Ko e leini ko ena fika ʻuluaki ʻi loto, ʻoku ʻi ai ʻa Junior King Halalilo mei ʻAtele. Hoko atu ai pē ai ko ʻEua, ko ʻIoane Lavakeiʻaho. Hoko mai ai ko Sione Vaka, Sione Pakola Vaka mei Liahona. Lakanga Monū Hasiata mei he GMS. Sālesi Sole mei Takuilau. Ko ʻUluaki Latavao mei Liahona he leini ono. Viliami Naeata mei Tupouhai he leini fitu. Pea ko e leini ki tuʻa, ʻoku ʻi ai ʻa Tēvita Tonga. David Tonga, mei he Kolisi Tonga, mei ʻAtele ia. ʻA ia ko e kau leka ia ʻoku nau fainolo ko eni ʻi he 400 e junior. Nau lolotonga ʻi ai he taimi ni. Ko Sila Pangai ko eni ʻoku lele he intermediate ko eni ʻa Liahona ko ē, ʻoku ne pukepuke lēkooti ko eni ʻi he junior. Mei he 2024 pē ia. Kae kehe, tuku atu he taimi ni ʻenau lele, takai taha. ʻUnu atu, nau kei matamata tatau atu pē, ʻilonga ʻaupito pē ʻAsa Tupouhai ia ʻi tuʻa, Viliami Naeata mei Tupouhai, ʻi hono tafaʻaki pē ko e Kolisi Tonga ia ko Tēvita Tonga ia. Ka ko Naeata, ʻunu atu he taimi ni ʻi loto ʻa Latavao. Latavao ena mei Liahona ʻunu atu. Ki he, nau afeafe mai ko ē he 200. Naeata, Tēvita Tonga pē ena hono tafaʻaki mei ʻAtele. ʻUnu atu mo Takuilau ʻa Sālesi Sole. Ka ʻoku kei muʻa pē ʻa Tēvita Tonga mei Tupouhai, mei kātaki Tupouhai ko Viliami Naeata. Viliami Naeata mei Tupouhai. Nau afeafe mai ko ē haʻu ko ē ki hangatonu he taimi ni. Kamata ke ʻunu mai e toenga. Ka ʻoku kei muʻa pē ʻa Naeata ia. Naeata ena mei Tupouhai. ʻUnu hake ʻi loto ʻa Junior King. ʻUnu mai he taimi ni ʻa Pakola ia. Ka ʻoku nau ʻalu atu ki he tepi he taimi ni, nau ʻalu atu, ʻalu atu. Tupouhai pea mo Tailulu. Hangē taimi naʻe toe ʻohofi atu e Kolisi Tonga, kātaki. Kolisi Tonga ko Tēvita Tonga, ko Viliami Naeata mei Tupouhai. Lele mālie ʻaupito ena ia. Hangē naʻe kiʻi puli ʻa ʻUluaki Latavao ia he tuʻa ko ena ʻo e masiʻi Tupouhai, ē. Kae kehe, nau ʻunu mai he taimi ni. ʻUnu mai, ʻunu mai ki he tepi. ʻUnu hake masiʻi Kolisi Tonga. ʻIo. Hangē kiate au ko masiʻi Kolisi Tonga ena ʻe ʻuluaki. ʻA ia ko Tēvita Tonga ia, Viliami Naeata, pea toki ʻUluaki Latavao. Hangē ko e lave, ʻoku kehe maʻu pē atmosphere ia ʻo e fainolo. Tēvita Tonga, Viliami Naeata, mo ʻUluaki Latavao. ʻOsi pē ʻenau lele, nau feʻiloaki fiefia. Hoko atu tautolu he taimi ni ki heʻetau intermediate. Intermediate ʻi loto, leini fika ʻuluaki. Leini fika ʻuluaki ʻi loto ʻoku ʻi ai ʻa Teuaki Pone mei Toloa. Kolisi Tonga ko Charlie Taufa. Ko Carl McGrayer mei Tonga High. Penisimani Malungahu mei Liahona ʻi he leini fā. Sione Naitoko mei Tupou High ʻi he leini nima. Hoko hake pē ai ko Palmerston Paʻuvale mei Anastasis. Ko Sila Pangai mei Liahona ʻi he leini fitu. Pea mo ʻi tuʻa ai ʻa foʻou ia ko Māmaloa Vailea. ʻAi ke, ʻoku ou kiʻi vakai atu ki he leini fitu ʻoku kei, ʻoku puli ia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ai. ʻA ia ko e leini ia ko ē ʻoku ʻi ai ʻa Sila Pangai. ʻA ia ko e tuʻu ko ia, hangē kiate au ko e hā, pe ko e hā e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa Sila Pangai. Ka naʻe ʻikai ke lele ia ʻi he hētolo ʻanenai. Ka ko eni, ʻoku ʻikai ke lele ʻi he 400. Ka ko eni kuo nau ʻi loto malaʻe. ʻOsi honau ngaahi tuʻuʻanga he taimi ni. Teuteu ai ke nau lele. Nau kei fakamāʻopoʻopo pē. Ko ia. Kae kehe. Ka ko e, pe ko e hā e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke lele ai ʻa Sila Pangai ʻi he ʻaho ni. Ka ʻoku ou ʻilo pē ko e mole lahi ia ki Liahona. ʻEne pulia ko eni mei he lele. Kiʻi taimi. Kei kulokula pē ʻa e tepi. Kei kulokula pē ʻa e tepi. Ko e kiʻi foʻi lele ko eni naʻe tokosiʻi. Mahino pē ʻa ʻenau ʻohofi hake ko ia ʻa e tepi, ē. Tēvita Tonga mei he ʻAtele pea mo Viliami Naeata mei Tupou High. ʻI ko ia, teuteu ke nau tuku atu. Ko e lēkooti ko ē ʻi heni. Taimi naʻe lele ai ʻa Lātū Latavao ko ia ʻi he intermediate. Taimi naʻe lele ai ʻa Lātū ko ē he intermediate. Ko ia naʻa ne fokotuʻu e lēkooti ko eni ʻi he 2023 ia. 2023 ia. Ka ko e kau tangata eni ʻoku nau ʻosi honau sitāta he taimi ni. ʻAlu atu. Mita ʻe 400 ʻa e intermediate. ʻIlonga ʻaupito e ʻasi ʻi loto ʻa Teuaki Pone. Kae tuʻa pē ia, ia Māmaloa Vailea mei ʻApifoʻou. Toe ʻunu atu ia ki muʻa ʻaupito. Penisimani Malungahu ena mei Liahona, ʻunu atu. Māmaloa Vailea mei ʻApifoʻou ʻi tuʻa pē. ʻI hono tafaʻaki pē ʻoku toe ʻi ai pea mo e ongo tama ko ia mei he Kolisi Tonga mo e Kolisi ko Tupou. Afeafe mai ki he 200 he taimi ni. Kamata ke ʻunu mai ki muʻa ʻo Liahona. Malungahu ena mei Liahona. ʻUnu hake hono tafaʻaki ʻa Naitoko mei Tupou High. Ko Malungahu pea mo Charlie Taufa ena ʻunu mai he leini loto. Malungahu pea mo Taufa. Taufa ena pea mo Pone. Ko Pone pea mo Malungahu. Pone mei Toloa, Malungahu mei Liahona. Malungahu ena mei Liahona. ʻUnu mai ki muʻa he taimi ni. ʻAua ke tepi Malungahu. Liahona. ʻUnu atu ʻAnasitasi. Ko Palmerston. Pea toki Taufa. Ka ko Penisimani Malungahu mei Liahona. Ne ikuna ʻenau foʻi lele ko ia. Pea ko e koula ia ʻo e mita 400 e intermediate. Penisimani Malungahu, Liahona. Tau ʻunu ai pē tautolu hē ki heʻetau ʻoupeni. ʻOupeni ʻetau fānau tangata ʻi he mita 400. ʻA ia ko e fainolo ko ia ʻa ʻetau fānau tangata lalahi ʻaupito. Ko Makahea ʻAsa ena he leini fika ʻuluaki. Makahea ʻAsa ia mei he Kolisi Tonga. Ko Joe Liku mei Toloa. Ko Sione Pasikala mei Liahona, Alexander Hola mei he Kolisi Tonga, BJ Fale mei Liahona, Titali Kolomalu mei Toloa, mo Saimone Tonga mei ʻApifoʻou. ʻA ia ko e kau fainolo ia ʻo e 400 ʻa e ʻOupeni. Nautolu ena ʻoku nau ʻosi honau ngaahi leini takitaha. Saimone, Titali, BJ. Ko e tolu ena ʻoku nau faʻa fakafekiki, ē? Kae kehe, ʻi ai pē foki mo Alexander Hola mei ʻAtele, Sione Pasikala mei Liahona pē mo ia, Joe Liku, Toloa. Makahea ena, ʻAsa mei ʻAtele ai pē mo ia. Ko e lele ko eni ko e ngaahi hingoa eni, ngaahi hingoa ʻiloa eni ʻoku nau lele ai pē ko eni. Ka ko e meimei ko e ngaahi hingoa ko ē ʻoku nau ʻasi, BJ Fale, ko e Titali Kolomalu, Alexander Hola, Saimone Tonga. Ko ia ʻoku nau lele ko ia ʻi heni, he ʻOupeni ia. Nau ʻosi ʻi honau ngaahi puha, talitali ai ke maau e tetepi. Ko e ngaahi lele foki ko eni, ko e ngaahi lele mālie ia. Pea kuo pau pē ke toki vete pē ia mei heʻetau ngaahi nāunau fakaʻilekitulōnika ko eni ʻa e fihi ko eni e ngaahi lele ʻoku tau ʻi ai ʻi he taimi ni. Fainolo ʻo e 400 ʻOupeni, tangata. Sitātā ʻoku nau toku. Teʻeki ai pē ke maau e tepi. Kei fakamāʻopoʻopo mei he tepi. ʻA ia ʻoku kei kulokula atu pē fuka e tepi. ʻOku kei ʻalu pē, ʻoku kei māʻopoʻopo lelei mai e ngaahi ako. Māʻopoʻopo lelei mai e ngaahi ako. Ko ʻetau lele ko eni pea toe leva e 100, pea mo e lele fuka 100. Ko e toe pē ia. Pea ʻunu leva ki he laka tāpuni, mo e kātoanga tāpuni, ʻa ia ʻe toe fakakakato pē ai ʻa e foaki ko ia ʻo e ngaahi mētali, pea pehē foki ki he kau tuʻukimuʻa. Ka ʻoku ʻi fuoloa ʻa hono tokangaʻi ko ia hono feinga ke fakamāʻopoʻopo e lēkooti mei heʻetau sitātā. ʻA eni ko ʻetau ngaahi meʻangāue fakaʻilekitulōnika ko eni ʻoku fai ʻaki e ngāue. Ka ʻoku fakamālōʻia ai pē foki ʻa ʻetau kau sponsors, sponsor koula ʻatautolu. ʻA e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, ʻa e MIA. Fakamālō atu. Fakamālō ki he Tisa Insurance. Fakamālō heni ki he Five Star Finances. Fakamālō lahi atu. Fakamālō ki he ʻōfisi ʻa e Talafekau Lahi ʻa ʻAositelēlia ʻi Tonga. Fakamālō ki he ʻōfisi ʻo e ʻAmipasitoa ʻo e Lepupelika ʻo e Kakai ʻo Siaina ʻi Tonga. Ko ʻetau kau sponsor koula, mālō e tokoni, mālō e poupou. Ongona ia he tapa kotoa pē ʻo e kolope, moutolu mou meʻa mai. Fakamālō atu. Kaunga, ko e faingamālieʻanga ko ia ʻetau fononga ko eni heʻetau sipoti, ko ʻene ʻalomālie. ʻAlomālie pea laolao lelei ʻa natula. Pea faingamālie ai pē, pea mo ʻetau sipoti. Ko e masiʻi maile fihi, kiate au naʻe kei toitoi pē ia ē, ʻoku ʻi ai pē ia. Siosiua Manu. ʻOku kei ʻi ai pē ia. Kae kehe. Ka ko ʻenau kei tatali pē, kei kulokula atu pē ʻa e tepi ia. Kiʻi ʻunu leva e kau leleo kiʻi toitoi he malumalu. Kiʻi māʻuloloa e tali. Nau kiʻi ʻunu ki he malumalu. ʻO kiʻi fakamalumalu ki ai. Taimi tatau ʻoku ui e kau maʻu pale. Ui mo e kau fainolo, ʻa ia ʻoku lolotonga ui he taimi ni e kau fainolo ko ē mita 100. Koeʻuhi ke fai mo nau pau ke ʻi ai ha taha ia kuo ʻosi ʻataʻatā, hangē ko e kau lele ko ē naʻe tokosiʻi. Pau ke ʻi ai ha taha ia kuo nau ʻosi ʻataʻatā, ʻunu nautolu ia ki he tali ui. Tautautefito ki he ngaahi kalasi ko ē ki lalo. ʻA e midget, ko e junior, ko e intermediate. ʻOsi ʻatā kātoa nautolu ia he taimi ni. Ke nau tali ui nautolu ia. Kei ʻalu e taimi he taimi ni kuo māʻopoʻopo mai ʻa Teufaiva ia. ʻA e grandstand ni. Mahino pē tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e ʻaho, ko e ʻaho fakaʻosi eni, ka ko e toe mālie ange ʻaho ni, pea kuo ʻosi fonu mai grandstand ni he taimi ni. ʻA ia ko ʻene tuʻu he taimi ni, polokalama ena kuo fakaongo mai, ʻosi e 400, tau kiʻi ʻunu ki he mētali, foaki mētali, pea tau toki ʻunu leva ki he 100, pea mo e lele fuka mita 100 pē. Ko e ongo ʻiveni lele ia ʻoku kei toe. ʻEnau tuʻu ko ia ʻa e polokalama ʻoku fakahoko. Pea toki fakaʻosi leva e ngaahi foaki mētali ia, he ʻosi ʻaupito ko ē e lele fuka, ʻi he hili ko ē ʻa e polokalama, hili ko ē laka tāpuni. Pea toki fakakakato kātoa e toenga ai. ʻA e foaki ʻo e toenga e ngaahi mētali, ʻa e foaki ʻo e ngaahi kau tuʻukimuʻa ʻi he ngaahi tapa kotoa pē. Ko ia, ko e tuʻu ia he taimi ni ia. Kiʻi fōfōloa e talitali. ʻOku kiʻi fōfōloa ʻaupito e talitali ia. Hangē ʻoku kiʻi vaivai e ʻinitaneti, e network ko eni ʻoku ngāueʻaki he kau tama ʻi he tekinolosia, ē. Ka ʻoku ou toki ʻasi hake au talu ʻene load ʻanai mei ʻanenai. Kei vilovilo pē load ia ʻoku teʻeki ai ke aʻu ia ki he, teʻeki ai ke ʻosi ia. ʻA ia ko hono feinga ko ē ke fakahū e ngaahi data ko ē ʻo e ngaahi ola. Ko ia ia ʻoku kei fakahoko he taimi ni. Pau pē foki ke fakakakato e ngāue ia ko ia ke lava. Ka ko e tuʻunga ia ʻoku tau ʻi ai he taimi ni, ko e kiʻi palopalema fakatekinikale pē ia ʻoku kei tuai ai. ʻA e, ʻai ke, ngalingali kuo maau, ʻio, maau ʻa e sitepi ia. Maʻu ʻe Tepi ko eni kuo foki mai kau lele ki loto. Asa Makahea, ko Siosiua Manu, Joe Liku, Sione Pasikala, Alexander Hola, PJ Fale, Titali Kolomalu mo Saimone Tonga. Nautolu ia ʻoku nau ʻi he fainolo ko eni. Open boys, 400 meters sprint, final run. ʻIo, tuku atu. Nau ʻunu atu ko ē nau ʻilonga ʻaupito ʻasi e leini loto ʻa Liahona. Sione Pasikala ena ia, kuo ʻosi ʻunu atu ki muʻa. Ka ʻi tuʻa pē ia nautolu ʻo Titali Kolomalu, pea mo Saimone Tonga, na kei muʻa pē naua ia, ʻunu atu pea mo PJ, pea mo Fale, PJ Fale ena pea mo Pasikala, Liahona. Nau ʻunu kātoa atu ki muʻa he taimi ni. Teleofi hake hona tulikia nautolu ʻa Joe Liku, mei Liahona Toloa ai pē mo ia. Afeafe mai ko ē ke haʻu ki he 150. ʻUnu mai ʻa Fale. ʻUnu mai ʻa PJ Fale ki muʻa, Titali Kolomalu pē ena hono tafaʻaki. Ko PJ Fale mo Titali. Ka ʻi hono tafaʻaki ko Joe Liku. Ka ko Fale. PJ Fale mo Titali Kolomalu. PJ Fale mo Titali Kolomalu. Liahona mo Toloa. Haʻu ki he tepi taimi ni PJ Fale mei Liahona, Titali Kolomalu mei Toloa. Pea toe fika tolu atu pē ʻa Sione Pasikala mei Liahona ai pē. Mei movete mai e palepale ko ia ʻo Liahona. Mahalo ko e taha eni e ngaahi lele naʻa nau fakatuʻotuʻa ki ai. He ko e foki e ngaahi lele pehē ni ko ē he taʻu kuo ʻosi, naʻe hanga ʻe Titali ia ʻo kiʻi fakamamahiʻi ʻa Lātū he taʻu kuo ʻosi. Ko eni, kiʻi hanga ʻe PJ Fale ia ʻo kiʻi fakamamahiʻi ʻa Titali he taʻu ni, Titali Kolomalu. Ko ia, ko e lele mālie ʻaupito ia. Naʻa tau toki aʻu ki ai. Open ia, ka ko e fakaʻosi eni ʻetau 400. Ko ʻetau senior. Fakaʻosi eni ʻetau 400, ko ʻetau senior. PJ Fale, Titali Kolomalu. Naʻe kiʻi fetongi sū e ongo tama. Naʻe sū Maxfli masani lōua pē. Mālie. Ka ko ʻetau senior te tau tātuku ʻaki e 400. Lātū Sepeti mei he Kolisi Tonga. Sione Moa mei Tonga Hai. Paea Moimoi mei Toloa. Sekona Taufa mei Liahona. Paula Tonga mei ʻApifoʻou. Ko Paea Tonga mei Toloa ai pē. Fotu Pailate mei Liahona, pea mo Moʻunga Leao mei ʻAtele. Ko ena ko Paea Tonga, Pailate ena mei Liahona. Pea mo Leao ʻi he leini ʻi tuʻa. He leini valu ʻoku ʻi ai ʻa Moʻunga Leao. ʻOku fakatokangaʻi ʻe au ia ʻoku toki fokifoki mai ʻa Leao ia mei he tuliki ʻe taha naʻe ʻosi leleʻi warm up ia. Lele mo ʻetau punaʻakau. ʻOku faʻa lelei maʻu pē ngaahi punaʻakau ʻa Toloa, ko Lavengamālie, ko Liahona. Koeʻuhi ʻoku ʻi ai ʻenau ngaahi nāunau ia ʻanautolu ai ʻi he punaʻakau. ʻAi ke. Ka ko ʻetau senior, ko ʻetau fainolo e senior ena ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Lele 400 fakaʻosi eni. Taliui mai mo ʻetau kau foaki mētali, ke tau hoko ki ai. Taimi tatau pē, taliui mai mo ʻetau mita ʻe 100, hoko mai ai. Ka ko e lele 400 fainolo ʻa ʻetau fānau tangata lalahi ʻa e senior. Faʻa kiʻi mālie e taimi ʻoku fakaʻaliʻali ai e kau tama ko eni, Fotu Pailate mei Liahona, Moʻunga Leao mei ʻAtele. Pea mo Paula Tonga ko ia mei ʻApifoʻou. Tau tamai ʻoku nau faʻa kiʻi fetaʻotaʻomi maʻu pē. ʻI he anga ʻenau lele. Ka ʻoku hangē pē ko ʻetau lave, ko e ʻātakai ia mo e ʻatimosia ʻo e fainolo, ʻoku kehe ia. ʻE malava e taʻemalava ia. Ko ia, ko ʻetau fakaongo ai pē ʻatautolu ia ki he tepi, ko hai ʻe aʻu ki ai. Ko ia ko e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai he taimi ni, tau hanga atu ai pē ki heʻetau fainolo fakaʻosi ʻo ʻetau mita ʻe 400 senior. Nau matamata tatau atu pē ʻi loto he taimi ni ko e kau tama ena ʻoku ʻi ai. Ko Liahona ena ko Fotu ena, Fotu Pailate, pea mo Moʻunga Leao ena ʻi muʻa he taimi ni. Fotu Pailate pea mo Moʻunga Leao, ʻunu atu ki ai pea mo Paula Tonga ʻi he tafaʻaki pea mo pehē foki kia Paea Tonga. Mei Toloa ai pē, ko nautolu ena ʻoku nau ʻi muʻa he taimi ni, ʻi he foʻi toko fā ko ena ʻi muʻa. Ko Paula Tonga, Paea Tonga, Fotu Pailate pea mo Moʻunga Leao. Afeafe mai kuo ʻosi ʻunu mai ʻa Paula Tonga ia mei ʻApifoʻou he taimi ni ki muʻa. Paula Tonga ena mei ʻApifoʻou ʻoku ʻi muʻa he taimi ni. Paula Tonga, pea pehē foki kia Paea Tonga. Paula Tonga, ʻunu hake taimi ni ʻa Paea Tonga mei Toloa. ʻUnu atu ki he tepi Paea Tonga, toki ʻunu atu ki ai ʻa Fotu ʻi he ʻuluaki mo e ua ia. Kae kehe, ko e anga ia ʻo e foʻi lele ko eni. Masiʻi ko ena ko Paea Tonga mei he Kolisi ko Tupou. Ne taimi lelei mai. ʻE ʻunu mai ai pē ki muʻa. Haʻu ai pē mo ia. Paea Tonga mei he Kolisi ko Tupou. Kiʻi tōmui e tuli ʻa Fotu. Aʻu mai ki he tepi he taimi ni. Ko Paea Tonga mei Toloa, Fotu Pailate mei Liahona, pea mo Paula Tonga mei ʻApifoʻou. Pea mo, ʻo ia, ko e ʻuluaki, ua, tolu, ʻe kiʻi puli ʻa Moʻunga Leao. Kiʻi puli ʻa Moʻunga he lotu, he foʻi lele ko eni. Ka ko ʻene lava ia ʻetau 400 ia. Lava ia ʻetau 400. Ka ko e toe mai pē, ko ʻetau 100. Toe pē ko e 100. Ko ia ʻoku tau ʻunu ki ai. Ka ko e foaki mētali te tau ʻunu tautolu ki ai he taimi ni. Ko ʻetau foaki mētali, ko ia ʻoku tau ʻunu ki ai he taimi ni. Pea tau toki hoko leva ki heʻetau 100. Ko ia moutolu ko ena ʻoku mou muimui mai ko ē heʻetau tēpile mētali. ʻE unuhi hake ʻetau tēpile mētali. Unuhi ʻetau tēpile mētali ki ʻolunga. Taimi ai. ʻEtau kiʻi kohikohi ʻetau tēpile mētali. Ko ia ia te tau hoko ki ai ʻi he taimi ni. Fakamālō atu ki he kau sponsor koula ʻo e sipoti hono 99 ʻa e ngaahi kolisi. Fakamālō ki he ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, Honourable Fane Fituafe, pehē foki ki he CEO, Polotu Paunga mo e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, MIA. Fakamālō kia Sēmisi Sika, ko e Fakafofonga Fale Alea ʻo Tongatapu 2, mo e kautaha ʻa e Five Stars Group of Companies and Finances. Fakamālō ki he ʻŌfisi ʻo e Talafekau Lahi ʻa ʻAositelēlia ʻi Tonga ni, mo e Australian Aid. Fakamālō ai pē foki heni kia ʻIlaivaha Tovehi, pea mo e kautaha maluʻi ʻa e Tisa Insurance, ʻa e kautaha maluʻi ʻa e Pasifiki mo Tonga. Fakamālō ki he Embassy of the People's Republic of China, mo e ʻŌfisi Fakaʻamipasitoa ʻo e Lepupelika ʻo e Kakai ʻo Siaina ʻi Tonga ni. Kei ʻoatu ai pē e fakaafe ki he ngaahi kautaha ʻoku kei ʻatā pē ʻetau sponsor, sponsor koula, sponsor siliva, mo e sponsor polonise ʻo ʻetau feʻauhi sipoti hono 99 ʻa e ngaahi kolisi. Tuku mai e kau ikuna ʻo e ngaahi mētali, ke nau maʻu e mētali ke lele mita ʻe 200, lele mita ʻe hētolo mita ʻe 300 mo e 400, pea mo e lele fuka mita ʻe 400, ke foaki ʻa ʻetau ngaahi mētali. Tonga High School, count one, two, three, and then sāsā. Okay, one, two, three. Mālō, mālō Tonga High School. Kole atu ki he kau maʻu mētali, kātaki mou ʻunuʻunu mai ki muʻa. Taha mai ki muʻa ni. Taha mai ki muʻa ki he ngataʻanga pē ko eni ʻa e musie ki he track. Ko ia, haʻu pē ki he ngataʻanga track. Ko ia. Yep. Kole atu ki he kau maʻu mētali. Kau ikuna lele mita ʻe 200 naʻe fakahoko ʻaneafi. Lele mita ʻe 200, hētolo mita ʻe 300 pea mo e 400, pea mo e lele fuka, ngaahi timi lele fuka. Takai taha. ʻE foaki e ngaahi mētali ko ia ʻi he taimi ni. Kātaki, fakavavevave mai ʻa e kau maʻu mētali. Lolotonga ʻetau tali ko ia ki he kau maʻu mētali ke nau lava mai. Liahona, maʻu ʻetau sāsā. Hiki homou nima ki ʻolunga kapau kuo maʻu. Ako Māʻolunga Liahona, teuteu ke tau sāsā taimi ni. Ke ui fakalavelave pē ʻeni e fakaʻuli ʻo e meʻalele ko e F27037. F27037, kātaki ʻuluaki ʻe ʻalu hoʻo meʻalele he feituʻu ko eni ʻoku tau ai, kae faingofua ʻa e mavahe ʻa e ngaahi meʻalele ʻi he feituʻu ko ia. Fakaʻuli ʻo e meʻalele F27037. Kātaki kau maʻu mētali, fakalavelave mai. Kātaki kole atu ki he kau puleako. Kole atu ki he kau puleako, kātaki, ka mou lava atu muʻa ke foaki ange ʻa e ngaahi mētali ko ē ʻo e ngaahi feʻauhi kuo lava. Te tau foaki ʻa e ngaahi mētali ʻi he taimi ko eni. Kātaki fakaʻilonga mai. Maau. ʻEiki Fakaafe Fakalāngilangi, Tama Pilinisi Tungi, holo pē hoʻo meʻa kae foaki ange muʻa ʻo fakakakato ʻa e kiʻi polokalama, ko hono foaki ʻo e ngaahi mētali ki he kau ikuna ʻo e ngaahi feʻauhi naʻe fakahoko ʻi he ʻaho ʻaneafi. Ko e ʻuluaki mētali te tau foaki he pongipongi ni, ko e lele mita ʻe 200 ʻo e fānau fefine iiki ʻaupito, pe ko e Midget Girls 200 meter sprint. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Lile Veaʻila ʻo e Tonga Side School. Ko e ua mo e mētali siliva, Sharon ʻAho ʻo e Ako Māʻolunga Liahona, pea ko e tolu pea mo e mētali polonise, ko Luʻisa Napaʻa ʻo e Kolisi Kuini Sālote. 200 meter sprints, midget girls. First with the gold medals, Lile Veaʻila of Tonga Side School. Second with the silver medals, Sharon ʻAho of Liahona High School. And third with the bronze medal, Luʻisa Napaʻa of Queen Sālote College. Mālō Punou. Ko e lele mita ʻe 200 ʻa e fānau fefine iiki, pe ko e junior girls. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Tiulipe Tali, Kolisi ʻApifoʻou. Ko e ua mo e mētali siliva, Loloahi Hafoka, Kolisi Kuini Sālote. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko ʻOfa Sikuvea ʻo e Kolisi Tailulu. Junior girls, 200 meter sprints. First with the gold medals, Tiulipe Tali of ʻApifoʻou College. Second with the silver medal, Loloahi Hafoka of Queen Sālote College. And third with the bronze medals, ʻOfa Sikuvea of Tailulu College. Mālō Punou. Lele mita ʻe 200 ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito, pe ko e Open Girls. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Niulini Moli, Kolisi Kuini Sālote. Ko e ua mo e mētali siliva, Luseane Manumuʻa, Kolisi Takuilau. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Tonga Liulupe Peauafi ʻo e Ako Māʻolunga Liahona. Open Girls 200 meter sprints, first with the gold medals, Niulini Moli of Queen Sālote College, second with the silver medals, Luseane Manumuʻa of Takuilau College, and third with the bronze medal, Tonga Liulupe Peauafi of Liahona High School. Mālō, Punou. Ko e lele mita ʻe 200 ʻa e fānau fefine lotoloto. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Langakali Peni ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Ko e ua mo e mētali siliva, Jessica Vainikolo, Ako Māʻolunga Liahona, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Manusiu Vea, Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Intermediate Girls 200 meter sprints. First with the gold medals, Langakali Peni of Queen Sālote College. Second with the silver medals, Jessica Vainikolo of Liahona High School. And third with the bronze medal, Manusiu Vea of Tonga High School. Mālō, Punou. Ko e lele mita ʻe 200 ʻa e fānau fefine lalahi. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Tiueti Lauhingoa, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e ua mo e mētali siliva, Sālote Koula, Kolisi Kuini Sālote, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Susana Kaufusi ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Senior Girls 200 meter sprints, first with the gold medals, Tiueti Lauhingoa of Liahona High School. Second with the silver medal, Sālote Koula of Queen Sālote College. And third with the bronze medal, Susana Kaufusi, again from Queen Sālote College. Mālō, Punou. Ko e lele mita ʻe 200 ʻa e fānau tangata iiki ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Sione Kula, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e ua mo e mētali siliva, Sefanaia Mailau, Ako Māʻolunga Liahona. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Petelo Vuniwanga ʻo e Tonga Side School. Midget Boys, 200 meter sprints. First with the gold medal, Sione Kula of Liahona High School. Second with the silver medal, Sefanaia Mailau of Liahona High School. And third with the bronze medal, Petelo Vuniwanga of Tonga Side School. Mālō, Punou. Ko e lele mita ʻe 200 ʻa e fānau tangata iiki. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ʻUluaki Latavao, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e ua mo e mētali siliva, Junior King Halalilo, Kolisi Tonga, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Semisi Muti ʻo e Ako Māʻolunga Liahona. Junior Boys, 200 meter sprints, first with the gold medals, ʻUluaki Latavao of Liahona High School. Second with the silver medals, Junior King Halalilo of Tonga College, and third with the bronze medal, Semisi Muti of Liahona High School. Mālō, Punou. Ko e lele mita ʻe 200 ʻa e fānau tangata lotoloto. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Viliami Tuʻifangaloka, Kolisi ko Tupou. Ko e ua mo e mētali siliva, Edward Fotukava, Ako Māʻolunga Liahona, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Sila Pangai, pea mei he Ako Māʻolunga Liahona. Intermediate Boys, 200 meter sprints, first with the gold medals, Viliami Tuʻifangaloka of Tupou College. Second with the silver medals, Edward Fotukava of Liahona High School, and third with the bronze medal, Sila Pangai, again of Liahona High School. Mālō, Punou. Ko e lele mita ʻe 200 ʻa e fānau tangata lalahi ʻaupito. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Titali Kolomalu ʻo e Kolisi ko Tupou. Ko e ua mo e mētali siliva, Vea Sailosi ʻo e Kolisi ko Tupou. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Lolo ʻUkakala ʻo e Ako Māʻolunga Liahona. Open boys, 200 meters sprints. First with the gold medals, Titali Kolomalu of Tupou College. Second with the silver medal, Vea Sailosi of Tupou College. And third with the bronze medal, Lolo ʻUkakala of Liahona High School. Mālō, Punou. Ko e lele mita ʻe 200 ʻa e fānau tangata lalahi. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Fotu Pailate, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e ua mo e siliva, Paea Tonga, Kolisi ko Tupou. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Edward Kaufana ʻo e Ako Māʻolunga Liahona. Senior boys, 200 meters sprints. First with the gold medals, Fotu Pailate of Liahona High School. Second with the silver, Paea Tonga of Tupou College. And third with the bronze medals, Edward Kaufana, again of Liahona High School. Mālō, Punou. Ko e lele mita ʻe 200 ʻa e timi fakafonua fānau tangata. Kātaki, te tau hoko atu leva ki he ngaahi timi fakakolisi. Ko e hētolo mita ʻe 300 ʻa e fānau fefine iiki. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Tiulipe Tali, Kolisi ʻApifoʻou. Ko e ua mo e mētali siliva, Loloahi Hafoka, Kolisi Kuini Sālote. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko ʻIva Halapua ʻo e Tonga Side School. Junior girls, 300 meters hurdles. First with the gold medals, Tiulipe Tali of ʻApifoʻou College. Second with the silver medal, Loloahi Hafoka of Queen Sālote College. And third with the bronze medals, ʻIva Halapua of Tonga Side School. Mālō, Punou. Ko e hētolo mita ʻe 300 ʻa e fānau tangata iiki. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, ʻUluaki Latavao ʻo e Ako Māʻolunga Liahona. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Lousa ʻIlangana, Kolisi Tonga, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Taulango Sofele ʻo e Kolisi ko Tupou. Junior boys, 300 meters hurdles. First with the gold medals, ʻUluaki Latavao of Liahona High School. Second with the silver medals, Lousa ʻIlangana of Tonga College. And third with the bronze medal, Taulanga Sofele of Tupou College. Mālō, Punou. Ko e hētolo mita ʻe 400 ʻa e fānau fefine lotoloto. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Angelina Tupou, Kolisi Kuini Sālote. Ko e ua mo e mētali polonise, Jessica Vainikolo, Ako Māʻolunga Liahona. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko ʻAlilia So ʻo e Kolisi ʻApifoʻou. Intermediate girls, 400 meters hurdles. First with the gold medals, Angelina Tupou of Queen Sālote College. Second with the silver medal, Jessica Vainikolo of Liahona High School. And third with the bronze medals, ʻAlilia Salt of ʻApifoʻou College. Mālō, Punou. Ko e hētolo mita ʻe 400 ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Niulini Moli, Kolisi Kuini Sālote, pea ko e ua mo e mētali siliva, ko Lesina Kula ʻo e Kolisi ʻApifoʻou. Open girls, 400 meters hurdles. First with the gold medals, Niulini Moli of Queen Sālote College, and second with the silver medal, Lesina Kula of ʻApifoʻou College. Mālō, Punou. Ko e hētolo mita ʻe 400, ʻa e fānau fefine lalahi. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ʻOfa Tuifua, Kolisi Kuini Sālote. Ko e ua mo e mētali siliva, Ruth Calmet, Kolisi Kuini Sālote. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, ʻOrinei Liutai ʻo e Ako Māʻolunga Liahona. Senior girls, 400 meters hurdles. First with the gold medals, ʻOfa Tuifua of Queen Sālote College. Second with the silver medals, Ruth Calmet, again of Queen Sālote College. And third with the bronze medals, ʻOrinei Liutai of Liahona High School. Mālō, Punou. Hētolo mita ʻe 400, fānau tangata lotoloto. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Penisimani Malungahu, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e ua mo e mētali siliva, ʻUluaki Tuinauvai, Kolisi Mailefihi. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko James Taulanga ʻo e Kolisi Tonga. Intermediate boys, 400 meters hurdles. First with the gold medals, Penisimani Malungahu of Liahona High School. Second with the silver medal, ʻUluaki Tuinauvai of Mailefihi College. And third with the bronze medals, James Taulanga of Tonga College. Mālō, Punou. Ko e hētolo mita ʻe 400, ʻa e fānau tangata lalahi ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, BJ Fale, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e ua mo e mētali siliva, Keleto Pailate, Kolisi ko Tupou. Pea ko e tolu pea mo e mētali polonise, ko Moli Tupou, Kolisi Mailefihi Siuʻilikutapu. Open boys, 400 meters hurdles. First with the gold medals, BJ Fale of Liahona High School. Second with the silver medal, Keleto Pailate of Tupou College. And third with the bronze medal, Moli Tupou of Mailefihi Siuʻilikutapu College. Mālō, Punou. Ko e hētolo mita ʻe 400, ʻa e fānau tangata lalahi. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Moʻunga Helotu Leao, Kolisi Tonga. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Paea Moimoi, Kolisi ko Tupou. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Eric Tuiono ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Senior boys, 400 meters hurdles. First with the gold medals, Moʻunga Helotu Leao of Tonga College. Second with the silver medal, Paea Moimoi of Tupou College. And third with the bronze medal, Eric Tuiono of Tonga High School. Mālō, Punou. Ko e lele fuka mita ʻe 400, ʻa e fānau fefine lotoloto. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ko e timi lele fuka ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Ko e ua mo e mētali siliva, ko e timi lele fuka ʻa e Ako Māʻolunga Tonga, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko e timi lele fuka ʻa e Ako Māʻolunga Liahona. Intermediate girls, 4 by 400 meters relay. First with the gold medals, Queen Sālote College. Second with the silver medals, Tonga High School. And third with the bronze medal, Liahona High School. Mālō, Punou. Ko e lele fuka mita ʻe 400 ʻa e fānau fefine lalahi. ʻUluaki pea mo e mētali koula, ko e timi lele fuka ʻa e Ako Māʻolunga Liahona. Ko e ua mo e mētali siliva, ko e Kolisi Kuini Sālote, Pea ko e tolu mo e mētali polonise, Kolisi ʻApifoʻou. Senior girls, 4 by 400 meters relay. First with the gold medals goes to Liahona High School relay team. Second with the silver medals, Queen Sālote College, and third with the bronze medal, ʻApifoʻou College. Mālō, Punou. Lele fuka mita ʻe 400, ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Kolisi Kuini Sālote. Ko e ua mo e mētali siliva, Kolisi ʻApifoʻou, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Ako Māʻolunga ʻo Liahona. Open girls, 4 by 400 meters relay. First with the gold medals goes to Queen Sālote College. Second with the silver medals, ʻApifoʻou College. And third with the bronze medal, Liahona High School. Mālō, Punou. Ko e lele fuka mita ʻe 400, ʻa e fānau tangata lotoloto. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, ko e timi lele fuka ʻa e Kolisi ko Tupou. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Kolisi ʻApifoʻou, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Kolisi Tonga. Intermediate boys, 4 by 400 meters relay. First with the gold medals, Tupou College. Second with the silver medals, ʻApifoʻou College. And third with the bronze medal goes to Tonga College. Mālō, Punou. Ko e lele fuka mita ʻe 400, ʻa e fānau tangata lalahi. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Kolisi Tonga. Ko e ua mo e mētali siliva, Ako Māʻolunga Liahona. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, Kolisi ko Tupou. Senior boys, 4 by 400 meters relay. First with the gold medals goes to Tonga College. Second with the silver medals goes to Liahona High School. And third with the bronze medals goes to Tupou College relay team. Mālō, Punou. Lele fuka mita ʻe 400, ʻa e fānau tangata lalahi ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ko e timi lele fuka ʻa e Kolisi ko Tupou. Ko e ua mo e mētali siliva, ko e timi lele fuka ʻa e Kolisi Tonga, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko e timi lele fuka ʻa e Kolisi ʻApifoʻou. Open boys, 4 by 400 meters relay. First with the gold medals, Tupou College. Second with the silver medal, Tonga College. And third with the bronze medals, ʻApifoʻou College. Mālō, Punou. Tama Pilinisi, te tau hoko atu leva ki he ngaahi feʻauhi naʻe fakahoko ʻi loto malaʻe, pe ko e ngaahi field events. Ko e ʻuluaki, ko e feʻauhi tolo discus ʻa e fānau fefine lalahi. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Meleane Palu ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Liahona. Ko e ua mo e mētali siliva, Kaloafu Burke ʻo e ʻapiako Kolisi ʻApifoʻou, pea ko e tolu pea mo e mētali polonise, Toakase Tui, Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Senior girls discus throw, first with the gold medals, Meleane Palu of Liahona High School. Second with the silver medal, Kaloafu Burke of ʻApifoʻou College, and third with the bronze medal, Toakase Tui of Tonga High School. Mālō, Punou. Ko e puna lōloa ʻa e fānau tangata iiki. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Semisi Muti, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e ua mo e mētali siliva, Jouda Tuitakau ʻo e Kolisi Tonga, pea ko e tolu pea mo e polonise, ko Folau Foueti ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Junior boys, long jump. First with the gold medal, Semisi Muti of Liahona High School. Second with the silver medal, Jouda Tuitakau of Tonga College. And third with the bronze medal, Folau Foueti of Tonga High School. Mālō, Punou. Ko e tolo meʻa mamafa ʻa e fānau tangata iiki. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Tulutulu Kalaniuvalu, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e ua pea mo e siliva, Sione Pātolo ʻo e Kolisi ko Tupou, pea ko e tolu mo e polonise, Soane Taufuʻi ʻo e Kolisi ʻApifoʻou. Junior boys, shot put. First with the gold medals, Tulutulu Kalaniuvalu of Liahona High School. Second with the silver medal, Sione Pātolo of Tupou College. And third with the bronze medal, Soane Taufuʻi of ʻApifoʻou College. Mālō, Punou. Ko e puna māʻolunga ʻa e fānau fefine iiki. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Lolohea Moa, Kolisi Kuini Sālote. Ko e ua mo e mētali siliva, Leina Pulu, Ako Māʻolunga Tonga. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Mali Loumoli ʻo e Kolisi Lavengamālie. Junior girls high jump. First with the gold medals, Lolohea Moa of Queen Salote College. Second with the silver medal, Leina Pulu of Tonga High School. And third with the bronze medal, Mali Loumoli of Lavengamālie College. Mālō, Punou. Ko e puna māʻolunga ʻa e fānau tangata iiki. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Semisi Muti, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e ua mo e mētali siliva, Viliami Tuita, Ako Māʻolunga Tonga. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, Semisi Manase ʻo e Kolisi ko Tupou. Junior boys high jump. First with the gold medal, Semisi Muti of Liahona High School. Second with the silver, Viliami Tuita of Tonga High School. And third with the bronze medal, Semisi Manase of Tupou College. Mālō, Punou. Ko e feʻauhi tolo sika ʻa e fānau tangata lalahi ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Sione Vakatā, Kolisi ʻApifoʻou. Ko e ua mo e mētali siliva, Holomesi Fīnau, Kolisi ko Tupou. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Mōsese ʻAlofi, Kolisi Lavengamālie. Open boys, javelin. First with the gold medal, Sione Vakatā of ʻApifoʻou College. Second with the silver medal, Holomesi Fīnau of Tupou College. And third with the bronze medal, Mōsese ʻAlofi of Lavengamālie College. Mālō, Punou. Ko e tolo discus ʻa e fānau tangata lalahi. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Penisimani Taʻeʻiloa ʻo e Kolisi ko Tupou. Ko e ua mo e mētali siliva, Viliami Tuli, Kolisi Takuilau, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko ʻAfanai Toko, mei he Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Senior boys, discus throw, first with the gold medals, Penisimani Taʻeʻiloa of Tupou College. Second with the silver medal, Viliami Tuli of Takuilau College, and third with the bronze medal, ʻAfanai Toko of Tonga High School. Mālō, Punou. Ko e puna māʻolunga ʻa e fānau fefine lotoloto. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Christina Tukuafu ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Deidre Taulanga ʻo e Ako Māʻolunga Liahona, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Langakali Peni ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Intermediate girls high jump, first with the gold medals, Christina Tukuafu of Tonga High School. Second with the silver medal, Deidre Taulanga of Liahona High School. And third with the bronze medal, Langakali Peni of Queen Sālote College. Mālō, Punou. Ko e feʻauhi puna sitepu ʻa e fānau fefine lalahi. ʻUluaki mo e mētali koula, Tiueti Lauhingoa ʻo e Ako Māʻolunga Liahona. Ko e ua mo e mētali siliva, ko ʻOfa Tuifua, Kolisi Kuini Sālote, pea ko e tolu pea mo e mētali polonise, Veti Kalesio Kei ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Senior girls, triple jump. First with the gold medals, Tiueti Lauhingoa of Liahona High School. Second with the silver medal, ʻOfa Tuifua of Queen Sālote College. And third with the bronze medal, Veti Kalesio Kei, again of Queen Sālote College. Mālō, Punou. Ko e feʻauhi puna sitepu ʻa e fānau tangata lalahi ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Mōsese ʻAlofi, Kolisi Lavengamālie. Ko e ua mo e mētali siliva, Alexander Hola, Kolisi Tonga, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Fotu Maʻu, Kolisi Mailefihi Siuʻilikutapu. Open boys, triple jump. First with the gold medals, Mōsese ʻAlofi of Lavengamālie College. Second with the silver medal, Alexander Hola of Tonga College. And third with the bronze medal, Fotu Maʻu of Mailefihi Siuʻilikutapu College. Mālō, Punou. Ko e feʻauhi puna sitepu ʻa e fānau tangata lotoloto. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ʻEvangelio Pāongo, Ngaahi Ako ʻo Haʻapai. Ko e ua mo e mētali siliva, Tevita Kei, Kolisi ko Tupou, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Samiuela Tuineau ʻo e Kolisi Tonga. Intermediate boys, triple jump. First with the gold medals, ʻEvangelio Pāongo of Haʻapai Secondary Schools. Second with the silver medal, Tevita Kei of Tupou College. And third with the bronze medal, Samiuela Tuineau of Tonga College. Mālō, Punou. Ko e feʻauhi puna sitepu ʻa e fānau tangata lalahi. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ʻOkusitino Pasikala ʻo e Kolisi Tonga. Ko e ua mo e mētali siliva, David ʻAho, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e tolu mo e mētali polonise, ko Sosaia Pasikala ʻo e Kolisi Tonga. Senior boys, triple jump. First with the gold medals, ʻOkusitino Pasikala of Tonga College. Second with the silver medal, David ʻAho of Liahona High School. And third with the bronze medal, Sosaia Pasikala of Tonga College. Mālō, Punou. Tama Pilinisi Tungi, ko e lava ia ʻa e foaki ʻo e ngaahi mētali kia kinautolu ʻa e kau ikuna ʻi he ngaahi feʻauhi Kātaki fakamolemole. Te tau hoko atu ki he ngaahi timi fakafonua. Ko e feʻauhi puna sitepu ʻa e fānau tangata ʻa e timi fakafonua. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ko Sione Naniseni, mei he timi ʻa e Palesiteni. Ko e ua, pea mo e mētali siliva, ko Nehumi Tuʻihalamaka, mei he timi ʻa e Palesiteni, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Paula Tonga, mei he timi ai pē ʻa e Palesiteni. National Men Triple Jump. First with the gold medal, Sione Naniseni. Second with the silver medals, Nehumi Tuʻihalamaka. And third with the bronze medal, Paula Tonga. Kātoa, all from the President team. Tama Pilinisi, ko e tokotaha ko eni ʻoku ne foaki ʻa e ngaahi mētali, ko Dame Valerie Adams. Ko e fefine ʻiloa ia ʻi he malaʻe sipoti, ʻi he tolo meʻa mamafa. Kātaki, pasipasiʻi atu. Te tau, Tama Pilinisi Tungi, ko e lava ia ʻa e fakahoko hono foaki ʻo e ngaahi mētali ki he kau ikuna ʻi he ngaahi feʻauhi naʻe lava ʻi he ʻaho ʻaneafi. Te tau toki fakakakato ʻa e ngaahi mētali ki he ngaahi feʻauhi ʻoku lolotonga fakahoko pe naʻe fakakakato ʻi he houa pongipongi ʻo e ʻaho ni, ʻamui ange ʻi he ʻaho ni pē. Fakamālō atu ʻa e lava ʻa e konga ʻo ʻetau polokalama, foaki e ngaahi mētali. Te tau tali leva ʻi he taimi ni ke tau fakahoko ʻa e lele sivi fakaʻosi ʻa e lele mita ʻe 100. ʻI he lolotonga ko ia, kātaki fakatokangaʻi ange ngaahi ako, ʻoku lolotonga takai atu ʻa e timi pea mei he kautaha Digicel ke fakakakato ʻetau feʻauhi cheer. Tama Pilinisi Tungi, ko e Digicel, ko ʻenau feʻauhi fakakaekae, pea ʻoku ʻi ai pea mo e pale, ko e pale ʻuluaki, ko e paʻanga ʻe 5,000. Ko e pale hono ua, ko e paʻanga ʻe 3,000, pea ko e pale hono tolu, ko e paʻanga ʻe 2,000. Ko ʻene lava pē ʻenau fakamaau, te nau lava mai leva ke foaki mo ʻenau pale. ʻOku lolotonga lele pē pea mo e feʻauhi, ko e lau veesi lauloto, pea ʻi muʻa ʻi he grandstand, ko e kiʻi timi ia ʻa e ngaahi ako lotoloto ʻa e puleʻanga, Government Middle School Sports Team. Mālō, GMS. Pasipasi mai ki ai. Sipoti lelei ko e lau lelei. teuteu ki he pale. Kātaki meʻalele ko eni. L25649. L25649. Kātaki ʻo ngaʻunu ange mei he feituʻu ko ia, pea mo e meʻalele ko e C30971. C30971. Mahalo pē kuo mou ʻosi ngāue moua naʻe talu hono ʻomai e fanongonongo ia ko eni ʻanenai. Ka ʻoku mau kei ui foki ʻemau meʻa ʻamautolu ia ko eni ʻoku mahuʻinga. Ka mālō atu ki he kau TNU. Naʻe ʻosi totongi ʻa e kiʻi sēniti. Mālō. ʻOku ʻi ai pē ʻa e ngaahi feʻauhi makehe ʻoku kau ki ai ʻa e ngaahi ako lolotonga ʻetau polokalama sipoti. Kau ai ʻa e feʻauhi, ko e feʻauhi lau veesi lauloto. Pea ʻoku ʻi ai e pale ki ai, pale paʻanga, ki he ngaahi ako ʻoku nau lau ʻa e ngaahi veesi lauloto. Ko e ʻuhinga ia ʻoku lava mai ai ʻa e ngaahi timi sipoti, ʻi he ngaahi taimi pē ko eni ʻoku tau talitali ai ke fakahoko e ngaahi feʻauhi ʻo lau ʻenau ngaahi veesi lauloto, pea ʻoku fakamāuʻi pē kinautolu. Naʻe lava atu ʻa e feʻauhi fakapaʻanga ia ʻe he Tonga Health. Ko e feʻauhi fakamālohisino ki he fasi. Ke kei fakaʻaiʻai pē ʻa e tōʻonga longomoʻui maʻa e kakai ʻo e fonua. Lolotonga fakahoko foki pea mo e feʻauhi fakakaekae ʻoku fakapaʻanga ia ʻe he kautaha Digicel. Pea ko ʻene lava pē ʻenau takai mai ʻenau feʻauhi, te nau lava mai ai pē ke foaki ʻa ʻenau ngaahi pale. ʻI muʻa ʻi he taimi ni, ko e timi sipoti ʻa e Kolisi Kuini Sālote, ke lau ʻenau ngaahi veesi lauloto. Kātaki mita ʻe 100, taliui he taimi ni, kātoa ngaahi mita ʻe 100, hili pē eni ʻoku tau hoko atu ki ai. Toe pē mita ʻe 100, pea mo ʻetau lele fuka ko ʻetau leveleva ia he ʻaho ni. Mita ʻe 100, kātaki kau sipoti, kau finalist kātoa, lele sivi fakaʻosi mita ʻe 100, taliui leva he taimi ni pē. Mālō, ko ʻene lava pē lau e veesi lauloto Kolisi Kuini Sālote. Ko e timi sipoti eni mei he funga fonua, ʻoku nau laka mai mo kinautolu. Pea ʻe lau leva mo e veesi lauloto ko ē ʻa e timi sipoti ʻa ʻEua, pea ko ʻene lava pē ko ia, te tau hoko atu leva ki he foaki ʻo e ngaahi pale. Fakamālō atu Kolisi Kuini Sālote. Lava ʻa e lau e ngaahi veesi lauloto, ʻo ʻai mo e foʻi hiva fakamanatu mai. ʻA e taʻu ʻo e senituli. ʻEua. Kiʻi vavevave mai ʻEua. Tama Pilinisi Tungī, ko e kiʻi timi sipoti eni pea mei he ngaahi ako ʻa ʻEua, pea mei he funga fonua ʻoku nau kau mai ki heʻetau sipoti. Mālō ʻEua. Mālō. Mālō, fakamālō atu ki he timi ʻa ʻEua, ngaahi veesi lauloto lelei kuo tau fanongo ki ai. Fakamālō atu ʻEua. Mālō, Digicel. Mou lanu maʻa pehē ai. ʻEiki Fakaafe Fakalāngilangi, Tama Pilinisi Tungī. ʻOku ʻi loto malaʻe he taimi ni ʻa e kautaha Digicel. ʻOku nau lava mai ʻo fai ʻa e ngaahi feʻauhi cheer, pea mei kau ki ai ʻa e ngaahi ako, pea ʻoku nau ʻi ai ʻenau pale paʻanga ki ai, ko e pale ʻuluaki, ko e paʻanga ʻe 5,000. Ko e pale ua, ko e paʻanga ʻe 3,000, pea ko e pale hono tolu, ko e paʻanga ʻe 2,000. Kātaki Digicel, ʻe lava pē ke mou kiʻi tahataha mai pē ki muʻa. Kātaki ʻa e kau puleako pe ko ha fakafofonga mei he ngaahi ako ko eni, ʻe ui atu ʻoku mou maʻu e ngaahi pale, ke mou toki lava mai muʻa ki lalo. Ke mou lava mai ha taha ʻo maʻu ʻa e ngaahi pale ko ia. Ko e cheer competition ko eni ʻoku fakalele he Digicel, ʻoku nau fakahoko pē ia ʻi he taʻu hono kotoa pē he lolotonga ʻa e feʻauhi sipoti. Fakamālō atu ki he kau sponsor koula ʻo e sipoti hono 99 ʻa e ngaahi kolisi. Fakamālō ki he ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, Honourable Fane Fituafe, pehē foki ki he CEO, Polotu Paunga mo e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, MIA. Fakamālō kia Sēmisi Sika, ko e fakafofonga Fale Alea ʻo Tongatapu 2, mo e kautaha ʻa e Five Stars Group of Companies and Finances. Fakamālō ki he ʻŌfisi ʻo e Talafekau Lahi ʻa ʻAositelēlia ʻi Tonga ni, mo e Australian Aid. Fakamālō ai pē foki heni kia ʻIlaivaha Tovehi, pea mo e kautaha maluʻi ʻa e Tisa Insurance, ʻa e kautaha maluʻi ʻa e Pasifiki mo Tonga. Fakamālō ki he Embassy of the People's Republic of China, mo e ʻŌfisi Fakaʻamipasitoa ʻo e Lepupelika ʻo e Kakai ʻo Siaina ʻi Tonga ni. Kei ʻoatu ai pē e fakaafe ki he ngaahi kautaha ʻoku kei ʻatā pē ʻetau sponsor, sponsor koula, sponsor siliva, mo e sponsor polonise ʻo ʻetau feʻauhi sipoti hono 99 ʻa e ngaahi kolisi. This edition proudly carried the same theme. Kae kehe, kei fakaʻuaʻu atu ai pē foki ʻa e fakamālō ki heʻetau kau sponsors. Fakamālō ai ki he, ko eni ko ʻetau fononga mo ia. Fakamālō ki he Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, MIA, mo e sipoti. Kae fakamālō lahi ai pē foki ki he Tisa Insurance. ʻIlaivaha Tovehi pea mo e Tisa Insurance. Fakamālō kia Semisi Sika mo e Five Stars Finances. Fakamālō ki he ʻōfisi ʻo e Talafekau Lahi ko ia ʻa ʻAositelēlia ʻi Tonga. Fakamālō atu ai pē ki he ʻōfisi ʻAmipasitoa ʻo e Lepupelika ʻo e Kakai ʻo Siaina ʻi Tonga. Ko ʻetau sponsor koula ia, ʻa ia ʻoku tau fakamālōʻia ʻi he fengāueʻaki ko ia ʻo e fakamafola. Ko e fakamālō makehe ai pē foki ki heʻetau kau sponsors ʻi he siliva mo e polonise. Fakamālō ki he ʻEiki Nōpele Kalaniuvalu pea mo e tēpile houʻeiki nōpele ʻo e Fale Alea ʻo Tonga. Fakamālō kia John Paul Chapman mo e Pacific Timber and Hardware. Fakamālō ki he Faifekau Saimone Fakahua mo e Faletohi ʻo e Motu Angaʻofa. Pea fakamālō ki he poate ʻo e ngaahi koloa ʻa e puleʻanga ʻa e Tama, ʻa Tēvita Huʻakau, mālō e poupou mo e tokoni. Fakamālō atu ai pē foki heni ki he Poilangi ʻo ʻenau tokoni mai, Poilangi and Sons Limited. Ko e kautaha UCOL Tonga tā kātoa, pea mo e Kolope Connection Shipping. Mālō e tokoni, mālō e poupou. ʻA ia ʻoku tau kau fakataha atu ai ʻi he houa ni. Ko ena, ko mou meʻa mai heʻetau Facebook, ā? Ko e kau tama ena ʻoku kei tuai ai ko ē ʻa e fakahokohoko ʻetau feʻauhi ena. Mālō e ngāue, ko e kau tama ena ʻoku nau ngāue mālohi ʻi hono lēkooti ʻo e ngaahi lele, pea mo e ngaahi ʻiveni, pea mo e kau lele. Fakahokohoko mai mei hono taliui mai ʻetau kau feʻauhi. Ko nautolu ena, nau ʻasi atu heʻetau faitā he taimi ni. Nautolu ena he tuliki tokelau ko ia ʻo e grandstand. Tuliki fakatokelau ko ena grandstand. Ko nautolu ia ʻoku ʻi ai ʻetau kau ʻōfisiolo marshalling, ko e taliui ia. Mālō e fai fatongia mei ai. ʻO ia, ʻa ia ko e tuʻu he taimi ni ʻoku lolotonga fakakakato ai ʻa e taliui ko ia ʻo e mita 100. Lolotonga fakakakato ai e taliui e mita 100. ʻI ai ia ʻi heʻetau tēniti ko ia kau ʻōfisiale ko ia. Ka ko e ngaahi feʻauhi ʻoku lolotonga lele foki, hangē ko eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Maʻu ia ʻe he ako māʻolunga ʻo Liahona. Ko ena, ko ʻetau kau mita 100 ʻa tautolu ena tamaiki fefine. Ko e pē mo e fānau tangata, ko e lele foki eni ʻe toe kiʻi vave ange, toe kiʻi mālie ange. ʻI mālōlō lelei pē ʻa e kau lele, ʻosi tonu ke nau ʻi loto nautolu ʻo fai e lele he taimi ni. Ka koeʻuhi ko e ngaahi polokalama ko eni ʻoku hū mai lolotonga e sipoti. Ko ia ʻoku toe kiʻi tuai ai ʻa e hokohoko mai ko eni ʻetau ngaahi lele. Vakai atu ki he tēniti ko ia marshalling e taliui. Lanu mata ʻatā. Tokolahi faufaua moʻoni. Ko e kau Liahona ai. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko ē he taimi ni. Kuo tānaki ʻa e mētalia ʻo Liahona. Naʻa nau kiʻi loulou mai pē he ʻaho ʻuluaki, ʻaho ua. Haʻu ki he ʻaneafi ʻaho hono tolu, kamata ke kiʻi ʻasi. Aʻu ki he ʻaho ni, ʻo ne ʻosi e ʻaho ni, mahino pē ʻe toe tuʻu moʻunga pē mētalia ʻa Liahona. ʻE nau tuʻu ko eni. Ko e ngaahi hingoa ʻiloa ai pē ena ʻoku nau ʻi ai. Ka tau naʻe toki fai e foaki meʻa ko ē ʻa Digicel ko Liahona naʻa ne maʻu e tia ko ia. Ko e kau tia ena ʻa Liahona ena. Naʻe ʻosi hiki tepi pē, naʻe ʻosi hiki vitiō pē ia ʻo ʻave ki he Digicel. ʻO toki fai mai mei ai e fakamaau pē mei ai. ʻA ko ia, ko e pale ena ʻoku toʻo atu heʻenau faiako ko ena ko e pule tia ia ko ē ʻa Liahona. Ko ʻOfa Liutai ia. ʻE Liahona ena ʻoku nau fakafiefia ko ena ʻoku ʻasi atu heʻetau ʻata. Fakafiefiaʻi ʻenau ikunaʻi ko ē ʻa e paʻanga 5000. Paʻanga ʻe 5000 ko e tia ia. Tau ʻunu mai ʻa tautolu ki heʻetau lele mita 100. Te tau hoko ki he Te tau hoko atu ai pē ke foaki ʻa e ngaahi pale ki he feʻauhi fakamālohisino ki he fasi, pe ko e Zumba competition, naʻe fakahoko ia pe naʻe sponsor ia ʻe he Tonga Health, pe ko e Kautaha Moʻui Lelei ʻa Tonga. ʻOku ʻi heni ai ʻa e CEO ʻa e Tonga Health. Fai teuteu mai ko eni ʻetau 100. Kau kei fakakakato pē ʻa e ngaahi polokalama makehe, ʻe lele pē foki lolotonga ʻa e feʻauhi. ʻUluaki, ua, pea mo e tolu. Pea mo e pale ki he timi. Tau feʻauhi lau veesi lauloto. Kolisi Tonga ena ʻoku nau ʻunu mai ki ai. Pea mo e pale ki he timi teunga lelei. Pea mo e tau feʻauhi ko ia ʻa e Zumba. ʻUnu mai Kolisi Tonga ko ena ko e feʻauhi Zumba ia ʻa e Tonga Health. Ko ia, ko e Ngalingali pē ʻe toe kiʻi taʻe ʻenau foʻi Zumba hē. ʻEtau foaki ʻa e timi teunga lelei taha. Ko e timi teunga lelei taha mo fakaʻofoʻofa taha ʻi he feʻauhi ko eni fakamālohisino ki he fasi, ko e paʻanga ia ʻe 500, pea ʻoku foaki ia ki he ngaahi ako lotoloto ʻa e puleʻanga, pe ko e Government Middle Schools. Best Zumba uniform, Government Middle Schools, is a cash prize of $500. Pasipasi atu, tokoni talēkita, talēkita ki he ngaahi ako CE. Ko e tolu. Ko e tolu, ko e paʻanga ʻe 1000. Ko e tolu ʻi he feʻauhi fakamālohisino ki he fasi ʻoku foaki ia ki he Ako Māʻolunga Tonga. Third prize in the Zumba competition goes to Tonga High School and is a cash prize of $1,000. Kātaki, pasipasi atu. ʻEiki Fakalangilangi ʻo e Tonga High School. Ko e ua. Ko e ua ʻi he feʻauhi Zumba ʻa e Tonga Health, ko e paʻanga ʻe 1500, pea ʻoku maʻu ia ʻe Kolisi Tonga. Timi fakamālohisino ʻa e Kolisi Tonga. Second prize goes to the Zumba team or Zumba of Tonga College is a cash prize of $1,500. Mālō. Ko e ikuna ʻo ʻetau feʻauhi fakamālohisino ki he fasi, pe ko e Zumba competition, ko e paʻanga ʻe 2000, pea foaki ia ki he Kolisi ko Tupou. First prize is a cash prize of $2,000 in the Zumba competition goes to Tupou College. Mālō. Fakamālō atu Tama Pilinisi Tungī ʻi hoʻo angalelei kae foaki ange ʻa e ngaahi pale ʻi he feʻauhi ko ia. ʻI he miniti ko eni, kole atu ki he timi Zumba ʻa e Kolisi Tonga. Kātaki. Kātaki timi Zumba, kātaki Kolisi Tonga, ko mou talitali mo toki lauvesi lauloto, ē? Kiʻi tali pē ai. Kātaki timi Zumba ʻa e Kolisi ko Tupou, kātaki tōtō mai, lele. Ua. Kātaki, lava mai ki he track. Tuleki. Vave, vave, Kolisi ko Tupou. Taha, taha ki he track. Line up. Ko mou maau pē, hanga mai leva. Tama Pilinisi Tungī, ko e timi Zumba eni, pe ko e fakamālohisino eni ki he fasi, naʻa nau maʻu ʻa e feʻauhi ʻa e Digicel. Kātaki e timi Kolisi ko Tupou, kātaki. Kiʻi taha siʻi ki he tafaʻaki Saʻanitelū. Kiʻi ʻunu, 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 sai, sai, tuʻu. Maau. Ko ʻeku lau pē ki he taha, ua, tolu, kamata leva, ē? Teuteu. Teuteu. Taha, ua, tolu. ʻIo, ua. Teuteu. Ua. Ia ko e Zumba, timi Zumba ʻa e Kolisi ko Tupou, nau lolotonga fakaaliali he taimi ni ʻi loto malaʻe, ko e ikuna ia ʻo e feʻauhi Zumba ʻa e Tonga Health. Mālie. Timi Zumba ʻa e Kolisi ko Tupou. ʻOku meʻa mai heʻetau Facebook mo YouTube, ko e timi ena ʻa e Kolisi ko Tupou ena ʻoku nau ʻi loto. Nau teunga Zumba pē. Pea ʻoku hili ki ai mo e tatalo niu. Ē, ko ia ia he taimi ni. Lolotonga ia ko e meʻa mai ʻa e lave ki he tuliki ʻo e fofonga ʻo e grandstand, meʻa mai ai e tamasiʻi ko Tāufaʻāhau Manumataongo. Mahalo ke foaki ki ai ʻa e pale ʻo e Zumba. Okay, ka ko e timi eni ʻa e Kolisi ko Tupou ʻoku ʻi loto. Ko e Zumba. Ko e fakamālohisino tauʻolunga ki he fasi. Fakamālohisino tauʻolunga ke fasi ia ko Supa. Ko ia ʻoku nau ʻi ai he taimi ni. Kisi kou pē ki he ngaahi fasi. Loto malaʻe ia ʻi he tuleki ko eni he grandstand. ʻOku ʻi ai ʻa e timi ʻa e Kolisi ko Tupou ai ʻi he taimi ni. ʻAi ke, ko ia. ʻAi ke vavevave kae fai ʻetau lele. Tama Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo. Pea ʻoku ne meʻa heni, pea mo e timi. Ko e tama ko Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo. Meʻa mai ke ʻai ha ʻīmisi. Fai ha ʻīmisi tā, pea mo e timi sumpa ʻa e Kolisi ko Tupou. Pea mo e puleako ai pē, Faifekau Taniela Manuofetoa. Pea mo e timi sumpa ʻa e Kolisi ko Tupou. ʻOia. Toki ʻai mo e veesi folofola. Mālō. Mālō. ʻAi lava. ʻAi, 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 ʻai. Tau ʻunu tautolu ia ki he, ʻoku ou fakatokangaʻi pē ʻoku kei loto he loto malaʻe ʻa e timi sumpa ʻa e Kolisi Tonga. Pea mo Haʻapai. Kātaki atu ā kuo feʻunga ka tau hoko atu ki heʻetau lele. Tama Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo. Meʻa mai kia Pilinisi Tungi ke fekita kae, hai, ko ia, ko e ponga pē foki he naʻe foaki ʻa e pale. Ko ia. Ko e toe fakaʻilongaʻi pē foki. Ko e ko ena ʻoku ui mai he MC. Ke tufa ʻa e tau fakamokomoko. Ko e ʻosi pē ko e timi sumpa ʻa e Kolisi Tonga pea nau afe hake ai pē ke ō ʻo tufa e tau fakamokomoko. Fakaongo atu ki he kau sata, kau ʻōfisiale, kātaki, Kolisi Tonga. Tau fakavavevave kae hoko atu ʻetau timi sumpa ʻa e Kolisi Tonga. ʻOku nau ʻi loto he taimi ni ko nautolu naʻe ua. Ke tā vaeua pē kae mālōlō ke tafaʻaki kae fai mai ʻetau lele. Ka kuo ʻosi tuʻu laine pē mei he starter ʻetau kau mita 100. Teuteu ai ki he kamata mai ʻetau mita 100, ka ʻoku fakakakato atu pē ʻa e fakaʻaliʻali ko eni. Toe kiʻi toʻo atu ʻetau taimi ko ē ki heʻetau feʻauhi. taimi ni ia, ʻoku aʻu e kau mita 100 ia ki he māfana vela ʻaupito he toutou warm up mai mei he tafaʻaki ʻo e starter. Naʻa aʻu ia ki he taimi lele kuo nau ʻosi fuʻu vela nautolu ia pea toe mingi ha vaʻe ia he. ʻIkai ke fai mo ʻai e lele. Toki ʻai e sumpa ia ko eni he ʻosi ko ē ʻanai. ʻOsi ko ē fasi fakafonua ʻanai pea toki lele leva e sumpa ia. ʻIkai ke. ʻIkai ke ko lau ʻai leva e faingamālie. Lau ia leva mo veesi lauloto. Ko ena ʻoku ne ʻai ke tā Haʻapai ka ʻoku toe mālōlō atu pē Haʻapai. Fuoloa e taimi ia. ʻI ai e leva e Kolisi Tonga ka nau, ka tau hoko atu. Ko ia. Ko ena. ʻAi, timi e Kolisi Tonga, ʻoku nau ʻi loto he tuleki he taimi ni ʻi muʻa he grandstand ni. Nau ʻi fakaaliali ai. Ko ia, nau faofao pē. ʻI kehe sitaila ia e sumpa e Kolisi Tonga. Ko e sumpa ko ē Kolisi ko Tupou naʻa nau kiʻi tokanga ki he konga upper body, konga ki ʻolunga. Kolisi Tonga naʻa nau kiʻi tokanga nautolu ia ki he konga ko ē ki he vaʻe. Ko ia ʻoku nau ʻi ai, ʻoku lahilahi fakamālohisino ki he vaʻe. ʻIo, nau kiʻi punapuna step. Mālie, mālie Kolisi Tonga. Nau ʻalu pē ko e vaʻe pē. Vaʻe ʻoku tokanga ki ai e Kolisi Tonga ke fakamālohisino. Ka ko e konga ia e polokalama ʻoku tau ʻi ai he lolotonga ni, fakakakato atu pē, pea tau fononga ai pē mo ia. ʻA ia, ʻio, fetongitongi fasi pē. Haʻu pē fasi ia mo hono ngaahi haka. Ka ko e vaʻe pē. Mālie. ʻIo. ʻIo, mālō. Ua, ʻalu, pam, pam, push up. Mālie ʻaupito e sumpa Kolisi Tonga ʻoku nau lolotonga lele taimi ni. Ko ia. Ko e ongo timi ʻuluaki ua pē eni naʻa fakaaliali. Ē, mālie, mālō. Feʻunga. Tau hoko atu. Ke fai ʻetau Teuteu, punou. Te mou ʻosi, teuteu, punou. Mālō. Tuʻa leva. Nei, ʻoku kei toe pē foʻi konga ia ʻe taha ka kuo ʻosi. Mālō, kātaki kau starter. ʻO te mou ʻita kau starter. Ko e lea atu ko e tiuta mālōlō. Te tau hoko atu. Ko e Kolisi Muʻa, ko e fetukutuku ai pē ia. ʻUnu tautolu he taimi ni ki heʻetau mita 100. Ko ʻetau ʻuluaki fainolo ena ʻetau mitseti ʻoku nau ʻosi he starter he taimi ni. ʻI ai ʻa Luisa Napaʻa, Kuini Sālote, Makilingi Tōmasi Haʻapai, ko Sharon ʻAho Liahona, Sio Folau Pangai Saiti-Sukulu, ʻElenoa Fīnau Liahona, Veisinia Sili, ko ena ʻoku nau tuku mai he taimi ni. Matamata tatau mai pē ʻa ʻenau lelelele mai he taimi ni. Kiʻi ʻulu mai tuʻa he taimi ni ko Saiti-Sukulu. Veaʻila. Lile Veaʻila ʻi loto pea mo ʻElenoa. Lile Veaʻila. ʻI tuʻa ʻElenoa ʻi loto mei Liahona. Lile Veaʻila mei he Tonga Saiti-Sukulu. Aʻu ki he tepi ʻElenoa Fīnau mei Liahona. Pea mo e, pea toki ʻunu atu ai ʻa e fika tolu ia. ʻAi ke, ko ia. Ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻa e lele. ʻA ia naʻe toe tolu atu pē ʻa Sio Folau Pangai pē mei Saiti-Sukulu ai pē. ʻA ia ko e foʻi koula ia Saiti-Sukulu ʻi heʻetau Midget Girls Junior. ʻAi ke, tuku mai. Ko e Junior eni. ʻOlivia Lile mei Mailefihi, ko Kasilita Tuʻakalau mei Moʻunga ʻOlive, ʻi ai ʻa Tailulu ko ʻOfa Sikuea, ko Jane Tuʻutoe mei Tonga Hai, ʻApifoʻou ko Tiuli Petali, Loloahi Hafoka mei Kuini Sālote, ʻElisapeta Niu mei Liahona pea mo Papa Longani mei Tupou Hai ʻi he leini ko eni ki he grandstand. Lele mālie e lele ko eni. ʻI ai e kau star ko eni, grade ko eni junior. Hangē ko Loloahi Hafoka, Tiuli Petali, ʻOfa Sikuea. Nau haʻu he lele ko eni. Jane Tuʻutoe mei, ʻa ia ko Tonga Hai. Kae kehe, ne toki tala pē mahino heni. Ka ko Loloahi mo Tiulipe. Hingoa ia ʻoku ʻiloa heni, ē. ʻUnu mai he taimi ni ki muʻa. ʻUnu mai ko ena kuo ʻosi ʻilonga mai pē ʻasi mai ʻa Loloahi. Loloahi pē ena mo Tiulipe. Loloahi pē mo Tiulipe ena ʻoku ʻi muʻa he taimi ni. Tiulipe Tali, mei he Kolisi ʻApifoʻou. ʻOsi ʻunu mai ki muʻa fakalaka mavahe ʻaupito Tiulipe Tali. Pea toki Loloahi Hafoka atu ai pē, mei he Kolisi Kuini Sālote. Pea toki fika tolu atu ai pē ʻa ʻOfa Sikuea mei Tailulu. Ka ko e foʻi lele ko ia, vave ʻaupito, Tiulipe Tali mei Kolisi ʻApifoʻou, ko e koula ia ʻi he junior mita 100 fefine. Tau ʻunu hake ai pē ki heʻetau intermediate fefine ai pē. ʻOku ʻi heni ʻa Sosefina Toutai ʻOlepo mei Tupou Hai, Kalolaine Fakahau mei Liahona, ʻUngatea Foliaki mei Tailulu, ʻAlilia Salt mei ʻApifoʻou, Langakali Peni mei Kuini Sālote, Manu Siuvea mei Tonga Hai, Vai Talanoa mei ʻAnasitasis, pea mo Leslie Falekaono mei Takuilau. Lele mālie lele ko eni. Tautautefito ki he foʻi tolu ko ē ʻo ʻAlilia Salt mei ʻApifoʻou, ʻo Langakali Peni mei Kuini Sālote, Manu Siuvea mei Tonga Hai. Ko e kau veʻe vave ia he grade ko eni. Lele mālie ʻaupito eni ia. Kalolaine Fakahau mei Liahona, pehē foki ʻa ʻUngatea Foliaki mei Tailulu, ko ʻAlilia Salt mei ʻApifoʻou, Langakali Peni mei Kuini Sālote, pehē foki kia Manu Siuvea mei Tonga Hai. Ko nautolu ena ʻi he starter he taimi ni. ʻIkai pea mo Takuilau ai, ko Leslie Falekaono. Tuku ki honau ngaahi starter. Teuteu ke nau tuku mai. Tuku mai. ʻUnu mai ki muʻa he taimi ni ko ena ko Manu Siuvea ena. Manu Siuvea ʻunu hake taimi ni Langakali. Langakali Peni. Vave ʻaupito pea mo ʻUngatea Foliaki. Nau ʻunu hake Langakali Peni. Langakali Peni ena pea mo ʻUngatea. Nau ʻunu mai ki he mita ʻe 10, ʻalu ki he tepi Langakali Peni. Toki ʻohofi atu he foʻi toko tolu ko ē. ʻA ia ko Manu Siu, ko ʻAlilia pea mo ʻUngatea. Nau toki ʻohofi atu nautolu ʻe ua mo e tolu, ka kuo ʻosi mahino e kiʻi ʻunu ki muʻa pē ʻa Langakali Peni ia mei Kuini Sālote. ʻOku ou tui ʻe kiʻi taimi ʻe Tepi heni kae kiʻi veteki mai e foʻi lele ko eni. Mahino pē langa kali peni ia he ʻuluaki. Ka ko e ua. Manu Siuvea mei Tonga High, ʻAlilia Sol mei ʻApifoʻou. Ko e ongo ua ko ia ʻoku ngalingali ʻe toki vete mei ai e ua. Ka ko Langa Kali peni. Koula ia Kuini Sālote. ʻUnu tautolu he taimi ni ki he ʻōpeni fefine. ʻOku ʻi ai ʻa Niulini Moli mei Kuini Sālote, Tupou Hikilā mei Tupou Hikilā, ka ko toe Kuini Sālote pē ko Telesa ʻAho, ko Lusiane Manumuʻa, ko e ʻApifoʻou, ko Takuilau ʻoku ʻi ai ʻa Lusiane Manumuʻa, ʻApifoʻou ʻoku ʻi ai ʻa Foliaki Sākopo, Liahona ena ko Tonga Peauafi, pea mo Elizabeth Mahe mei ʻApifoʻou pē he leini ko eni he grandstand. Ko ia. ʻAi ka tau ʻoku ʻikai ke, ʻio, ko Niulini Moli ena ʻoku ʻi ai pē. Ko Niulini Moli ē ʻoku ʻi he leini fika ua ʻi loto. Ko e lele mālie eni ia, lele ko eni. Mahino pē ʻa e hingoa ko ia ʻo Niulini ʻi he ngaahi lele ko eni kuo tau fononga mai mo ia. Ka ʻoku hangē ko ʻetau faʻa talanoa, ʻoku kehe maʻu pē ʻa e fainolo. Kehe maʻu pē fainolo. Mo hono atmosphere ʻoʻona pea mo hono ʻātakai. Ko hoʻo kiʻi tatepo pē, ko hoʻo mālōlō ki he tafaʻaki. ʻAlu e toenga ia, ʻoku ʻikai toe tuʻu ha taha ia. Hangē ko ē naʻa ku lave ki ai, ʻoku kiʻi fuoloa e tepi. Foʻi lele ko ē naʻe toki ʻosi, ʻoku kiʻi fuoloa. ʻA ia ko hono veteki ia e ua. Pea mo e tolu. E foʻi lele ko ē naʻe toki ʻosi, ʻa ia naʻa tau toki talanoa ko ē ki ai, ē. Mahino pē ʻa Langakali Peni, ʻa e intermediate naʻe toki ʻosi. Mahino pē ʻa Langakali Peni ia, ʻa e ʻuluaki. Ko Manu Siuvea, Tonga Hai, pea mo ʻAlilia Salt ʻo Tonga ʻo ʻApifoʻou. Ko ia ia. ʻOku feinga ko ē ke veteki he taimi ni. Ko ia ʻoku kiʻi fuoloa ai e kulokula mai ʻetau tepi. Taimi ni. Ka kuo ʻosi maau mai e sitātā ia. Ka ʻoku kiʻi taimi ia pē naʻa tolo mālōlō lelei he ngaahi poloka sitātā, ngaahi puha sitātā. Kae kiʻi veteki atu e tepi. Ka tau toki ʻunu mei ai. ʻAlomālie. Mai pē kiʻi havilivili ʻoku angiangi Teufaiva. Hono moʻoni ʻoku mokomoko lelei pē ʻa Teufaiva. Ka ʻoku ʻalomālie, ʻi ai pē ngaahi konga ʻau naʻa fakamalumalu holo pē. Ki heʻetau fano, ʻikai ke fuʻu laʻā ʻaupito. ʻI laʻā pē pea ʻoku tele holo pē ngaahi konga ʻau fakamalumalu ai pē. Ngali kuo faingamālie e tepi. ʻIo, ʻosi lava hono veteki foʻi lele ko ē naʻe toki ʻosi. Ka tau hoko tautolu ki heʻetau ʻōpeni. Ko e Kuini Sālote ena ʻe ua ʻoku aʻu, ʻApifoʻou ʻe ua, Liahona mo Takuilau. ʻIo, tuku mai. Matamata tatau mai pē, vave ʻaupito ʻasi ko ia Manumuʻa, ka ko Niulini Moli ena mei Kuini Sālote, he leini ko ia ʻi loto. Niulini Moli mei Kuini Sālote, ʻosi mahino ʻaupito ʻene fakalaka ʻaupito ia ʻana, ko e ua eni ʻoku ʻunu atu ai ʻa Foliaki Sākopo mei ʻApifoʻou. Ka ko Niulini Moli mei Kuini Sālote ko e koula ia ʻo e lele, ka ko eni, ʻe mahino pē ʻenau lele mai, mavahe ko ia ʻa Niulini. ʻUnuʻunu mai ki ai pea mo Foliaki ʻi he ua. ʻI loto pē ia naua ko Luseane Manumuʻa mei Takuilau. Naʻe ʻunu mai ki he tolu. Kae ko e koula ia ʻa Kuini Sālote. Liulini Moli. Tau ʻunu tautolu he taimi ni ki heʻetau sīnia fefine. Maile fihi ena ko Meleʻana Nusipepa, ko Tolinita Tonga mei ʻApifoʻou, Tiueti Lauhingoa mei Liahona, Mele Tūkia mei Tonga Hai, ko Sālote Koula mei Kuini Sālote, ko Manatu Hafoka mei Kuini Sālote ai pē, Melisia Pousini mei ʻApifoʻou, pea mo ʻOlilei Liutai mei Liahona. Leini ko eni ki he grandstand ko ʻOlilei Liutai ia. Kae ko e ngaahi hingoa ia ʻoku ʻasi ko eni. Sālote Koula, ko Tiueti Lauhingoa, ko ʻOlilei Liutai ko eni, Manatu Hafoka. Kae ko ia, ko ʻenau, ʻoku mahino pē. Tolinita Tonga, Meleʻana Nusipepa, Mele Tūkia, Melesia Pousini. Nautolu ena ʻoku nau fakaʻaliʻali mai ko ena. ʻA ia ko Kuini Sālote ʻe ua, ʻApifoʻou ʻe ua, Liahona ʻe ua, Tonga Hai mo e maile fihi. Ko ia ʻoku nau kei ʻi heʻenau starter, kei kulokula pē mo ʻetau tepi. Kei kulokula pē ʻetau tepi ke fakapapauʻi mei ai e fakahokohoko mo e tūkunga ko ia e kau lele naʻe toki ʻosi. Maau mālie ia. Naʻa tau toki ʻunu ki he starter. Toe kiʻi māʻopoʻopo ange ngaahi tēniti, māʻopoʻopo ʻaupito mo e grandstand ia. He ko e tuʻu fakana ko eni kuo tau aʻu kitautolu ki he fakaʻosiʻosi. ʻA ia ko e ʻosi pē ko eni e 100, pea teuteu leva mo ʻetau lele fuka, ʻa ia ko ʻene lava ia. ʻA e ngaahi lele ia, ka ko e polokalama ʻe toe hoko atu ai, laka tāpuni, tuku mai. ʻO. ʻA ia tau ko ʻApifoʻou. ʻApifoʻou ko eni leini fitu. Ko ia, ko Melisia Pousini. Ko ia naʻe kiʻi false starter mai. ʻOsi ai ʻene kāti engeenga. Neongo ko ia ʻoku kāti engeenga, ka ʻoku ʻosi fakatokanga kātoa ai pē ia. ʻOsi fakatokanga kātoa ai pē ia. Ko e nau ʻunu mai taimi. Tuku mai. Hū mai ko eni kuo ʻosi ʻilonga mai ʻa Manatu. Manatu Hafoka. ʻI loto ai ko Tiueti. Tiueti Lauhingoa mo Manatu Hafoka. Tiueti Lauhingoa ʻi loto Liahona. Manatu ka ko Tiueti ena kuo ʻosi ʻunu hake ki muʻa. Lauhingoa mei Liahona. Toki Manatu Hafoka pea mo Sālote Koula. Ka ko Tiueti Lauhingoa mei he Ako Māʻolunga Liahona, ko e koula ia. Toki siliva polonisi atu e ongo Kuini Sālote, Manatu Hafoka pea mo Sālote Koula. Ka ko e star ena ia ʻa Liahona, Tiueti Lauhingoa. Nau foʻi lele mai ko ē nau ʻikai pē ke toe ʻi ai ha fiu. Kiʻi tōmui e tuli ʻa Manatu. Ka kuo ʻosi muʻa pē ʻa Tiueti ia. Koula ia Liahona. Ka tau kiʻi ʻunu ai pē tautolu ki heʻetau fānau tangata. Tau kiʻi ʻunu ki heʻetau fānau tangata ʻa e midget. ʻI he starter, ʻoku ʻi ai ʻa Penisimani Kātoa mei GMS, George Letcher mei ʻApifoʻou, Uepi Pongi mei Toloa, ko Petelo Vuniwaqa mei Sai School, ʻUluaki Vea mei he GMS, Sefanaia Mailau mei Liahona, Sione Kula mei Liahona, pea mo ʻAfitu Hafoka mei Toloa. Ko ena, nau ʻi ai he taimi ni. Teuteu ke nau tuku mai. Kau leka vave, kau leka heni. Mahino pē Sone Kula. Ka ko Uepi Pongi mei Toloa. Pehē kia Petelo Vuniwaqa mei Saisikulu. Kau leka ia ko e ʻoma atu. Sefanaia pē mei Liahona pē. Mo ʻUluaki Vea mei he GMS. Ko e nāunau ʻi ho tepi. Ka nau ʻunuʻunu mai. Kei kulokula pē tepi. Pau pē ke fakapapauʻi ʻoku masiʻi ena ko Siaosi Lecha. ʻUnu hake pē hono tafaʻaki ai ko Uepi Pongi ia. Hoko atu ai pē ai ko Petelo Vuniwaqa. Ko ʻUluaki Vea. Ka ko Lotoloto. Sefanaia Mailau. Ka ko e masiʻi ena. Sione Kula. Sei Kula. Pea pehē foki kia ʻAfitu Hafoka mei Toloa. Ko honau ngaahi leine kuo nau maau ki ai. Ko ena kuo maau mai mo e tepi. Hinehina mai mo e tepi. Teuteu pē ke nau tuku mai. Nau tūʻulutui ki honau ngaahi tuʻunga he taimi ni. Punou ai ʻo fakaongoongo ai pē ki he ui. Ko e ui ʻe huʻu mei fē? ʻO, tuku mai. Manga mai kau tama he taimi ni. Ongo tama Liahona pē ena. Ko Sefanaia ena mo Sione. Sefanaia ena ʻoku ʻi muʻa. Pea ko hono tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai ko ia ʻa ʻUluaki Vea. ʻUluaki Vea mo Sefanaia. ʻUluaki Vea mei he Ako Lotoloto. Maʻu e foʻi 100 ko ia. Mālie masiʻi. ʻUluaki Vea mei he Ako Lotoloto. GMS. Toki ua Sefanaia ia. Ka ke naʻe kiʻi tō ki mui e masiʻi ia ko Sione Kula. Ko ʻenau lele mai ena, ʻunuaki mai ʻa ʻUluaki Vea, Saisikulu ia, Sefanaia ena ua mai pea toki tolu mai ʻa Sei Kula ia. Ka ko e leka, Ako Lotoloto ia, ne ikuna ʻenau 100 ʻUluaki Vea, koula ia ʻa e GMS. Tau ʻunu. Tau ʻunu tautolu ki heʻetau junior. ʻUnu ki heʻetau junior. Lele mai heni ko Viliami Naeata mei Tupouhai. ʻOku ʻi ai ʻa Lakanga Monū Hasiata mei he GMS. Viliami Langi, Tonga High. Ko ʻUluaki Latavao, Liahona. Semisi Muti, Liahona ai pē. Junior Halalilo, Kolisi Tonga. Siaosi Loni Haʻapai, pea mo Lousa ʻIlangana, Kolisi Tonga. Ko Lousa eni ʻoku ʻi he leini ko eni valu he grandstand. Lele mālie eni. Mahino pē e tūkunga lele kau tangata ko eni, ongo tama Liahona, ko e ongo tama vave ʻaupito ia. Ka ʻoku ʻi ai pē mo Junior Halalilo ai. Mo Lousa ʻIlangana, ongo tama Kolisi Tonga. Pehē foki kia Viliami Langi, ʻe Ako Māʻolunga Tonga, Hasiata ena. Lakanga Monū Hasiata ena. Mei he Ako Lotoloto. Ka kuo nau tuʻu ki honau ngaahi tuʻunga he taimi ni. Maau atu e tepi. Tūʻulutui. Fakaongoongo ai. Nau tuku mai he taimi ni, nau puna mai ke ʻasi mai masiʻi Kolisi Tonga ia, Junior Kingi. Junior Kingi ena ʻoku ʻi muʻa he taimi ni. Mei he Kolisi Tonga, haʻu e pē ki loto. ʻOsi ʻasi hake pea mo Tonga High, Viliami Langi. Ka ko Junior Kingi, Halalilo mei he Kolisi Tonga. Halalilo mei he Kolisi Tonga. Lele Masia toe hapo Masia fakaʻilonga ki ʻolunga. Hoko ne ikunaʻi ʻa e mita ʻe 100 ʻa ʻetau fānau junior. Ko Junior King Halalilo ia mei he Kolisi Tonga. Nau ʻunu mai ko ē ki he tepi. Junior King, toki ʻohofi hake ai ʻe Haʻapai, hangē taimi naʻe fika ua mai Masia Haʻapai ia. ʻA Siaosi Loni. ʻA ia ʻe toki vete eni mei heʻetau kau tepi, ʻa e foʻi lele ko eni. Hangē ʻoku ou fakatokangaʻi, ʻa ia ko e meʻa naʻa ku lave ko ē ki ai kimuʻa. Ko e hokohoko pehē ni ko ē ʻa e lele. He ko nautolu pē naʻa nau kamata ʻanenai he tolo. Nau toe haʻu ki he 400, ko eni nau toe haʻu ki he 100. Te nau toe ʻalu pē mei heni ki he lele fuka. Kau tama tatau pē. ʻA ia ʻoku ʻilonga fakaʻilonga, ʻilonga heni hangē ʻoku kiʻi holo, ʻoku kiʻi holo, fetuʻuaki holo e taimi ni. He ko e kau leka ko ē naʻa tau fakakaukau ko ē kia nautolu, nau kiʻi holo nautolu ia. Hangē ko e foʻi lele ko ē naʻe tokosi, ʻa ʻUluaki Latavao. Foʻi lele ko ē ʻa Junior Kula, ʻa Sone Kula. Sio ange, ko e kau tama naʻa tau pehē ko ē te nau maʻu. Nau holo nautolu ia fika tolu. ʻIkai ke nau ʻi muʻa nautolu ia, ē? ʻA ia ʻoku ou pehē, ʻoku fuʻu hokohoko ʻenau lele ʻanautolu ʻi he fokotuʻutuʻu ko ē ʻo e ngaahi ʻiveni ko eni. ʻA ia kapau naʻe lele 100 ia mo e, tau pehē pē ko e 100, pea mo e 400 ia ʻaneafi. Pea toki lele mai he tolo ia pea mo e 200 he ʻaho ni pe ko e hā. Ē, nau kiʻi vahevahe pehē. ʻAi ke. Ka ko e anga pē foki e fokotuʻutuʻu. Tau muimui pē tautolu ai. Kae kehe, ʻunu tautolu he taimi ni ki heʻetau intermediate. ʻOku ʻi heni ʻa Paula Liu mei Moʻungaʻolive, Viliami Longopoa mei he Kolisi Tonga. Ko e ongo tama toloa ena ko Viliami Tuʻifakaloka pea mo ʻAuka Lātū. Ko Penisimani Malungahu mei Liahona, Sione Fisiʻihoi mei ʻApifoʻou pea mo Koloa Mahoni, pea mo Sila Pangai mei Liahona. ʻAlu ange ki he leini valu. Hangē pē kiate au foki naʻe ʻikai pē ke ʻi heni ʻa Sila ia. ʻIo, ko e ongo tama ʻApifoʻou ena he ono mo e fitu. ʻIo. ʻA ia ʻoku mahino ʻoku ʻikai ke ʻi ai ʻa Sila ia. Hangē pē ko ia naʻe talu mei heʻene kamata heʻene ʻū ʻiveni he ʻaho ni. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ia. Ko Malungahu pē ʻoku ne fakafofongaʻi mai ʻa Liahona ʻi he kau lele ko eni, pea ʻoku ne kei ikuna pē ia e koula. Kei ikuna pē ia e koula maʻa Liahona. Ka hangē ko ē naʻa tau fakakaukau ki ai, ki he ngaahi hingoa ko eni. Mo e tokolahi pē ʻo e kau poupou. ʻAi ke, ko ʻetau fānau tangata lotoloto eni, intermediate. Tau ʻunu tautolu ki ai he taimi ni. ʻOsi hinehina ʻa e tepi ia. Tau tuʻu ki honau ngaahi tuʻunga he taimi ni ka nau tuku mai. Ko e kelo Liahona ena ko Malungahu. Tuʻifangaloka ena mei Toloa. Lātū, Tuʻifangaloka mo Lātū. Longopoa, ʻunu mai. ʻUnu mai he taimi ni ki muʻa ʻa ʻAuka. ʻAuka ena ia kuo ʻosi mavahe ʻaupito mai ʻa ʻAuka. Lātū, toki tuli mai ki ai ʻa Sione Fisiʻihoi. Ka ko ʻAuka Lātū mei Toloa. Sione Fisiʻihoi mei ʻApifoʻou fika ua atu. Ka ʻoku mahino pē ʻa e kamata pē ko e lele ia. Ko ʻene puna mai pē ko ē ʻa ʻAuka Lātū ia ko ʻene ʻalu ʻana ia. ʻIkai pē ke toe ʻi ai ha holo. ʻAuka Lātū mei Kolisi ko Tupou. Ikuna ai e mētali koula ko ia intermediate. Sione Fisiʻihoi mei ʻApifoʻou he fika ua. Pea toki, hangē kiate au ko e toe Viliami Tuʻifakaloka pē mei Toloa he tolu. Ko ia, ko ʻene tuʻu ia ʻaʻana ia ʻa e lele ko ia. Mālie ʻaupito. ʻAukalatu, Kolisi ko Tupou. Tau ʻunu ki he ʻōpeni. ʻUnu ki he ʻōpeni. Leini ʻuluaki loto ko Fotu Maʻu mei Malefihi, Lolo ʻUkakala mei Liahona, Titali Kolomalu mei Toloa, ʻIsimoto Vaihū mei ʻApifoʻou, Sailosi Vea mei Toloa ai pē, Tuʻamelie Napaʻa mei Takuilau, Sione Pasikala mei Liahona, Solomone Vaiangina mei Moʻunga ʻOlive. ʻO ia, ko e tuʻu ia ko eni. ʻE hangē pē ko e ngaahi hingoa kuo fai hono fakalau atu. Ko e ʻoku tau faʻa talanoa ko ē ki ai, ko e fainolo, ʻoku kehe hono atmosphere ʻoʻona, ʻoku kehe ʻa hono ʻātakai ia ʻoʻona. Kehe pē ia. ʻA ia ʻoku tau fakatokangaʻi ʻe tautolu heni. Ngaahi hingoa naʻe fai ki ai e fakakaukau, ʻikai ke ʻasi ia. Ngaahi hingoa ko ē naʻe ʻikai ke fai fakakaukau, ʻasi ia. Ko ia. ʻOku ʻuhinga ko ē ʻetau kiʻi faʻa lave pehē, ʻoku kehe pē ʻa e ʻātakai ia ʻo e fainolo. ʻIa kau tama eni ʻoku toki maʻu honau loto lahi ʻonautolu he fainolo. Nau kiʻi pinepine mai pē nautolu ia he hiti, ko e koloa pē ke nau tō mai ki he fainolo, ka nau toki lili ʻosi ai. Masiʻi Moʻunga ʻOlive ko Solomone Vaiangina. Ko ia eni ʻoku taupotu taha mai ki he grandstand. Tuʻu ko eni ʻoku ngali faingamālie ʻetau taimi. Mau meimei ʻalu lelei ʻetau taimi. Tuku mai. Nau manga mai ko eni, ʻunu mai masiʻi Liahona ia. Sione Pasikala mei Liahona. ʻAlu hake ki ai pea mo Vaihū. Vaihū ena mo Titali. Vaihū mo Kolomalu. Kolomalu ena ʻoku ʻunu hake pē ki muʻa. Kolomalu, Vaihū. Pea toki Lolo ʻUkakala. Toki puna mai pea Titali Kolomalu ia ʻi loto mai. He naʻe ʻuluaki ʻasi mai kau tama ia ko ē. Pea toki ʻunu mai ʻa Titali Kolomalu ʻi loto mālie, ʻo fakalaka mai ai pē, ʻo haʻu ʻo maʻu e foʻi lele. ʻIo, Titali Kolomalu ʻi he koula, ʻIsimoto Vaihū ʻi he siliva, pea mo e tolu, ʻi ofi fakataha mai ai ʻe Vaiangina mei Moʻunga ʻOlive, pea mo Lolo ʻUkakala mei Liahona. Kae toki vete ia mei heʻetau faitā. Ka ʻoku mahino ʻaupito ʻa Titali Kolomalu ia. Ko e koula ia. Tau kiʻi afe hake ai pehē ki heʻetau sīnia, ke tātuku ʻaki ia ʻetau lele mita 100 ʻo e 2026. ʻOku ʻi ai ʻi he sitātā ʻa Siale Televave mei Haʻapai, ko Warren Siale mei Toloa, Tuʻimoana Tai mei ʻAtele, Fotu Pailate mei Liahona, Paea Tonga mei Toloa, Edward Kaufana mei Liahona, Pauli Tone mei ʻAtele, pea mo Sione Sitapa mei Lavengamālie. Ko e ʻangeʻange ʻi hē. Ko e lele ko eni ko e toe ngaahi hingoa ʻiloa pē eni, nau lele mai ko eni. Ka ko e lele ko e ʻoma atu. Nau kei kulokula mai ʻetau tepi. Hangē ko ʻeku lave, mahalo ko hono veteki mai ia ʻo e tolu. Hono veteki mai ia e tolu. ʻI he foʻi lele ko eni naʻe tokosi. Ko ʻene maau mai pē tepi, tuku mai ʻetau mita ʻe 100 ʻa e sīnia. Mita ʻe 100 fakaʻosi ia. Pea mei ai, ke taliui ʻetau lele fuka. ʻA ia ko e kau tama pē ko eni te nau toe ʻi he lele fuka. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko eni hangē ko e lave, ʻoku ʻi ai pē ʻene uesia ʻa e hokohoko pehē ni ko ē ʻa e ngaahi ʻiveni ko ia ʻoku nau kau ki ai. ʻE ʻi ai pē ʻene kiʻi uesia. Ka kuo tau aʻu mai tautolu ki heʻetau tātātuku ʻo e sipoti, hono 99. ʻA e ngaahi ako ʻa Tonga. Mahino pē ʻoku ʻikai ke haʻu ha timi ʻa Niua. Ka ʻoku ʻi ai pē kau Niua. Nau lele holo pē he ngaahi ako ko eni. Ka ʻeke atu kia nautolu, nau tala mai, ʻio, ʻoku ʻi ai pē homau konga Niua. So ko e ongo tama ko ē fika tolu. Ngalingali pē ko e Masiʻi Liahona pē. Lolo ʻUkakala. Ngalingali pē ko ia ʻoku tolu. ʻI he anga ko ē ʻene tuʻu. ʻO, ʻe kiʻi ʻunu mai Nesinolo ia kiʻi fakaliʻali, ē. ʻE kiʻi ʻunu mai Nesinolo fakaliʻali. ʻOsi tonu ke nau lele mai nautolu he taimi ni. Ka toki fai fakamāopoopo ia lele ko ē ka ʻosi lele mai nautolu ia he foʻi, he kei kulokula ko ē fuka ko ē tepi. ʻOsi taimi ke nau lele nautolu ia he taimi ni. Ko e kau tama ē nau ʻi ai pē. Ko e ke fakatokangaʻi ē. Pau pē ko e hū mei he kiʻi fakaliʻali ʻa e Nesinolo. ʻOku tau lele fakataha pē. Ko e poupou pē foki ia ʻi he anga ko ia ʻo e talēniti ko ia ʻo ʻetau fānau. ʻOku ʻunu fakataha pē mo ʻetau ngaahi, mo ʻetau timi, mo ʻetau ngaahi, mo ʻetau kau sipoti, mo e kau tama eni ʻoku nau fakafofongaʻi pē fonua ʻi he ngaahi sipoti. ʻOku nau kei teuteu pē mei tuʻa. Neongo ʻoku ʻikai ke nau toe ʻi he ngaahi ako, ʻoku ʻi ai pē ngaahi ako naʻa nau ako tutuku ai, ʻoku nau kei fakafofongaʻi mai pē. Hangē pē ʻoku nau kei ʻi ai pē. Nau lele. Ka ko ia ia te tau talitali ki ai he taimi ni. ʻI hū mai Nesinolo ki fakaliʻali. Ka hili ia ʻe toki tātuku leva ʻetau senior ʻi he lele ko ia ʻo e ʻaho ni. ʻI fuoloa hono feinga ke veteki e foʻi lele ko eni naʻe toki ʻosi. Ko eni, faingamālie, faingamālie ka nau tuku mai. Ko e kau tama Palesiteni mo e kau tama Liahona. Ko ia ʻoku nau haʻu he taimi ni. Mahino pē foki ko e hū mai ko eni ko e hū fakaliʻali pē. fakavahavaha mapa pē. Ka ʻoku kei tohi ai pē ki honau ngaahi lēkooti ʻenau teuteu ʻoku lolotonga fai. ʻIo, tuku mai. Manga mai kau tama he taimi ni ki muʻa. ʻAsi hake tafaʻaki ki kō ko Fakaloka, Tuʻifakaloko, pea ko, ʻio, naʻa nau aʻu ko ē ki he tepi he taimi ni. Ko e masiʻi Liahona pē ena kuo ne toutou ikuna pē ʻenau lele. Mei heʻenau ngaahi lele nounou ko ia ʻoku nau fai. Ka tau ʻunu ki he kau Paralympic eni tau ʻunu ki ai. ʻEtau kau lele sipoti ʻe kau faingataʻaʻia ʻe kau para. Ko eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Ka ko e tūkunga ia ʻoku tau ʻunu tautolu ki ai. Ka ko e fakaʻuaʻu pē. Ko e faingamālie pē foki, he ʻoku tuʻu faingamālie pē mo ʻetau taimi ʻa tautolu. ʻI he ʻaho ni, ʻi he ngaahi feʻauhi ko ia. Maau e tepi ko ʻetau maau ia. ʻAi ka ko e kei toloi ko eni ko e talitali pē ki he tepi. Fakakakato mai ia. Pea tau ʻunu mo ia. Ko e ngaahi tēniti, ko e māʻopoʻopo ko eni, ko e māʻopoʻopo pē ki he lele fuka. Toki movete pē ʻanai ʻi he lava e polokalama ko ia e efiafi ni. Ka ko e tūkunga ia ʻoku tau ʻunu mo ia he taimi ni, kei fakamālōʻia pē ʻetau kau sponsors, fakamālōʻia ʻetau kau sponsor koula. Sponsor koula ʻatautolu, ko e Fakamālō pē ki heʻetau kau sponsors. Mālie. Fakamālō atu ki he kau sponsor koula ʻo e sipoti hono 99 ʻa e ngaahi kolisi. Fakamālō ki he ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, Honourable Fane Fituafe, pehē foki ki he CEO, Polotu Paunga mo e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua ʻa MIA. Fakamālō kia Sēmisi Sika, ko e fakafofonga Fale Alea ʻo Tongatapu 2, mo e kautaha ʻa e Five Stars Group of Companies and Finances. Fakamālō ki he ʻŌfisi ʻo e Talafekau Lahi ʻa ʻAositelēlia ʻi Tonga ni mo e Australian Aid. Fakamālō ai pē foki heni kia ʻIlaivaha Tovehi, pea mo e kautaha maluʻi ʻa e Tisa Insurance, ʻa e kautaha maluʻi ʻa e Pasifiki mo Tonga. Fakamālō ki he Embassy of the People's Republic of China, mo e ʻŌfisi Fakaʻamipasitoa ʻo e Lepupelika ʻo e Kakai ʻo Siaina ʻi Tonga ni. Kei ʻoatu ai pē e fakaafe ki he ngaahi kautaha ʻoku kei ʻatā pē ʻetau sponsor, sponsor koula, sponsor siliva, mo e sponsor polonise ʻo ʻetau feʻauhi sipoti hono 99 ʻa e ngaahi kolisi. ʻUhinga ia ke toʻo pē takitaha pē ʻa e kiʻi foʻi poloka. Toʻo pē ʻa e taha pea paasi leva, tufotufa atu. Pea ko e kole atu ai pē, ko ʻetau veve pea mo e milemila, ke tānaki pē ki he ngaahi milemila, ke faʻo pē ki he ngaahi kapa veve. Ngali kuo maau mai ʻetau ongo tangata ke ʻi ai pē lele para. Iop, tuku mai. Toko ua pē ia. Aʻu lelei. Ngaahi konga ia, ngaahi fakaʻaliʻali ʻoku tau kau fakataha mo ia ʻi Teufaiva. Ka tau ʻunu atu ki he lele fakaʻosi. Tau ʻunu atu ki he lele fakaʻosi ko ia ʻo e mita ʻe 100, ko ʻetau sīnia. ʻI he sitāta ʻoku ʻi ai ʻa Siale Televave mei Haʻapai, Warren Siale mei Toloa, Tuʻimoana Tai mei ʻAtele, Fotu Pailate mei Liahona, Paea Tonga mei Toloa, Edward Kaufana mei Liahona, Pauli Tone mei ʻAtele, pea mo Sione Sitapa mei Lavengamālie. Kae kehe, ko e lele, ko e mita ʻe 100 eni ʻoku tau ʻi ai. Mita ʻe 100 ʻoku tau ʻi ai. Taimi tatau ko e Taʻahine Pilinisesi eni, Pilinisesi Lātūfuipeka Tukuʻaho. ʻOku ne kei fakahoko mai pē ʻa e ʻofa, pea mo e fakamokomoko. Kei meʻa mai pē ʻo tufa ʻa ʻene fakamokomoko, ko e meʻaʻofa ʻi he tatau pē he kau mamata ʻi heni he grandstand, pea ʻoku toe tufa foki ki he ngaahi ako kotoa. ʻA ia ʻoku tau ʻai mahino pē ko Teufaiva kātoa, nau ʻinasi ʻi he fakamokomoko. Meʻa mai mo ia ko e meʻaʻofa ʻa e Taʻahine Pilinisesi Lātūfuipeka Tukuʻaho. Ko ia ia ʻoku lolotonga meʻa mai he taimi ni he grandstand ʻo fakahoko atu ai hono tufa ʻo ʻene meʻaʻofa ko e fakamokomoko. Taimi tatau kuo ʻosi maau ʻa loto ia ki he mita ʻe 100. Ko e lele fakaʻosi eni. Mita ʻe 100 sīnia. Tuku ki honau ngaahi tuʻuʻanga he taimi ni. Nau ʻosi maʻu pē ko honau ngaahi tuʻuʻanga. Teuteu pē ke nau tuku mai. Ko e kau tama lele vave eni. Ko Siale, ko Tai, pea mo Pailate ʻoku nau tuʻu, Haʻapai pē mei he tafaʻaki, ko Televave. Warren Siale, Tuʻimoana Tai, ʻo Fotu Pailate, Paea Tonga, Edward Kaufana. Nau tuʻu fakataha pē ʻi loto. ʻAi, mahino pē ia, ko e kau taimi ia ʻoku vave. Ko e kau taimi ia ʻoku vave, ʻoku nau tuʻu ʻi loto. Meimei ko e lane 4 mo e 5. Ko e ongo tama ia ʻoku na vave ko ʻena taimi. ʻAi kehe, ko e tūkunga ia ʻo Teufaiva. Kuo tau aʻu mai ki he tumutumu ʻo e tau kātoanga. ʻInasi ai ʻa Teufaiva ʻi he meʻaʻofa ʻa e Taʻahine Pilinisesi. Mita 100 open, senior, mita 100 senior. Ko ʻenau ʻosi tuʻu ko ʻenau ngaahi poloka he taimi ni. Teuteu ai ke nau lele. ʻO leva, aʻu. ʻA ia e false starter. ʻIo, ko e leka toloa ia. Ko Paea Tonga. ʻOku fakatokanga heni. Pea ko ʻene fakatokanga ko ia kuo ʻosi warning kātoa ai pē. Ko e kau tufa meʻaʻofa. Fakaongoongo ki he ui. Tuku mai. ʻUnu mai he taimi ni ki loto. Manga mai ʻi loto he taimi ni ʻi muʻa ko e foʻi kau tama naʻa tele. Kei muʻa pē he taimi ni ʻa Liahona ia. Fotu pea mo Tuʻimoana. Fotu mo Tuʻimoana ena ʻi muʻa he taimi ni. ʻAlu hake Fotu. Pea toki Paea. Hangē kiate au ko Fotu mo Paea. Fotu Pailate. Pea toki Paea Tonga. Pea ʻi hona tafaʻaki pē ʻa Tuʻimoana Tai. Ka ko e nau ʻunu mai ko ē ki he tepi. Nau ʻunu mai ko ē ki he tepi. Mahino pē ko Fotu Pailate, ʻio. Fotu Pailate, Paea Tonga, pea mo Tuʻimoana Tai. Ko e ʻuluaki, ua, tolu pē ia. Fotu Pailate mei he Ako Māʻolunga Liahona, ko e koula ia. Pea ko ʻene kakato ai pē ia ʻetau mita ʻe 100. Ka tau ʻunu heni, ki he lele fuka motumotu. Lele fuka takaitaha, lele fuka motumotu, ʻa ia ko e ʻuhinga ko eni, ʻoku vave, ʻe vave pē ia. He ko e foʻi lele pē ia ʻe taha. Hangē pē ia ko e foʻi lele ʻe taha, ko e foʻi takai pē ʻe taha. Hangē pē ia foʻi lele 400 pē. ʻE tau pehē pē tautolu ko e foʻi 400 pē ʻe nima. ʻA ia ko e foʻi lele fuka ʻe nima. Ko eni ʻe 10 kātaki. Foʻi lele fuka ʻe 10. Ko eni ʻosi ia. Midget ki he ʻōpeni, tangata mo fefine. ʻO meʻa mai ki he kau tangata naʻa nau toki lele ʻi he mita ʻe 100 ko ia senior. ʻOsi pē pea nau fakatahataha pē. Faitā. Hangē kiate au ʻe fai ha toe kiʻi fetongi, ʻe fai ha kiʻi fetongi sū. ʻIo, ʻosi ʻi ai e ngaahi fetongi sū ia. ʻIo, vete kātoa honau sū, ka nau luelue pē nautolu. Kae kehe, ko e tuʻunga ia ʻoku tau ʻi ai he taimi ni, ko ʻetau ʻumu ko eni ko ʻetau teuteu pē ki heʻetau lele fuka. Ia ke tau teuteu ki heʻetau lele fuka. Kau hangē pē ko ʻeku mou meʻa ki ai, ʻe kiʻi longo pē ʻetau leʻo, ʻe lea, koeʻuhi pē ko e ngaahi fasi. Manatuʻi foki ko e ngaahi fasi ʻoku copyright, pea ʻoku fuʻu mamafa ʻaupito ia ʻi he Facebook. ʻOku sai pē YouTube ia. YouTube ia mou meʻa faʻiteliha moutolu ia ai, ko e Facebook ʻoku kiʻi fakamālohiʻi ʻaupito ia ʻa e tā fasi ko ē, ʻa e ngaahi fasi ko ē kuo ʻosi ʻi ai hono totonu ʻona pe ko e copyright, ē? Ko ʻetau kapau naʻe tā fasi fakatonga, te tau lele pē tautolu ia ai, koeʻuhi ko ʻetau fasi pē ʻa tautolu. Ka ko e ʻalu ko ē ki he ngaahi fasi tuʻapuleʻanga, ngaahi fasi muli, ʻoku nau copyright nautolu ia. Pea ʻe fihia ʻetau kiʻi meʻa he ʻikai ke ʻosi ʻetau sipoti ʻa tautolu, tāmateʻi mai ʻetau peesi ʻa tautolu. Ko ia, kapau ʻe ʻalu atu pē ʻetau peesi ʻoku fakalongolongo pē, kātaki. Ko e ʻuhinga pē ko e ngaahi fasi ʻoku tā mai mei heʻetau DJ, he ʻikai ke lava ke tau kau fakataha mo ia, naʻa faifai kuo poloka mai ʻetau kiʻi peesi ka tau toe, ʻikai ke lava ke tau fakaʻosi ʻetau sipoti ko ia ʻo e ʻaho ni, ē? Pea pehē pē ʻa ʻetau fononga. Kae ʻoatu pē haʻatau fanga kiʻi fasi fakatonga pē heni, ke tau fononga pē mo ia lolotonga ʻa ʻetau fononga ko ia ʻi he toenga ko eni. Tonga High School hoku ʻofaʻanga. Ko Tonga High au, ko Taʻasaʻifeau. ʻE moto ki he lelei taha. Tonga High School hoku ʻofaʻanga. Teufaiva, ko Tonga High au. Sipoti fiefia ʻaki pē peseti ʻe 100. Highway pe no way, ke u aʻu ai ki he temi. Taha mo e saʻe kuo moto ki he lelei taha. Straight out of my room, ko hoku mafuʻanga motu he tulehi. Tonga High ki he temi he ko e star. Teufaiva, ko Tonga High au. Ko Tonga High au, ko Taʻasaʻifeau. ʻE moto ki he lelei taha. Tonga High School hoku ʻofaʻanga. Lele ke ō ma tama, play fea ma fai mata, ʻapi ko taone, popo kiate koe, mate ke moto, he ko hoku loto, koula mo e siliva pineʻi pē ke, ko fono kuo fai, he ke ʻa Tonga High, sio mai ki hoku mafu, ʻineʻina mo e maroon he ko e star. Teufaiva, ko Tonga High au. Ko Tonga High au, ko Taʻasaʻifeau. ʻE moto ki he lelei taha. Tonga High School hoku ʻofaʻanga. Taha mo e saʻe kuo moto ki he lelei taha. Lele ke ikuna, ʻaki ʻo mataha, ko loto pē ki ai, fakalaka he ma Tonga High mo koula. Ki hoku fatafata. Taha mo e saʻe kuo moto ki he lelei taha. Lele ke ikuna, ʻaki ʻo mataha, ko loto pē ki ai, fakalaka he ma Tonga High mo koula. Ki hoku fatafata. Ko Liahona au. ʻi muʻa ʻi he grandstand ko e timi sipoti ʻa e Kolisi Lavengamālie, lau ʻenau ngaahi veesi lauloto. Tama Pilinisi, ʻoku ʻi ai ʻa e feʻauhi lau veesi lauloto ʻa e ngaahi kolisi, pea ʻoku ʻi ai ʻa e pale paʻanga ki ai, pea ʻe toki foaki ʻa e pale ko ia ʻanai ange. Ka ko e Kolisi Lavengamālie ʻoku ʻikai ke kau ia ʻi hono fakamaauʻi ko eni ʻo e feʻauhi lau veesi lauloto. Ko e ngaahi kolisi kehe pē ʻoku nau kau ʻi he feʻauhi. Lavengamālie, maau pē fakahoko leva hoʻomou veesi lauloto. ʻOua, faufaua moʻoni. Mālō, fakamālō atu Kolisi Lavengamālie, fakamanatu mai kia tautolu ʻa e ngaahi veesi folofola ko ia. Lolotonga ko eni, ʻa ko e meʻa naʻe fakahoko atu ʻanenai, marshalling ʻi he taimi ni ʻa e ngaahi timi lele fuka te mou kau ʻi he final, lele fuka mita ʻe 100. Taliui leva ʻi he taimi ni, ko e hoko ʻa e 2, ko e kamata ia ʻa e lele fuka. ʻI he taimi tatau pē, kau officials ʻi he ngaahi fetongiʻanga, maʻu pē ʻa e hina vai pea mei he tēniti ko e PSP, tafaʻaki Saʻanitelu, ko ʻene lava pē ha kiʻi fakamāmālohi, ʻa te mou lava hake leva ki he ngaahi fetongiʻanga, teuteu ki heʻetau lele fuka. Fakamanatu atu ki he kau ifi ʻa e ngaahi kolisi ʻi he vahe ʻuta, ko e ua kuo mou maau ʻi Teufaiva. Ko e Kuini Sālote au. ʻOua! Tulou mo e haʻa ʻoku fakatapua, kau lave atu ki homau. ʻE ua. Ko e Tafakula. Ua. Mo Kafataha. He ko e mataki fonua. Kau pou maama he funga fonua. Ke ʻilo he palo ʻoku kai muʻa. Laka mo ke fakatuatua. Naʻa ku ke luki te nifa he malaʻe hala. Ko e funga fonua au. Tapu ange muʻa he, mo e pitoʻi ngalau ʻo Felengite. Ko e funga ni heila laka mitaki, kei la ko e fie. Tulou atu ha foka, mo Manu muʻa. Kāinga ʻo Fekafa, mo e tala ʻo e fonua. Hao hake ai, siʻete fiefia tuʻa. He maʻimoa ni, ne talu mei muʻa. ʻA e vaiki ʻo ʻEua hai, ko e ivi pē mo e loto ke lahi, lelei e laini, he ko e helo ko e tuli hosi. Shot put mo e tisikasi, ko Maui ko e tama mei Nihoni. Ko e sioloki pē te ne toki ʻomi. Tama sipoti ʻo e funga fonua. Luva atu ho Tupuingata, mate ki he fuka, maʻa ʻEua, ko ho suvenia, maʻa e lolotonga, ko e hāpesi ʻa Nola, ʻe kei ʻite pē hota moʻunga. Lelei taha ʻa Sieta Moto, fakamaʻunga he ʻapi ko Holo. Taimi ʻi mo ke vakai ki loto, te pī ʻena ke ke fakatokotoko. Pei maama tau ʻa ki loto, te ko e ʻaho ʻo e milimili sino. Koula ʻe toki mai. Ha. Ko e lolo au, ko e fuʻu vavaʻu ʻa Taihia. Lolo, lolo kātoa. Tuetue au, ko vela māfana ʻa Vavaʻu, siʻi ʻalo ʻi Talau, hune lolo ʻa Halaevalu. Faingamālie au. ʻOua! Ko e fuʻu niu kōkai au. Ka ko e lau. ʻOua. Fakamālō atu ki he Pilinisesi Lātūfuipeka-Tukuʻaho. Mālō ʻa e lava mai ʻo tufa e fakamokomoko kau mamata sipoti kae pehē ki he fānau ako. Hounga ʻaupito kiate kimautolu ʻa hoʻo ʻofa pea mo hoʻo tokoni ʻi he taʻu kotoa pē ʻo e sipoti. Fakamālō atu hoʻo meʻa mai ke fakakakato ʻa e kiʻi fatongia ko ia. Mālō ʻaupito. Mālō. Tau laka fakataha fetaʻi nima mo e ʻamanaki ʻo longono mo e fānau ko e kumono. Thank you. ʻŌlifi, naʻe anga-fēfē? Lou ʻŌlifi, naʻe anga-fēfē hoʻo nofo lata ʻo ia ʻi Senē? Toe fiu tali, siʻi heilala veʻeveʻe. Pea mou talia, siʻi kakala fua pē. Joker Soakai. Lou ʻŌlifi, naʻe anga-fēfē hoʻo nofo lata ʻo ia ʻi Senē? Toe fiu tali, siʻi heilala veʻeveʻe. Pea mou talia, siʻi kakala fua pē. Ne hangē siʻa lupe, fiu kumi siʻa ne mafua. ʻO ne siu taka ʻo tuʻu laʻi Suva. Tapa e ʻuhila, fakalava ʻa e hifo fua. Ke fakahaʻele siʻi pele ʻo Malaʻekula. Teniti. Ne hangē siʻa lupe, fiu kumi siʻa ne mafua. ʻO ne siu taka ʻo tuʻu laʻi Suva. Tapa e ʻuhila, fakalava ʻa e hifo fua. Ke fakahaʻele siʻi pele ʻo Malaʻekula. ʻAi tauangaʻa siʻi lupe he palasi. Pea tomo loto mo e fuka ʻi Pangai. He naʻe ongo mai siʻi tutulu ʻa e langakali. Toa ko Maʻafu, ʻo feia ʻa e hai. Meki J. ʻAi tauangaʻa siʻi lupe he palasi. Pea tomo loto. Manaia Mailau, Penisimani Lakalaka, Kolisi ko Tupou. David Tonga, Tonga College, Viliami Naeata, Tupou High School, ʻUluaki Latavao, Liahona. Penisimani Malungahu, Liahona, Palmerston Pauʻuvale, Anastasisi, Teuaki Pone, Kolisi ko Tupou. Titali Kolomalu, Tupou College, Sione Pasikala, Liahona. Paea Tonga, Kolisi ko Tupou, Fotu Pailate, Liahona, pea mo Paula Tonga mei ʻApifoʻou. Lile Veaʻila, Tonga Side School, Eleanor Finau, Liahona, Veisinea Sili, Takuilau. Langakali Peni, Kuini Sālote, Manusiuvea, Tonga High School, ʻAlilia Salt, ʻApifoʻou. Niulini Moli, Kuini Sālote, Foliaki Sākopo, ʻApifoʻou, Luseane Manumuʻa, Takuilau. Tiueti Lauhingoa, Liahona, Manatu Hafoka, mo Sālote Koula, Kuini Sālote. ʻUluaki Vea, GMS, Sefanaia Mailau, Liahona, pea mo Sione Kula. Junior King Halalilo, Tonga College, Siaosi Loni, Haʻapai, ʻAuka Lātū, Tupou College, Sione Fisiʻihoi, ʻApifoʻou, Viliami Tuifangaloka, Tupou College, ʻIsimoto Vaihū, ʻApifoʻou, Lolo ʻUkakala, Liahona, Fotu Pailate, Liahona, Paea Tonga, Tupou College, mo Tuimoana Tai, Tonga College. Vaitalanoa ʻAnasitasisi, ʻOfa Tuifua, Kuini Sālote, ʻAlofa Elizabeth Vai, Kuini Sālote, Amy Kafoa, GMS, ʻOlivia Vakalahi, Lavengamālie. Kalapa Lātū, Tonga Side School, Sioeli Vai, GMS, Sefanaia Mailau, Liahona. Sione Naniseni, pea mo Paula Tonga, timi ʻa e Palesiteni. Semisi Toʻa, Tonga College, Penisimani Taeiloa, Tupou College, Siale Televave mei Haʻapai. Tevita Tongamana, Tupou College, ʻIlaisa Naitoko, ʻEua, Viliami Naʻa mei Haʻapai. Kaloafu Burke, ʻApifoʻou, pea mo Luisa Kata, Toakase Tui mei Tonga High School. Halafihi Fisiʻihoi, pea mo Tevita Lolomanaʻia, Kolisi ko Tupou, pea mo Sione Lamipeti mei Kolisi Tonga. Siosaia Fale, Tupou College, ʻEvangelio Paongo mei Haʻapai, Soape Kulikefu, pea mei Kolisi Tonga. Mosese ʻAlofi, Lavengamālie, mo Kulisi Tuangalu, mo Lusa Kava ʻOtuafi mei Liahona. Lui Sailosi mei Lavengamālie, Tuimoana Tai mei Kolisi Tonga, pea mo Sione Lolomanaʻia mei Kolisi ko Tupou. Kātaki moutolu ko ē naʻe toki ʻosi ni pē hono ui atu homou hingoa. Lava mai leva ki he feituʻu ko eni ʻoku fai ai ʻetau foaki e ngaahi mētali, ke tau fakakakato hono foaki e ngaahi mētali. Kole atu pē ki he fānau kau ikuna, mou tahataha mai pē. Taha mai ki heni, haʻu lahi ki he. Mou taha mai pē ki muʻa. Haʻu ki he tuleiki malumalu. Kātaki moutolu ko ē naʻe ui atu, tau foaki leva ia, ko ʻetau foaki mētali fakaʻosi eni. Kimuʻa he foaki mētali lahi ko ʻanai. ʻA ia ko e fika ua fakamuimui taha eni. Lava mai leva, ka tau foaki e ngaahi mētali ko ia. Mālō kau puleako. Fakamālō atu ki he ngaahi field events. Ko e feituʻu ko eni ʻoku kei fai ai ʻa e shot put. Ko ʻetau ongo fakafofonga ena. Ko e ʻoua. Ua ʻetau toko ua ai ki heʻetau sipoti fakavahaʻapuleʻanga. Penisimani Taʻiloa pea mo ʻAtamama Tutafaiva. Ko naua ena ʻoku na fakafofongaʻi kitautolu ki he Commonwealth. Penisimani Taʻiloa pea mo ʻAtamama Tutafaiva. Mālō ongo fakafofonga ki he Commonwealth. Ko ʻAtamama Tutafaiva ena ʻoku ʻamanaki ke ne tolo ʻi he taimi ni. Kole atu pē ke tau fakakakato ʻa e konga ko eni ʻo ʻetau polokalama, ko hono foaki ʻo e ngaahi mētali ki he kau ikuna ʻi he ngaahi feʻauhi naʻe lava ʻi he houa pongipongi ʻo e ʻaho ni. Holo pē hoʻo meʻa tamasiʻi Pilinisi Tungi, kae tuku ange ke mau fakakakato ʻa e foaki ʻo e ngaahi mētali. Ko e mētali ʻuluaki te tau foaki ʻi he taimi ni, ko e hētolo mita ʻe 100 ʻa e fānau fefine iiki ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Siofolau Pangai, Tonga Side School. Ko e ua mo e mētali siliva, Lile Veaʻila ʻo e Tonga Side School. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko McLean Tomasi ʻo e Haʻapai Secondary Schools. 100 meters hurdles, midget girls. First with the gold medals, Siofolau Pangai of Tonga Side School. Second with a silver medal, Lile Veaʻila, again of Tonga Side School. And third with the bronze medal, McLean Tomasi of Haʻapai Secondary Schools. Mālō, Punou. Ko e hētolo mita ʻe 100 ʻa e fānau fefine lotoloto. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Angelina Tupou, Kolisi Kuini Sālote. Ko e ua mo e mētali siliva, ʻAlilia Salt, Kolisi ʻApifoʻou. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Sesilia Lātū ʻo e Ako Māʻolunga Tonga. Intermediate girls, 100 meters hurdles. First with the gold medals, Angelina Tupou of Queen Sālote College. Second with the silver medal, ʻAlilia Salt of ʻApifoʻou College. And third with the bronze medal, Sesilia Lātū of Tonga High School. Mālō, Punou. Hētolo mita ʻe 100 ʻa e fānau fefine iiki. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Loloahi Hafoka, Kolisi Kuini Sālote. Ko e ua mo e mētali siliva, Rachel Fangufangu, Ngaahi Ako ʻa Haʻapai. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, Desire Filimone, Kolisi Tailulu. Junior girls, 100 meters hurdles. First with the gold medals, Loloahi Hafoka of Queen Sālote College. Second with the silver medal, Rachel Fangufangu, Haʻapai Secondary Schools. And third with the bronze medals, Desire Filimone of Tailulu College. Mālō, Punou. Hētolo mita ʻe 100 ʻa e fānau fefine lalahi. ʻUluaki mo e mētali koula, Susana Kaufusi, Kolisi Kuini Sālote. Ko e ua mo e mētali siliva, ʻOfa Tuʻifua, Kolisi Kuini Sālote. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, ʻOrinei Liutai, Ako Māʻolunga Liahona. Senior girls, 100 meters hurdles. First with the gold medal, Susana Kaufusi of Queen Sālote College. Second with the silver, ʻOfa Tuʻifua, again of Queen Sālote College. And third with the bronze medal, ʻOrinei Liutai of Liahona High School. Mālō, Punou. Hētolo mita ʻe 100 ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Niulini Moli, Kolisi Kuini Sālote. Ko e ua mo e mētali siliva, Tonga Liulupe Peauafi, Ako Māʻolunga Liahona. Pea ko e tolu mo e polonise, Teresa ʻAho, Kolisi Kuini Sālote. Open girls, 100 meters hurdles. First with the gold medals, Niulini Moli of Queen Sālote College. Second with the silver medal, Tonga Liulupe Peauafi of Liahona High School. And third with the bronze medals, Teresa ʻAho of Queen Sālote College. Mālō, Punou. Hētolo mita ʻe 100, fānau tangata iiki ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Sione Kula, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e ua mo e mētali siliva, Lātū Kalapa ʻo e Tonga Side School. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, Samiuela Kula, Government Middle Schools. Midget boys, 100 meters hurdles. First with the gold medals, Sione Kula of Liahona High School. Second with the silver medals, Lātū Kalapa of Tonga Side School. And third with the bronze medal, Samiuela Kula of the Government Middle Schools. Kātaki, foaki atu ʻa e mētali siliva Side School, pea polonise ʻa e Government Middle Schools. Mālō Punou. Hētolo mita ʻe 100, fānau tangata iiki. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Lousa ʻIlangana, Kolisi Tonga. Ko e ua mo e mētali siliva, ʻUluaki Latavao, Ako Māʻolunga Liahona. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, Taulango Sofele ʻo e Kolisi ko Tupou. Junior boys, 100 meters hurdles, first with the gold medals, Lousa ʻIlangana of Tonga College. Second with the silver, ʻUluaki Latavao of Liahona High School. And third with the bronze medal, Taulanga Sofele of Tupou College. Mālō Punou. Ko e hētolo mita ʻe 110 ʻa e fānau tangata lotoloto. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ko Viliami Tuʻifangaloka ʻo e Kolisi ko Tupou. Ko e ua mo e mētali siliva, Palmerston Pauʻuvale, Kolisi ʻAnasitasisi, pea ko e tolu mo e polonise, ko ʻUluaki Tuʻinauvai, Kolisi Mailefihi Siuʻilikutapu. Intermediate boys, 110 meters hurdles. First with the gold medals, Viliami Tuʻifangaloka of Tupou College. Second with the silver medal, Palmerston Pauʻuvale of Anastasis College. And third with the bronze medal, ʻUluaki Tuʻinauvai of Mailefihi Siuʻilikutapu College. Mālō Punou. Hētolo mita ʻe 110, fānau tangata lalahi. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Eric Tuʻiono, Kolisi Tonga. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Paea Tonga, Kolisi ko Tupou, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ʻOkusitino Pasikala ʻo e Kolisi Tonga. Senior boys, 110 meters hurdles. First with the gold medal, Eric Tuʻiono of Tonga College. Second with the silver medal, Paea Tonga of Tupou College. And third with the bronze medal, ʻOkusitino Pasikala of Tonga College. Mālō Punou. Ko e hētolo mita ʻe 110 ʻa e fānau tangata lalahi ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Sailosi Vea, Kolisi ko Tupou. Ko e ua mo e mētali siliva, Joe Liku, Kolisi ko Tupou. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, PJ Fale ʻo e Ako Māʻolunga Liahona. Open boys, 110 meters hurdles. First with the gold medal, Sailosi Vea of Tupou College. Second with the silver medal, Joe Liku, again of Tupou College. And third with the bronze medals, PJ Fale of Liahona High School. Mālō Punou. Ko e lele mita ʻe 400 ʻa e fānau fefine iiki. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Tiulipe Tali, Kolisi ʻApifoʻou. Ko e ua mo e mētali siliva, ʻOfa Sikuvea, Kolisi Tailulu. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko ʻIva Halapua ʻo e Tonga Side School. Junior girls, 400 meters sprints. First with the gold medals, Tiulipe Tali of ʻApifoʻou College. Second with the silver medal, ʻOfa Sikuvea of Tailulu College. And third with the bronze medal, ʻIva Halapua of Tonga Side School. Mālō Punou. Ko e lele mita ʻe 400 ʻa e fānau fefine iiki ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Sharon ʻAho, ʻo e Ako Māʻolunga Liahona. Ko e ua mo e mētali siliva, ʻUinita Tokai, Kolisi Lavengamālie, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Simaima Leka ʻo e ngaahi Government Middle Schools. Midget girls, 400 meters sprints. First with the gold medals, Sharon ʻAho of Liahona High School. Second with the silver medals, ʻUinita Tokai of Lavengamālie College. And third with the bronze medal, Simaima Leka of the Government Middle Schools. Mālō, Punou. Ko e lele mita ʻe 400 ʻa e Intermediate Girls, ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Jessica Vainikolo, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e ua mo e mētali siliva, Angelina Tupou, Kolisi Kuini Sālote, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Manusiu Vea, Ako Māʻolunga ʻo Tonga. 400 meter sprints, intermediate girls. First with the gold medals, Jessica Vainikolo of Liahona High School. Second with the silver, Angelina Tupou of Queen Salote College. And third with the bronze medals, Manusiu Vea of Tonga High School. Mālō, Punou. Ko e lele mita ʻe 400 ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Niulini Moli, Kolisi Kuini Sālote. Ko e ua mo e mētali siliva, Foliaki Sākopo, Kolisi ʻApifoʻou. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko ʻEva Talia ʻo e Ngaahi Ako ʻa ʻEua. Open Girls, 400 meters sprint. First with the gold medals, Niulini Moli of Queen Salote College. Second with the silver medal, Foliaki Sākopo of ʻApifoʻou College. And third with the bronze medals, Eva Talia of ʻEua Secondary Schools. Mālō, Punou. Ko e lele mita ʻe 400 ʻa e fānau fefine lalahi. Ko e ʻuluaki mētali koula, ʻOfa Tuifua, Kolisi Kuini Sālote. Ko e ua mo e siliva, Meliame Pangai, Ako Māʻolunga Liahona. Pea ko e tolu mo e polonise, ʻAnau Lopeti, ʻa e Ngaahi Ako ʻa ʻEua. Senior Girls, 400 meter sprints. First with the gold medals, ʻOfa Tuifua of Queen Salote College. Second with the silver, Meliame Pangai of Liahona High School. And third with the bronze medal, ʻAnau Lopeti of ʻEua Secondary Schools. Mālō, Punou. Kole atu ki he Ako Māʻolunga Liahona, kātaki muʻa kiʻi fakalongolongo hifo kae fakakakato ange ʻa e polokalama ko eni. Kātaki puleako mo e kau faiako, kiʻi fakalongolongo hifo kae tau fakakakato ai leva ʻa e polokalama ko eni. Tau hoko atu ki he lele mita ʻe 400 ʻa e fānau tangata iiki ʻaupito. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Sione Kula, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e ua mo e mētali siliva, Sefanaia Mailau ʻo e Ako Māʻolunga Liahona. Pea ko e tolu mo e polonise, Penisimani Lakalaka ʻo e Kolisi ko Tupou. Midget Boys, 400 meter sprints. First with the gold medal, Sione Kula of Liahona High School. Second with the silver, Sefanaia Mailau of Liahona High School. And third with the bronze medal, Penisimani Lakalaka of Tupou College. Mālō, Punou. Ko e lele mita ʻe 400 ʻa e fānau tangata iiki. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, David Tonga, Kolisi Tonga. Ko e ua mo e mētali siliva, Viliami Naeata, Ako Māʻolunga Tupou. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko ʻUluaki Latavao, Ako Māʻolunga Liahona. Junior Boys, 400 meter sprints. First with the gold medal, David Tonga of Tonga College. Second with the silver, Viliami Naeata of Tupou High School. And third with the bronze medal, ʻUluaki Latavao of Liahona High School. Mālō, Punou. Ko e lele mita ʻe 400 ʻa e fānau tangata lotoloto. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Penisimani Malungahu, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e ua mo e mētali siliva, Palmerston Puaʻuvale, Kolisi ʻAnasitasisi. Pea ko e tolu mo e polonise, ko Teuaki Pone, Kolisi ko Tupou. Intermediate Boys, 400 meter sprints. First with the gold medals, Penisimani Malungahu of Liahona High School. Second with the silver, Palmerston Puaʻuvale of Anastasis College. And third with the bronze medal, Teuaki Pone of Tupou College. Mālō, Punou. Ko e lele mita ʻe 400 ʻa e fānau tangata lalahi ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, BJ Fale, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e ua mo e mētali siliva, Titali Kolomalu, Kolisi ko Tupou, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Sione Pasikala, Ako Māʻolunga Liahona. Open Boys, 400 meters sprints. First with the gold medal, BJ Fale of Liahona High School. Second with the silver medal, Titali Kolomalu of Tupou College. And third with the bronze medal, Sione Pasikala of Liahona High School. Mālō, Punou. Ko e lele mita ʻe 400 ʻa e fānau tangata lalahi. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Paea Tonga ʻo e Kolisi ko Tupou. Ko e ua mo e mētali siliva, Fotu Pailate, Ako Māʻolunga Liahona, pea ko e tolu mo e mētali polonise ko Paula Tonga ʻo e Kolisi ʻApifoʻou. Senior boys, 400 meters sprints. First with the gold medals, Paea Tonga of Tupou College. Second with the silver, Fotu Pailate of Liahona High School. And third with the bronze medal, Paula Tonga of ʻApifoʻou College. Mālō, Punou. Ko e lele mita ʻe 100 ʻa e fānau fefine iiki ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Lile Veaʻila ʻo e Tonga Side School. Ua mo e siliva, Eleanor Fīnau, Ako Māʻolunga Liahona, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Veisinia Sili, Kolisi Takuilau. Midget girls, 100 meters sprints. First with the gold medals, Lile Veaʻila of Tonga Side School. Second with the silver, Eleanor Fīnau of Liahona High School. And third with the bronze medals, Veisinia Sili of Takuilau College. Mālō, Punou. Ko e lele mita ʻe 100 ʻa e fānau fefine iiki. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Tiulipe Tali, Kolisi ʻApifoʻou. Ko e ua mo e siliva, Loloahi Hafoka, Kolisi Kuini Sālote, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko ʻOfa Sikuvea ʻo e Kolisi Tailulu. Junior girls, 100 meters sprints. First with the gold medals, Tiulipe Tali of ʻApifoʻou College. Second with the silver medal, Loloahi Hafoka of Queen Sālote College. And third with the bronze medal, ʻOfa Sikuvea of Tailulu College. Mālō, Punou. Ko e lele mita ʻe 100 ʻa e fānau fefine lotoloto. ʻUluaki mo e mētali koula, Langakali Peni, Kolisi Kuini Sālote. Ko e ua mo e siliva, Manusiu Vea, Ako Māʻolunga Tonga, pea ko e tolu mo e polonise, ko ʻAlilia Salt ʻo e Kolisi ʻApifoʻou. Intermediate girls, 100 meters sprints. First with the gold medals, Langakali Peni of Queen Sālote College. Second with the silver medal, Manusiu Vea of Tonga High School. And third with the bronze medals, ʻAlilia Salt of ʻApifoʻou College. Toutou, Toutou Vea, kātaki fiemaʻu koe ki he paperwork, taimi ni kātaki. Toutou ʻOfa, fiemaʻu koe ki lalo. Mālō, Punou. Ko e lele mita ʻe 100 ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito. ʻUluaki mo e koula, Niulini Moli, Kolisi Kuini Sālote. Ko e ua mo e siliva, Foliaki Sakopo, Kolisi ʻApifoʻou. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Luseane Manumuʻa, Kolisi Takuilau. Open girls, 100 meter sprints. First with the gold medals, Niulini Moli of Queen Sālote College. Second with the silver medals, Foliaki Sakopo of ʻApifoʻou College. And third with the bronze medals, Luseane Manumuʻa of Takuilau College. Mālō, Punou. Ko e lele. Mālō. Ko e lele mita ʻe 100 ʻa e fānau fefine lalahi. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Tiueti Lauhingoa, Akomāʻolunga Liahona. Ko e ua pea mo e siliva, Manatu Hafoka, Kolisi Kuini Sālote, pea ko e tolu mo e koula, mo e polonise, ko Sālote Koula ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Senior girls, 100 meters sprints. First with the gold medals, Tiueti Lauhingoa of Liahona High School. Second with the silver, Manatu Hafoka of Queen Sālote College. And third with the bronze medals, Sālote Koula, again of Queen Sālote College. Mālō Punou. Ko e lele mita ʻe 100 ʻa e fānau tangata iiki ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ʻUluaki Vea, Ngaahi Ako Lotoloto ʻa e Puleʻanga. Ko e ua pea mo e siliva, Sefanaia Mailau, Akomāʻolunga Liahona, pea ko e tolu mo e polonise, ko Sione Kula, pea mei he Akomāʻolunga Liahona. Midget boys, 100 meter sprints. First with the gold medals, ʻUluaki Vea of Government Middle Schools. Second with the silver medals, Sefanaia Mailau of Liahona High School. And third with the bronze, Sione Kula, again of Liahona High School. Mālō Punou. Ko e lele mita ʻe 100 ʻa e fānau tangata iiki. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Junior King Halalilo, Kolisi Tonga. Ko e ua mo e mētali siliva, Siaosi Loni, Ngaahi Ako ʻa Haʻapai. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko ʻUluaki Latavao ʻo e Akomāʻolunga Liahona. Junior boys, 100 meter sprints. First with the gold medals, Junior King Halalilo of Tonga College. Second with the silver, Siaosi Loni of Haʻapai Secondary Schools. And third with the bronze medals, ʻUluaki Latavao of Liahona High School. Mālō Punou. Ko e lele mita ʻe 100 ʻa e fānau tangata lotoloto. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ʻAuka Lātū, Kolisi ko Tupou. Ko e ua mo e mētali siliva, Sione Fisiʻihoi, Kolisi ʻApifoʻou, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Viliami Tuʻifangaloka ʻo e Kolisi ko Tupou. Intermediate boys, 100 meter sprints, first with the gold medals, ʻAuka Lātū of Tupou College. Second with the silver medal, Sione Fisiʻihoi of ʻApifoʻou College. And third with the bronze medal, Viliami Tuʻifangaloka of Tupou College. Tama Pilinisi Tungī, ko e tokotaha ko eni ʻoku ne foaki e ngaahi mētali ʻo e Kolisi ko Tupou, ko e tokotaha ʻiloa pē he sipoti he malaʻe teu faiva, ko Santesi Lātū. Mālō Punou. Tau hoko atu ki he lele mita ʻe 100 ʻa e fānau tangata lalahi ʻaupito. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Titali Kolomalu ʻo e Kolisi ko Tupou. Ko e ua mo e mētali siliva, ʻIsimoto Vaihū, Kolisi ʻApifoʻou, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Lolo ʻUkakala ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Liahona. Open boys, 100 meter sprints, first with the gold medal, Titali Kolomalu of Tupou College, second with the silver, ʻIsimoto Vaihū of ʻApifoʻou College, and third with the bronze medals, Lolo ʻUkakala of Liahona High School. Mālō Punou. Ko e lele mita ʻe 100 ʻa e fānau tangata lalahi, ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Fotu Pailate, Ako Māʻolunga Liahona. Ua mo e siliva, Paea Tonga, Kolisi ko Tupou, pea ko e tolu mo e polonise, ko Tuʻimoana Tai ʻo e Kolisi Tonga. 100 meter sprint senior boys. First with the gold medals, Fotu Pailate of Liahona High School. Second with the silver medal, Paea Tonga of Tupou College. And third with the bronze medal, Tuʻimoana Tai of Tonga College. Ko e hā ē? Mālō Punou. ʻI he ngaahi feʻauhi ʻi he loto malaʻe, ko e feʻauhi puna sitepu ʻa e fānau fefine lotoloto. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Langakali Peni, Kolisi Kuini Sālote. Ko e ua mo e mētali siliva, Manusiu Vea, Ako Māʻolunga Tonga, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Vaitalanoa Kolisi ʻAnasitasisi. Intermediate girls, triple jump. First with the gold medals, Langakali Peni of Queen Sālote College. Second with the silver medal, Manusiu Vea of Tonga High School. And third with the bronze medals, Vaitalanoa of Anastasisi College. Kātaki, Siulolo Koula, pea mo Tolutaʻu Koula, ko mo ʻi hena mo lava mai ki lalo. Siulolo Koula, pea mo Tolutaʻu Koula. Mālō, Punou. Ko e puna lōloa ʻa e fānau fefine lalahi. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ʻOfa Tuifua, Kolisi Kuini Sālote. Ko e ua mo e mētali siliva, Tiueti Lauhingoa, Ako Māʻolunga Liahona, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Sālote Koula, Kolisi Kuini Sālote. Senior girls, long jump. First with the gold medals, ʻOfa Tuifua of Queen Sālote College. Second with the silver, Tiueti Lauhingoa of Liahona High School. And third with the bronze medal, Sālote Koula of Queen Sālote College. Mālō, Punou. Ko e feʻauhi tolo discus ʻa e fānau fefine iiki ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ʻAlofa Elizabeth Vai, Kolisi Kuini Sālote. Ko e ua mo e mētali siliva, ko Amy Kafoa ʻo e Ngaahi Ako Lotoloto ʻa e Puleʻanga, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko ʻOlivia Vakalahi, Kolisi Lavengamālie. Midget girls, discus throw. First with the gold medals, ʻAlofa Elizabeth Vai of Queen Sālote College. Second with the silver, Amy Kafoa of the Government Middle Schools. And third with the bronze medals, Olivia Vakalahi of Lavengamālie College. Mālō, Punou. Ko e puna māʻolunga ʻa e fānau tangata iiki ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Kalapa Lātū ʻo e Tonga Side School. Ko e ua mo e mētali siliva, Sioeli Vai, Ngaahi Ako Lotoloto ʻa e Puleʻanga, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Sefanaia Mailau, Ako Māʻolunga Liahona. Midget boys high jump. First with the gold medals, Kalapa Lātū of Tonga Side School. Second with the silver, Sioeli Vai of the Government Middle Schools. And third with the bronze medal, Sefanaia Mailau of Liahona High School. Mālō, Punou. Ko e feʻauhi tolo sika ʻa e fānau tangata lalahi. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ko Semisi Toʻa ʻo e Kolisi Tonga. Ko e ua mo e siliva, Penisimani Taʻeʻiloa, Kolisi ko Tupou, pea ko e tolu mo e polonise, ko Siale Televave ʻo e Ngaahi Ako ʻa Haʻapai. Senior boys, javelin. First with the gold medal, Semisi Toʻa of Tonga College. Second with the silver, Penisimani Taʻeʻiloa of Tupou College. And third with the bronze medal, Siale Televave of the Haʻapai Secondary Schools. Mālō, Punou. Ko e tolo meʻa mamafa ʻa e fānau tangata iiki ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Tevita Tongamana, Kolisi ko Tupou. Ko e ua mo e mētali siliva, Elijah Naitoko, Ngaahi Ako ʻa ʻEua, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Viliami Naʻa, Ngaahi Ako ʻa Haʻapai. Midget boys shot put. First with the gold medals, Tevita Tongamana of Tupou College. Second with the silver, Elijah Naitoko of ʻEua Secondary Schools. And third with the bronze medal, Viliami Naʻa of Haʻapai Secondary Schools. Mālō, Punou. Ko e tolo meʻa mamafa ʻa e fānau fefine lalahi. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Kaloafu Burke, Kolisi ʻApifoʻou. Ko e ua mo e mētali siliva, Luʻisa Kata, Kolisi ʻApifoʻou. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Toakase Tui ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Senior Girls Shot Put. First with the gold medals, Kaloafu Burke of ʻApifoʻou College. Second with the silver, Luisa Kata, again of ʻApifoʻou College. And third with the bronze medals, Toakase Tui of Tonga High School. Mālō, Punou. Ko e tolo discus ʻa e fānau tangata lotoloto. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Halafihi Fisihoi, Kolisi ko Tupou. Ko e ua mo e mētali siliva, Sione Lamipeti ʻo Kolisi Tonga, pea ko e tolu mo e polonise, Tevita Lolomanaʻia, Kolisi ko Tupou. Intermediate boys discus. First with the gold medals, Halafihi Fisihoi of Tupou College. Second with the silver, Sione Lamipeti of Tonga College. And third with the bronze medal, Tevita Lolomanaʻia of Tupou College. Mālō, Punou. Ko e puna lōloa ʻa e fānau tangata lotoloto. Ko e ʻuluaki mo e koula, Sosaia Fale, Kolisi ko Tupou. Ko e ua mo e mētali siliva, ʻEvangelio Paongo, Ngaahi Ako ʻa Haʻapai, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Soape Kulikefu ʻo e Kolisi Tonga. Intermediate boys long jump, first with the gold medal, Sosaia Fale of Tupou College. Second with the silver, ʻEvangelio Paongo of Haʻapai Secondary Schools. And third with the bronze medal, Soape Kulikefu of Tonga College. Mālō, Punou. Ko e puna māʻolunga ʻa e fānau tangata lalahi ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e koula, Mōsese ʻAlofi, Kolisi Lavengamālie. Ko e ua mo e siliva, Kulisi Tuʻangalu, Ako Māʻolunga Liahona, pea ko e tolu mo e polonise, ko Lusa Kava ʻOtuafi, ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Liahona. Open boys high jump. First with the gold medals, Mōsese ʻAlofi of Lavengamālie College. Second with the silver, Kulisi Tuʻangalu of Liahona High School. And third with the bronze medals, Lusa Kava ʻOtuafi, again of Liahona High School. Mālō, Punou. Ko e feʻauhi puna ʻakau ʻa e fānau tangata lalahi ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ko Lui Sailosi, Kolisi Lavengamālie. Ko e ua mo e mētali siliva, Tuʻimoana Tai ʻo e Kolisi Tonga, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Sione Lolomanaʻia ʻo e Kolisi ko Tupou. Senior boys pole vault. First with the gold medals, Lui Sailosi of Lavengamālie College. Second with the silver medals, Tuʻimoana Tai of Tonga College. And third with the bronze medal, Sione Lolomanaʻia of Tupou College. Mālō, Punou. Kātaki ongo sipoti tutuku ko eni, siulolo koula, pea mo tolutaʻu koula, kapau ʻoku mou ʻi hena mo lava mai ke foaki e mētali ko eni. Ko e mētali fakaʻosi ʻo e ngaahi ako te tau hoko atu ki ai, ko e feʻauhi tolosika ʻa e fānau fefine lotoloto. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ko Fuatapu Fekau, Kolisi ʻAnasitasisi. Ko e ua mo e mētali siliva, Neomai Fakahua, Kolisi Kuini Sālote, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Seletute Tāvō, ʻo e Ako Māʻolunga Liahona. Intermediate girls javelin, first with the gold medals, Fuatapu Fekau of Anastasisi College. Second with the silver medals, Neomai Fakahua of Queen Sālote College, and third with the bronze medals, Seletute Tavo of Liahona High School. Mālō, Punou. Tama Pilinisi, te tau hoko atu heni ke foaki ʻa e ngaahi mētali ʻa e ngaahi timi fakafonua. Ko e hētolo mita ʻe 110 ʻa e timi fakafonua fānau tangata. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ko Kiunga ʻOfahulu, ʻo e Ako Māʻolunga Liahona. Ko e ua mo e mētali siliva, Talatala Poʻoi, pea mei he timi ʻa e Palesiteni, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Nehumi Tuʻihalamaka, mei he timi ʻa e Palesiteni. National men, 110 meters hurdles. First with the gold medals, Kiunga ʻOfahulu of Liahona High School. Second with the silver medal, Talatala Poʻoi of the President team. And third with the bronze medal, Nehumi Tuʻihalamaka, again from the President team. Mālō, Punou. Tau hoko atu. Ki he Mālō kiʻi fakalongo hifo kae fakaʻosi ai leva eni. ʻAi ko ē. Ko e feʻauhi tolo sika ʻa e fānau tangata ʻi he timi fakafonua. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Sione Naniseni, mei he timi ʻa e Palesiteni, pea ko e ua mo e mētali siliva, ko Paulo Tonga, mei he timi ʻa e Palesiteni ai pē. National men javelin. First with the gold medal, Sione Naniseni of the President team, and second with the silver medal, Paulo Tonga, again from the President team. Mālō, Punou. Ko e puna māʻolunga ʻa e timi fakafonua, ko e mētali koula pea mo e ʻuluaki ko Paulo Tonga, pea mei he timi ʻa e Palesiteni. National men high jump, first with the gold medals is Paulo Tonga from the President team. Mālō, Punou. Fakamālō atu, ʻe lava ʻo e foaki ʻo e ngaahi mētali. Tama Pilinisi, ko ʻene lava ia ʻa e foaki ʻo e ngaahi mētali ʻi he ngaahi feʻauhi naʻe lava ʻi he houa pongipongi ʻo e ʻaho ni. Lolotonga ko ia, tau kei talitali atu ke fakakakato ʻa e final ʻa e lele fuka motumotu, pe ko e lele fuka mita ʻe 100. Mālō. Teuteu atu ki heʻetau event fakaʻosi eni. Ko e mālie taha eni. Lele fuka motumotu 4 by 100 meters relay finals. Kātaki kau track steward. Mou kiʻi tuʻu atu ki homou ngaahi feituʻu. Naʻa fuʻu ifo homou mohe. Mālō kau set. Kātaki kau official station he taimi ni, ko ʻetau fakaʻosi eni. Pea ʻosi ko ia pea toe leva ʻetau foʻi foaki fakaʻosi. ʻIo, kimuʻa pea tau fakakakato ʻa e lele fuka mita ʻe 100. Fakatokanga atu ki he kau officials ʻi he ngaahi fetongiʻanga, kau ʻōfisiale, ngāueʻaki ʻa e fuka ʻe ua. Ko ʻene maau pē ʻa e fetongiʻanga, fuka hinehina mai, teʻeki ai ke maau mālie, fuka kulokula. ʻOku ʻi ai ha palopalema ʻe hoko, fuka kulokula ki ʻolunga, pukepuke ai pē kae ʻoleva ke lava solova e palopalema ko ia, pea toki hoko atu leva ʻa ʻetau lele hoko. Kole atu pē ki he ngaahi ako, ʻa eni ʻoku nau nofo mai ki tuʻa pea mei he ʻā, fakatokangaʻi ange te tau ngāueʻaki ʻa e leini taupotu ki tuʻa, fakapapauʻi pē ʻoku ʻataʻatā ke ʻoua ʻe faingataʻa ki he kau lele. Tama Pilinisi, ko e event fakamuimui eni ʻi he sipoti hono 99, ko e final ʻa e lele fuka mita ʻe 100. Tau tui pē kuo maau ʻa e marshalling ʻi he taimi ni. ʻAtu e kiʻi foʻi meʻa ko eni, foʻi fasi ko eni ke tau tuʻu hake ʻolunga, fao. Tau kiʻi fao fakaʻosi eni ka tau fakaʻosi. Ko ia, Prince. Finanga ki he fononga. ʻIo, kei kau fakataha atu pē nautolu ia. He houa ni ia ko e teuteu atu eni ki heʻetau lele fuka. Ko ʻetau lele fuka eni ʻoku tau hoko atu ki ai. ʻA e māʻuloloa mai e lele mai ʻetau ngaahi polokalama kehekehe. Pea pehē foki ki heʻetau foaki ʻetau ngaahi mētali. Ka ko eni kuo tau ʻunu atu tautolu he taimi ni ki heʻetau ʻiveni fakaʻosi ʻo e ʻaho. ʻA ia ko ʻetau lele fuka ia, ʻa e lele fuka motumotu, lele fuka mita ʻe 100, ko ia eni ʻoku tau ʻi ai ʻi he taimi ni ia. Tau lele ai he taimi ni ko ʻetau lele fuka ia. Ko e miti fainolo ena ʻoku ʻi loto, leini ʻuluaki ʻa Haʻapai. Leini ʻuluaki ʻa Haʻapai, leini ua Takuilau, leini tolu ʻa Kuini Sālote, leini fā Tonga Side School, leini nima Liahona, leini ono ʻa e GMS, leini fitu ʻa ʻApifoʻou, pea leini valu leva ʻa Tailulu ki tuʻa. Mahino pē ʻoku tuifio heni e kau tuʻukimuʻa ʻi he ngaahi grade ko eni. Pea te tau toki fanongo pē heʻenau anchor mai, ko nautolu te nau tepi. E ngaahi hingoa ko ē ʻoku tau faʻa fanongo maʻu pē ai ʻi ai, ē. Meimei ke tau siofi ko e fika ua ʻo e ngaahi timi, pea mo e fika fā. Fika ua ko ē ngaahi timi mo e fika fā, ko e kau tuʻukimuʻa ia. Meimei ko e kau tuʻukimuʻa ia, ʻi he fika ua mo e fika fā ʻo e lele ko eni ʻoku tau ʻi ai he lolotonga ni. Lele fuka ia. Ko e ongo tama ia ko ē ʻoku na lele vave taha. Fika ua, mahino pē fika fā ia ko e tama ia ʻoku ʻoma ʻaupito ia. Ka ko e tama ko ē ʻoku hoko hake ki ai, ko e tama, ʻoku ʻikai pē kau tama ia ki he lele ki he afe. ʻOku ʻikai leva mo e tama ke lele ki he hangatonu. Ē, kae kehe, tuku, ʻalu atu he taimi ni ʻa e midget, lele fuka motumotu, tau ʻunu ki ai he taimi ni kei ʻunuʻunu atu ʻi loto ai pē ʻa ʻApifoʻou. Vave ʻaupito e ʻasi ʻa GMSA ia ʻi loto. Fetongi GMSA, fetongi atu pē mo Liahona. Na ʻunu hake he taimi ni, GMSA na mo Liahona ʻoku na taʻomi atu ko ena. ʻA ia ko ena ʻoku lave, ko e fika ua, ko e kau tama ʻoma ʻaupito ia ʻi he lele ko eni. Ko ʻElenoa Fīnau ena mei Liahona. ʻUnu atu he taimi ni, fetongi. ʻI tōmui e fetongi ʻa GMSA, ka ʻoku fetongi atu ʻa Side School ia he taimi ni. Side School ena, Liahona Side School pea mo GMSA. GMSA, Liahona ena ka ʻoku ʻi muʻa pē ena. Haʻu ke fetongi fakaʻosi he taimi ni, ki he tepi. ʻUnu mai he taimi ni ʻa Liahona. Fetongi mai kia Sharon. Haʻu ai pē ki muʻa he taimi ni. ʻUnu mai pea mo Side School. ʻI ai ʻa Sofolau. Sofolau Pangai ena. Tuli ʻaupito mai Sofolau Pangai. Vave ʻaupito ni ka kuo ʻosi muʻa ʻaupito. Tuli mai ʻa GMSA ia. Ke fakalaka mai ʻi he. Nau aʻu ki he tepi taimi ni. Liahona, GMSA pea Side School. Liahona, GMSA, pea toki Side School. Timi ʻa Liahona ia. Timi lelei ʻaupito. Sharon ʻAho, Kalia Tuʻitupou, ʻElenoa Fīnau pea mo Jolene Māsima. Mahino ʻaupito ʻenau potupotu tatau, ʻo aʻu mai ko ē ki he haʻu ke fetongi fakaʻosi ia kuo ʻosi fakalaka ʻaupito mai ʻa Liahona ia, ia ki he haʻu fakaʻosi. Liahona, koula ia ʻi he lele fuka ʻa e Midget Girls. Kau tau teuteu atu ki heʻetau lele fuka ko ia ʻetau junior. Junior Girls. Ko eni ʻoku nau toki tufa mai ko eni mei he fononga mai mei he taliui. Tufa atu ai pē ki he ngaahi tuliki. Ke nau leleʻi mai foʻi mita ʻe 400. Ke nau leleʻi mai ʻa e foʻi mita ʻe 400. Ka ko e ngaahi timi ʻoku nau ʻunu mai ki he ʻA ia ko e taliui ē, te nau haʻu leva ki heni ki he sāta, ʻo toki fokotuʻutuʻu mai leva mei ai honau ngaahi leini. Mahino pē ʻoku pau ke tonu e leini. Leini ʻuluaki, ua, tolu, fā, ʻalu ai ki he valu. Pau ke tonu ʻaupito ʻa e leini. Koeʻuhi ko e ʻalu atu ko ē e tama ko ē he leini ko ia, ko ʻene timi totonu pē ʻoku ʻalu atu ki ai. ʻIkai ke fai ha kolosi leini hangē ko e foʻi lele fuka naʻe fai. ʻAlu atu ia ko e tama kehe ia ʻoku ʻi he tafaʻaki ko ia. Pea nau fihi leva ai. Ka ko ia, ko e lele fuka ia naʻe toe he ʻuluaki ʻaho ʻapē. Naʻe ʻi ai e meʻa pehē naʻe hoko, naʻe pau leva ke nau talitali, kae toki leleʻi fakaʻosi kinautolu. Intermediate ʻapē, ko e hiti ua e intermediate, ē? ʻIkai ke, nau ʻunuʻunu mai he taimi ni ki he starter. Leine ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Tupou High ai. Leine ua ʻoku ʻi ai ʻa e GMS. Leine tolu ko Lavengamālie, leine fā Tailulu, leine nima Kuini Sālote, leine ono ʻa Liahona, leine fitu ʻa ʻApifoʻou, pea ko e leine valu ki tuʻa ʻoku ʻi ai ʻa Haʻapai ai. Ko ia, nau ʻunu mai ki ai he taimi ni. Hangē ko ʻeku lave, ʻetau vakai tautolu heni ki he ngaahi hingoa ʻiloa te nau toki hanga ʻo fakaʻosi mai e ngaahi lele. ʻI he, ʻa ia ko ʻetau siofi pē fika ʻuluaki, ʻa e fika ua, pea mo e fika fā. Meimei ko e ongo foʻi, hangē ko e lave, ko e ongo foʻi tuʻunga ia, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ia ʻi he lele fuka. ʻA ia ko e ʻuluaki fetongi mo e fetongi fakaʻosi. ʻA ia ko e kau tuʻu fika ua ia mo e kau tuʻu fika fā. ʻOku mahuʻinga e anga ʻena hanga ʻo taula mo fakaʻutoʻuta ko ia ʻa e lele. Toe mahuʻinga ko e starter foki ʻoku fiemaʻu pē, fiemaʻu ha tama starter vave. Ke ne hanga ʻo kiʻi langaʻi. Pea toki tukuʻi atu leva ia ki he tama fika ua, ke ne hanga ia ʻo ʻohake. ʻAlu atu pē ki he tama tolu ʻo ne tauhiʻi ha kai pē foʻi vave ko ia. Pea toe fakaʻosi mai leva he fika fā. Ko e anga pehē, ʻa e anga ko ia ʻo e fakakaukau ʻi he lele fuka motumotu. Ka tautautefito ki he lele fuka motumotu. ʻOku hangē pē ha foʻi lele pē ʻi he foʻi takai pē ʻe taha. Ka ʻosi tūʻulutui he taimi ni ki honau ngaahi tuʻunga, ki honau ngaahi leine. Teuteu ke nau tuku atu. ʻIo, tuku atu. ʻUluaki kau lele ena mita 100 ena, nau ʻunu atu ki he fetongi ʻuluaki he taimi ni. ʻUnuʻunu hake, nau meimei matamata tatau atu pē. Ka kuo ʻunu atu ki muʻa ʻa Liahona ia ʻi tuʻa. Fetongi hake ʻa Liahona ia. Fakataha pē ʻunu hake ʻApifoʻou. ʻApifoʻou ko e ō mai atu. Malia pongi. Ko ʻElisapesa Niu ena mei Liahona ka kuo kei tuʻa pē ʻa Kulaea Tupou mei Haʻapai. Nau afe hake taimi ni fetongi hono ua taimi ni. Fetongi atu ʻApifoʻou ia. Fetongi atu pē mo Liahona. Nau afe mai ki he haʻu ki he fetongi fakaʻosi he taimi ni. Kei Liahona eni mo ʻApifoʻou na ʻi muʻa he taimi ni. Kuini Sālote pē ʻoku tele he tafaʻaki. Nau haʻu ki he fetongi fakaʻosi. Fetongi ʻa Liahona mo ʻApifoʻou, kiʻi tōmui fetongi ʻa ʻApifoʻou. Tō e vaʻakau ʻa Liahona. Haʻu ʻApifoʻou ia pea mo Kuini Sālote. Haʻu ʻApifoʻou mo Kuini Sālote na ko Loloahi Hafoka. Hafoka Kuini Sālote. ʻUnu mai ia ki he tepi. Haʻu ai pē ia. ʻIkai ke toe felāveʻi ʻa meʻa. Kuini Sālote. ʻUnu mai Tailulu fika ua. Fika tolu ʻApifoʻou. Hangē ko ia ko e lave, ko e foʻi momeniti. Ko e foʻi momeniti, ʻikai ke toe lava fakafoki. Maumau e lele ko ia ʻa Liahona, tepi mai ʻenau, ko e timi lelei ʻaupito ʻa Liahona ia. He ko ena naʻa nau fetongi fakaʻosi mai kia Hepisipa Moala, ka kuo tōmui, tō e fuka. Haʻu ai pē Hafoka, Loloahi Hafoka ia mei Kuini Sālote. ʻUnu mai pea mo Kaumatule mei Tailulu. ʻUnu mai pea mo Tiulipe Tali mei ʻApifoʻou. ʻO nau fakaʻosi mai ʻenau tolu e lele. Ka ko e timi ko ia ʻa Kuini Sālote. Loloahi Hafoka, Lavinia Vanila, Malia Wairase, pea mo Priscilla Muti. ʻO mai atu. Ko e tau talitali eni ke tuku mai ʻa e intermediate. Tau talitali ke tuku mai intermediate. Ka tau hoko atu ki ai. ʻA ia ko e ʻukai ʻa Takuilau. Tupou High, ʻApifoʻou, Tonga High, ʻAnasitasisi, Liahona, Kuini Sālote pea Tailulu. Ē, ko e lele ko eni ko e lele mālie ʻaupito ia. Ko ia. Ko e tuʻu ko eni, hangē ko e lave. Ko e kau tepi ko ia ʻi hena. Kau tepi mālie ʻaupito ia. ʻA ia ʻoku ʻi ai foki ʻa Kuini Sālote. ʻOku ʻi ai ʻa Angelina Tupou, ʻo Jessica Vainikolo, Liahona, Lani Manu, mei Tonga High. Ē, ko e kau tama ia, ʻAlilia Salt, ʻApifoʻou. Ē, ko e kau helo ia ʻo e kalasi ko eni, ē. Ka ko e hangē ko e lau potupotu tatau ko ē ʻa e timi, ko ʻene tō atu ia. ʻOku ʻi ai pē ngaahi hingoa ʻiloa he ngaahi timi, ʻe tau toki lave pē ki ai. Leini ʻuluaki ʻa Takuilau, ua ʻa Tupou High, tolu atu ʻa ʻApifoʻou, fā atu ʻa Tonga High, nima atu ʻa ʻAnasitasisi, ono ʻa Liahona, fitu ʻa Kuini Sālote pea leini valu ki tuʻa Tailulu. Stadium ʻo e Vete. ʻOku fuʻu holo ʻi Tonga ʻaupito ia. Lane 5, Anastasisi. Lane 6, Liahona. Lane 7. Teuteu e taimi ni ke nau tuku mai. Ko e ngaahi timi ko eni, ko e ngaahi timi lelei ʻaupito ia. Ko e toho mālie moʻoni. ʻApifoʻou, Kuini Sālote, Liahona, Tonga High. Ko ia pē ʻe tonu, ko ia ʻe, hangē ko ē naʻa tau toki mamata ʻanenai ai ʻi Liahona, meʻapango ia, ko e tō ʻenau vaʻakau, naʻa nau mei kau he lau. ʻE mahino pē tūkunga ia ko ia. Ka ko eni. Tuku heʻenau sitātā he taimi ni. Tuku atu. ʻAlu atu he taimi ni ʻa e fānau ko ia. Pea ko ʻetau ʻunuʻunu atu ai pē ia ki he itamitieti, ē. ʻAlu atu. Fetongi hake taimi ni. Kuini Sālote nau ki muʻa, hangē ko ʻeku lau ko e fetongi fika ua. Fetongi mahuʻinga ʻaupito ko Langa Kalipeni ena ia Kuini Sālote. ʻAlu ʻaupito ki muʻa. ʻUnu atu ai toe ʻangeʻange ia ʻi he ia Juliana Koka. Kuini Sālote ki muʻa, vave ʻaupito mo e tulituli atu ko ia ʻa Liahona ʻi honau tuʻa. ʻOku ʻi ai ʻa Desire Taulanga, kae kehe. Fetongi fakaʻosi he taimi ni. Fetongi maʻa Kuini Sālote. Ko Angelina Tupou ena ia. ʻOsi motu mānoa mai. Motu mai pea mo Jessica Vainikolo. Jessica Vainikolo ena pea mo Veronica ka kuo ʻosi motu mānoa atu ʻa Angelina Tupou ia Kuini Sālote. ʻUnu atu pea mo Jessica. ʻUnu atu ai pē pea mo Tonga High. Hangē ko ia naʻa tau lave ki ai, ʻikai ke toe ʻi ai ha toe felave ia. ʻI he anga ko ē ʻenau tuʻu ko ena. Hangē ka tau ko Lani Manu ena ʻe sitepi mai ko ē ʻi Tonga High. Ka kuo mahino e tuʻunga ia ko ia. ʻA e timi ko ē ʻa Kuini Sālote ko e timi ia potu tatau moʻoni ʻa ʻenau fononga. ʻAlu atu ki he tepi, toki fika ua atu ʻa Liahona, toki tolu atu ai pē ʻa Tonga High. Mālie ʻaupito. Tau ʻunu ki he ʻōpeni. Tau ʻunu ki he ʻōpeni. Kae kehe ko e anga ia ʻetau tuʻu. Open Girls. Ko ʻenau lele fuka ena ʻoku ʻi ai he taimi ni. Meimei ko e kau lele ia. Kau lele lelei ʻaupito eni ia ʻoku nau ʻi ai, ē. Kuini Sālote, Liahona, ʻApifoʻou. Liahona ena ʻoku ʻi he leini ʻe tolu, leini ʻe fā atu Kuini Sālote pea leini ʻe nima ki tuʻa ʻApifoʻou. 3, 4, 5 ko e ngaahi leini ia. Mahino pē ko e lele ko eni ko e lele vave fakauliulia ia. Mo e kau lele vave ʻi he Open ʻi heni. Timi lelei ʻaupito e ngaahi timi ko eni. Ka ko e toe pē eni ke nau lele. Ko ia, nau ʻunu ki ai. Timi ko ē ʻa Kuini Sālote ko e timi lelei. ʻOku ʻi ai foki e ngaahi hingoa ko ē hangē ko Vika, Vika Mafi. Ko Niulini Moli. Ko e timi ia ko ē ʻa Kuini Sālote. Ka ko e timi ko ia ʻa Liahona, ʻa ena ʻoku ʻi ai ko ē ʻa Veronica, pea mo ʻenau timi. ʻE foki ki he timi ʻa ʻApifoʻou, ʻoku ʻi ai ko ē ʻa Malia Halapio mo Lēsina Kula. Mo ʻenau timi ko ia. ʻUnu nautolu he taimi ni ki muʻa, kei matamata tatau atu pē. Fetonga Liahona, Kuini Sālote, ʻApifoʻou he taimi ni. Vave ʻaupito e ʻunu ʻa Kuini Sālote ia ki muʻa. Kuini Sālote ena mo ʻApifoʻou na fetaʻotaʻomi hake he taimi ni. ʻAlu hake ke fetongi fika ua. ʻUnu atu Kuini Sālote fetongi, ʻunu atu ʻApifoʻou fetongi, toki fetongi atu Liahona ia. ʻOsi ʻunu mai Kuini Sālote ki muʻa, vave tulituli mai pea mo ʻApifoʻou. Afeafe mai ke haʻu ko ē ke fetongi fakaʻosi eni. ʻUnu mai Kuini Sālote ki ai. Fetongi Kuini Sālote. Haʻu he taimi ni pea mo Kuini Sālote ko Niulini. Pehē foki ki Malia Halapio ena mei ʻApifoʻou, ka kuo ʻosi motu mānoa ʻi muʻa ʻa Kuini Sālote ia. ʻUluaki ʻa Kuini Sālote, ua ʻa ʻApifoʻou. ʻOku ʻalu atu eni ʻa Liahona ia ki he fika tolu. Mahino pē kiʻi potupotu tatau ange pē timi ʻa Kuini Sālote. ʻE anga ko ē ʻenau lele. Nau ikunaʻi ai ʻa e lele ko ia. Tau ʻunu tautolu ki he senior. Leva ki he ngaahi ʻapiako, teuteu mai ʻetau laka. Ko ʻetau senior foki ʻoku ʻi ai e ngaahi toe hingoa ʻiloa ʻaupito ia ai. ʻUnu mai eni ʻetau ngaahi timi senior. Ke nau fakanofonofo mai ki ai. Kato, he taha e ngaahi loki, fanga kiʻi loki ʻi mui heni he grandstand. ʻOku ʻi heni ia. ʻO haʻu pē ʻo fakamatala mai ʻa e meʻa ko ē ʻoku ʻi loto. Ko e siʻi ni ʻa eni ʻoku tau ʻunu tautolu ki ai ʻetau fānau fefine. Hangē pē ko ʻeku lave, Tuifio heni e kau veʻe vave fakauliulia moʻoni ʻi heʻetau sipoti ko eni hono 99. Ka ko ia eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni, pea mo e teuteu atu ki ai. ʻA ia ko e anga pē ena e fakahokohoko ena te tau ʻunu ki ai. ʻA ia ko e ui eni e ngaahi fetongitongi. Mahino, te tau ʻunu leva ki ai. Ka ko ena, ʻoku tau ʻi ai he taimi ni, sinia ena, ʻetau fānau fefine. Maʻu mai ngaahi tuliki kotoa. Teuteu pē ke nau tuku mai. ʻI ai ʻa Lavengamālie, Tailulu, Kuini Sālote, Tonga Hai, Tupou Hai, Liahona pea mo ʻApifoʻou. Tuku atu e taimi ni, vave ʻaupito e ʻunu ʻa Kuini Sālote he leini ko ia ʻi loto. Kuini Sālote he leini ko ia ʻi loto. Moma ʻaupito, toe ʻi tuʻa pē ʻApifoʻou ia pea mo Liahona. Nau fetongi, fetongi e taimi ni ʻa Kuini Sālote ia. ʻUnu atu e taimi ni, pea mo Kuini Sālote. Liahona, pea mo ʻApifoʻou, ko nautolu ki muʻa he taimi ni. Vave mo e tulituli atu pē ki ai ʻa Lavenga, ka kuo ʻunu hake taimi ni Kuini Sālote ena kuo kamata ke ʻunu mai ia ki muʻa. Na fetaʻotaʻomi mālie mai pē mo Liahona. Ko e ʻunu mai eni ke fakaʻosi, haʻu. Fetongi, fetongi mai Kuini Sālote, fetongi mai taimi ni pea mo Liahona. Ko ena ko Tiueti Lauhingoa ena mo ʻOfa Tuʻifua. Mavahe ʻaupito, ʻaupito mai ki muʻa ʻa e Kuini Sālote. ʻAlu, ʻalu ke tepi, vave tuli ʻa Liahona. Vave ʻa e tuli ʻa Liahona ka kuo tōmui Kuini Sālote, Liahona. Pea toki ʻunu atu e taimi ni ko Tonga Hai. Kuini Sālote, Liahona, pea Tonga Hai. Mālie ʻaupito e anga ʻenau tuku mai. Mahino pē vevave ʻa Lauhingoa, ka kuo tōmui pē ʻa ʻene tuli, ʻo ikuna pē he timi ko ia ʻa Kuini Sālote. Mētali koula ia. Kuini Sālote. Pea ko ʻene lava ia ʻetau fānau fefine. Tau ʻunu atu ai pē ki heʻetau fānau tangata. Tau ʻunu ki heʻetau fānau tangata he taimi ni ko e fainolo pē foki eni. Hangē ko ia ʻoku tau vakai ki ai. Ko ʻetau midget, midget boys, fainolo, lele, fuka, mita ʻe 100. Ko e tuʻu ko ē fakahokohoko ʻi heni heʻetau ngaahi leine. ʻA ia kuo ʻosi tufa ki he ngaahi tuliki kotoa. Takuilau, ʻoku ʻi he leine ʻuluaki. Ko ʻEua, Leine 2, leine 3 ʻApifoʻou, leine 4 Liahona, leine 5 Haʻapai, leine 6 ʻa Tonga Saisukulu, leine 7 ʻa Toloa, pea leine 8 ʻa Tailulu ki tuʻa. Richard. Ko e meʻa ʻoku ou fakatokangaʻi heni, ʻoku ʻikai ke ʻasi ha timi ʻa e Kolisi Tonga. ʻOku tau anga maheni pē ko e taʻu kotoa, ko e meimei ko e kalasi eni ʻoku faʻa falala mai ki ai e Kolisi Tonga, ko ʻenau midget, ʻoku ʻi ai mo ʻenau timi lele fuka. Kae kehe, ka ko e ngaahi timi ena ʻoku ʻi loto he taimi ni. ʻAlu ko e efiafi, efiafi ko eni ʻoku kiʻi havilivili ia. ʻAnenai, naʻe mālū pē, havilivili pē kae mālū pē. Ko eni, ʻoku kiʻi māmālohi mai havilivili ia ʻi heni he taimi ni. Ē, ka ko ia. Ko e anga ʻenau tuʻu he taimi ni, teuteu ai pē ki he mitseti. Ko ia, ko e potupotu tatau ko ē e timi, ko e konga ia ʻoku mahuʻinga, toutou maheʻa pē. Ka ko e moʻoniʻi meʻa ia ʻoku tuʻu ʻaki ia ʻi he ngaahi timi lele fuka, ʻi hono filifili mai ʻenau kau leka ko ia ke haʻu ki he lele fuka. Nau ngaahi timi, ko e kau starter ena kuo nau ʻosi maau honau ngaahi puha. Teuteu pē ke tukuange. ʻA ia ʻoku puli mei he mitseti ko eni. Ka tui foki ko e valu pē, pau pē ke valu pē. Puli mei heni ʻa Tonga Hai mo ʻAtele. ʻIlonga ʻena puli mei heni. Ko ia ʻoku nau ʻi ai. Ka ʻoku ʻi heni ʻa ʻEua ia mo Haʻapai. Teuteu ke nau tuku mai. Iop. ʻAlu he taimi ni ʻuluaki mita ʻe 100 ko e ʻuluaki kau lele ena. Toloa ʻi tuʻa, Liahona ʻi loto, ʻilonga ʻaupito ʻena ʻunu ki muʻa. Nau ʻunu atu ki he ʻuluaki fetongi he taimi ni. Fetongi ʻa Toloa he taimi ni, fetongi atu mo Liahona, ʻalu atu ki ai pea mo Saisukulu. Kae ʻumaʻā foki ʻa ʻApifoʻou, Liahona. Liahona ena ʻoku tele atu he leini loto. Ka ʻoku kei muʻa pē ʻa Toloa. Toloa ena mo Saisukulu ena, ʻi muʻa. Toloa, Saisukulu, Liahona ena ʻoku ʻunu atu mo ia. Nau afeafe mai ki he 150 he taimi ni. Nau kei matamata tatau mai pē, ka ko e fetongi fakaʻosi, ko ia te ne tala mahino. Fetongi mai he taimi ni ʻa Liahona, Sione Kula. Liahona, Sione Kula ia. ʻUnu mai ki ai ʻa Saisukulu, ko Lātū Kalapa. ʻUnu mai ʻa Toloa, ko Uepi Pongi. Nau taufetuli he taimi, tuli mai Uepi Pongi ka kuo ʻosi mavahe pē ʻa Sione Kula ia ki muʻa. Sione Kula ki Liahona. ʻAlu atu he taimi ni, ua atu pē ʻa Saisukulu, Lātū Kalapa pea toki tolu atu ʻa Uepi Pongi. Mei he timi ko ia ʻa Toloa. ʻE, mālie ʻa e lele ʻa e kau tangata ni. ʻUluaki ʻa e timi ʻa Liahona ia ko Sione Kula, ko Baruch Talakai, ko Sefanaia Mailau, pea mo Sefo Tonga ʻUiha. Ka ko ʻenau afe mai ko ʻenau, ʻikai pē ke toe ʻi ai ha felave. ʻOsi muʻa mai ʻa Sione Kula ia. Toki tuli mai ʻa Uepi mei Toloa kia Lātū, Saisukulu, ʻikai ke toe felave ha meʻa. Nau aʻu nautolu ki he tepi. Tau ʻunu ai ki heʻetau junior. Tau ʻunu ki heʻetau junior. Ko eni ʻoku nau ʻunu mai he taimi ni, tufa atu ki he ngaahi tuliki. ʻI heni ʻoku lele ʻi heʻetau lele fuka ko ia junior final. ʻOku ʻi ai ʻa Tailulu, ʻAnasitasisi, Tiʻemaʻesa, Liahona, Haʻapai, ʻAtele, Tonga Hai, pea mo ʻEua. Ko ia, ko ʻene tuʻu ia. ʻAsi ʻa Tonga Hai ia mo ʻAtele heni. ʻAi, puli ʻa Toloa ia. Puli ʻa Toloa, ʻoku ʻikai ke ʻasi ʻa Toloa he timi ko eni, he lele ko eni. Kei ʻi heni pē ʻa ʻEua mo Haʻapai. ʻEua mo Haʻapai ʻoku na kei ʻi heni pē. Mālie. Lele mālie eni ia. Kau tangata lele mālie ʻaupito ia heni. Junior boys, lane number, Hangē ko e pē fanga kiʻi timi foki ia ko e tika atu. Anastasisi, lane 3, TMS, lane 4, Liahona, lane 5, Haʻapai, lane 6, Tonga College, lane 7, Tonga High School, and lane 8, ʻEua. Ko ia. Ko e, just. Ko ia. ʻI ai he taimi ni, teuteu ke nau tuku mai. Hangē ko ia ʻoku tau ʻi ai, ngaahi hingoa ʻiloa ko ena ʻo e kalasi ko eni junior. Ko Hasiata, mei he ako lotoloto, ʻa Tiʻemaʻesa. Pehē foki ʻa Muti, mei Liahona, ko Loni. Pea mei he Haʻapai. ʻOku ʻi ai pē foki pea mo e kauleka ko ē mei he Kolisi Tonga. ʻO Tuʻuholoaki ko ʻIlangana, Tuʻitakau. Mei potupotu tatau pē ʻetau kiʻi ngaahi lele ko eni. Tonga Hai ʻoku ʻi ai ʻa Langi, ko Tuita. Ko e tama ia ʻoku na pē vave mai heni. Pehē foki ʻa Faʻatuʻu, naʻe kiʻi tuʻu toko taha foki ʻa Hasiata ka naʻe tuli mai. ʻA ia naʻe mahino pē, naʻa ne maʻu pē e taimi, taimi lelei. He ko e foʻi taimi foki ʻe 8 lelei. ʻI he timi ko ia ʻa e Tiʻemaʻesa. ʻAnasitasisi mo Tailulu. ʻOku na ʻi he leini loto. Ko e ui holo eni ki he ngaahi tuliki ke maau, koeʻuhi ke ʻoua ʻe fai ha kolosi leini. Pea mo siofi e ʻova. Ka ko ia ʻoku tau ʻi ai he taimi ni, ʻoku ʻi heni foki pea mo Latavao. ʻI he Liahona, ʻoku meimei tuʻu mai Latavao mo Muti. Mei Liahona, ko e ongo tama ia ʻoku na ʻi heni. ʻA ia kiate au ʻoku ʻave ʻa Latavao ki he fika ua. Manatuʻi foki ko e anga ia ʻo e fokotuʻutuʻu, tama veʻevave ʻe toko ua, muʻa taha, ko e taha ki he fika ua, mo e taha ki he tepi. Maʻu ia ʻe he timi ko eni ʻa Liahona e ongo tama ko ia, ē. Pea meimei pehē pē mo e kau tama ko ē, hangē ko e timi ʻa e Kolisi Tonga. ʻOku ʻi he fika ua ʻa ʻIlangana, pea ʻoku ʻi he tepi leva ʻa Halalilo. ʻI ai ʻenau ongo tama pehē ia ʻanautolu. ʻOma lōua pē. Ko e, ʻIkai ke, te tau toki vakai pē. Ko e hangē pē ko ʻetau kiʻi lave, ʻoku kehe pē ʻa e ʻatimosia ia, pea mo e ʻātakai ʻo e fainolo. Kehe ʻaupito, kehe pē ia. ʻOku ʻi ai e foʻi māfana makehe ia ai. ʻOku ʻi ai e foʻi vela ia ai. Ka ko e kei fakaʻilonga ki he ngaahi tuliki ke maau. Siʻi maau ʻaupito ʻa Tepi ia heni mo e starter. Fakaʻilonga ki he ngaahi tuliki. Ke maau mālie mai. Ko ia, tuʻu ki honau ngaahi tuʻunga he taimi ni, tuʻunga. Teuteu ai ʻenau tuku mai. Pau pē ko e ʻosi ko ē ʻenau hiti, ʻi ai e ngaahi fakalelei fai ki he ngaahi timi. Pau ke toe kiʻi tonu ange, toe kiʻi vave ange ʻa ʻenau fetongi, pea mo ʻenau fokotuʻutuʻu. Yep, tuku mai. Haʻu ʻa e ʻuluaki mita ʻe 100 he taimi ni. ʻIlonga ʻAsa Liahona. Liahona he leini loto, ʻosi fakalaka atu ia. Fakalaka atu pea mo e Kolisi Tonga. ʻAlu atu ke fetongi, fetongi Liahona, ʻAtele. Fetongi atu he taimi ni pea mo ʻEua. ʻAlu atu ʻa Toloa ia ʻi loto. Vave ʻaupito, ʻaupito ʻa e lele ko ia ʻa e Liahona. Liahona ena ʻi loto. ʻUnu hake he taimi ni ke afeafe mai ke haʻu ki hangatonu he taimi ni. Nau afe mai. Liahona ena mo ʻAtele ʻoku nau ʻi muʻa he taimi ni. Ko e haʻu eni ke fetongi fakaʻosi ena. Afe mai. Fetongi he taimi ni ʻa Liahona. Haʻu he taimi ni ʻa Liahona pea mo Muti. Muti ena ia. Ka taomi mai he taimi ni pea mo Halalilo. Halalilo mo Muti. Muti ena ia ʻoku ʻi muʻa pē. ʻUnu atu ai pē ki he tepi. Muti, Liahona, Halalilo, ʻAtele, ʻunu atu ai pē Haʻapai ia. Ko Sailosi Loni, Siaosi Loni, ki he fika tolu mo e timi ko ia Haʻapai. Mālie ʻaupito ia ʻa ʻenau lele ʻa e kau tama ni. Ka kuo ikuna ʻi he timi ko ia Liahona, ʻa Semisi Muti, ko Leti ʻAisake, ʻUluaki Latavao, pea mo Sione Pakola Vaka. ʻA ia ko ʻeku lau, ko e timi ia ko ē ʻoku potupotutatau ʻaupito ia. ʻA e anga ko ē ʻenau tuʻu. Ka ko e koula ia Liahona. ʻUnu atu tautolu ki heʻetau hoko mai ʻa e intermediate. Ko ʻetau intermediate eni ʻoku tau ʻunuʻunu ki ai he taimi ni. ʻOku ʻi ai ʻa Tonga High. ʻI ai Tonga High, ʻi ai ʻApifoʻou, ko Malefihi, Silutapu, ʻAtele, Liahona, Toloa, ʻAnasitasisi, pea mo Tupou High. Tau vakai ki heni, ko e lele eni ia ʻe toe kiʻi mālie ange. ʻI he anga ko ē ʻenau fokotuʻutuʻu. Ko e Hangē kiate au ko e vakai foki ki heni ʻe hū mai, naʻe ʻikai foki ke lele ʻa Sila Pangai ia he ʻaho ni. Ki he anga ko ē tuʻu ko ē ʻa e timi ko ē ʻa Liahona. Ka ko e timi ko ē ʻa Liahona ʻoku ʻasi ko Peni Malungahu, ʻEtuate Fotukava, ko Tali Fatafehi, ko Sila Pangai, pea ʻoku ʻi ai mo ʻOfa Siʻulua. ʻA ia ko e reserve ʻa Siʻulua. Ko e anga ʻenau tuʻu. Ka ko ʻenau fokotuʻutuʻu ko eni. ʻE fēfē. ʻA ia tau ko Malungahu ena ʻoku starter. faingamālie pea sila ia, ʻalu pē naʻa ku hū mai pē ia heni. Ko e tuʻu ia ko ē he taimi ni. Kae kehe, ka ko e toki, te nau toki lele pē ai. Tau toki vakai pē ki ai. Nau ʻosi ʻenau ngaahi tuʻuʻanga. Tuku atu. ʻAlu atu ʻa e intermediate ena. Ko ena ko mahino ʻaupito e tuʻunga ʻoku ʻi ai ko ia ʻa e Kolisi ko Tupou. ʻI tuʻa, Kolisi ko Tupou. ʻOsi motu mānoa ʻaupito ia ki muʻa. ʻAukala atu ena naʻe kamata Saia Fale, ʻe ʻalu ia kia Johnson, pea ʻe ʻalu leva mei ai kia Tuʻifakaloka. Ko ena ʻosi motu mānoa, ka vave pē mo toe tulituli mai Liahona. Liahona nau tulituli mai. Fetongi mai he taimi ni ke fetongi fakaʻosi he taimi ni. Fetongi ʻa Toloa, ko e kiʻi tōmui e fetongi ko ia ʻa Liahona, ka kuo motu mānoa mai Tuʻifakaloka. Tuʻifakaloka, tuli mai, tuli mai, tuli mai, ka ʻoku ʻikai pē ke toe ʻi ai ha felave. Tuʻifakaloka mo e timi ʻa Toloa, Liahona, ʻAtele mo ʻApifoʻou naʻe ʻohofi ʻa e tolu. Ka ko Tuʻifakaloka, Viliami Tuʻifakaloka, pea mo e timi ʻa e Kolisi ko Tupou, ko e koula ia ʻo e lele fuka ʻa e intermediate. ʻI ai ʻa John Johansson, ko Saia Fale, pea mo ʻAuka Lātū. Mahino heʻenau lele mai ko eni, ʻikai ke toe ʻi ai ha felave. Tau ʻunu atu tautolu he taimi ni ki he open. Tau ʻunu atu ki he open. ʻA ia ko ʻenau toki lele foki eni ʻa e open. Timi ko ia ʻa Toloa. ʻI ai foki ko ē ʻa Titali. PJ Fale, timi ko ia ʻa Liahona, ko e kau tama ia ʻoku nau ʻi ai. Ko e fakakaekae ko eni ʻi heni he grandstand ni. Ko e ʻiloʻi ko e grandstand ni he taimi ni. Mahalo ko e kau poupou ko ē ʻi heni he grandstand ni, ko e Toloa pē mo e Liahona. ʻIkai ke toe ʻi ai ha kau poupou kehe ia, Toloa pē mo e Liahona. ʻOsi fokotuʻu e kau tama open ia ki honau ngaahi tuʻuʻanga. Ke teuteu ke nau tuku mai. Kae kehe, ka ko e konga mahuʻinga ia. ʻOsi taimi ke teleofi mai e kau polisi he kau poupou ko eni he grandstand. ʻAlu ia ke kiʻi fakalalahi ʻaki ia. Ka ko ʻeku lau, ko e Liahona pē mo e Toloa ʻoku ʻi ʻolunga heni. Ko e Kuini Sālote. Ia, ʻoku kehe pē ʻa e toe ʻaiʻai noa ia. ʻOi, ʻe maumauʻi he kau poupou ko eni e sipoti he anga ʻenau. Tonu ke tuʻu ai pē kau polisi ai ʻo tuʻu pē ai. Ē? Tokangaʻi ai pē ai. ʻOku ʻi ai e tolo ia. Ko e tuʻu ko ē e puna ko ē he fiefia, ʻalu mo e tolo ē mei ʻolunga. Kau nautolu ko ē ʻoku ʻi ʻolunga, ʻoku tolo hifo nautolu e hina vai mo e ngaahi lala meʻa pehē. Kātaki, tau teuteu atu ki he 4x100 meters relay, final run, open boys. Kole atu ki he kau mamata, toe pē ko e break pē ua. Ko eni ʻoku nau ʻi ai ʻi he taimi ni. Open boys pē ka ko e senior boys. Pea kapau ʻoku lava pea mo e national men, ʻe tolu atu kinaua. Ka ko e lava ia ʻetau feʻauhi. Kole atu ki he faʻahi ko eni ki he grandstand, ʻoku tau ofi hifo kitautolu ki he starter. ʻOku fiemaʻu ke tau fakalongolongo, kae lava ʻa e kau feʻauhi ʻo fanongo lelei ki he starter. Kātaki, ko e taumuʻa ia ʻetau sipoti, ko e unity, ko ʻetau ngāue fakataha. Mālō. Teuteu ki he open boys. Ngaahi fetongiʻanga. Maʻu kātoa atu. Maʻu kātoa ngaahi fetongiʻanga. Maʻu atu starter. Ko e tūkunga ia kuo tau aʻu mai ki ai he taimi ni, ko e toetoe leka pē. Toetoe leka pē. Toe pē eni ʻetau foʻi lele ko eni, mo e foʻi lele fakaʻosi. ʻIo, tuku atu. Open. Tangata eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Nau ʻunu ki muʻa. Fetongi hake taimi ni ko ʻApifoʻou ena pea mo ʻAtele ʻi muʻa, ʻa Liahona pē ena ʻo nau tafaʻaki, nau afeafe mai ke feʻao ke fetongi hono ua he taimi ni, kei takitaki mai pē. ʻApifoʻou. ʻUluaki he taimi ni pea mo ʻAtele pea mo Liahona. ʻUnu mai ki he fetongi fakaʻosi ena he taimi ni. Fetongi mai ʻApifoʻou. ʻAlu, vaihū. Vaihū ena mei ʻApifoʻou, ʻosi mavahe ʻaupito, ʻaupito mai ia. Toki tulituli mai e kau tama ia ko ē, ka kuo ngali tī tali mai Kolomalu mo e kau tama. Vaihū, Toloa, Liahona. Takiʻi mai e vaihū e timi ko ia ʻa e ʻApifoʻou, toki aʻu hake tī tali Kolomalu ia. Pea pehē foki ki Liahona. Ka kuo tōmui. Hangē tā ko PJ ia, PJ Fale naʻe fika ua hake. ʻO haʻu ko e fetongi fakaʻosi mai. Ka kuo tōmui kotoa. ʻO vaihū ena ia mo e timi ʻApifoʻou. Kuo nau ikuna nautolu e koula ʻa e Open. Ka ko eni ko ʻetau tātuku eni ʻatautolu. Ko ʻetau tātuku eni e senior. Ko ena ko ʻetau ngaahi, ʻe hū e national ia. ʻIo, ʻi hū e national he taimi ni, kae toki hū e senior. Kātaki, national men. Lane number. Tuʻunga ia ʻoku tau ʻi ai he taimi ni, ko e kiʻi hū mai national kiʻi fakaʻaliʻali. Ka tau toki tātuku. Palesiteni, Toloa, ʻi ai ʻa Tonga Hai. Palesiteni fika ua pē ia, pea Liahona leva ki tuʻa. ʻE ko e timi palesiteni ʻe ua. Pea mo e Liahona, Toloa, pea mo e Tonga Hai, e timi Tonga Hai. ʻIo, nau ʻunuʻunu mai ki ai he taimi ni. Taimi tatau pē ʻoku ou kiʻi vakai hifo ki he tuʻa e grandstand ni. ʻOku ʻi ai ʻetau kau ifi. ʻA ia ko e kau ifi fakatahataha foki eni ʻa e vahe ʻuta. Ko nautolu ia te nau laka tāpuni. Nau ʻosi faofao mo nautolu heni he tuʻa grandstand ni. Ka ko ʻene tuʻu ia ʻi he taimi ni. Maʻu e fetongi fakaʻosi, talitali pē fetongi fika ʻuluaki mo e fetongi fika ua. Maʻu mai fika ʻuluaki. Tau talitali pē fetongi fika ua. Maʻu mai mo e fika ua, maʻu atu starter. Ko ʻetau fononga ko eni, hangē ko ʻetau fakamafola ko eni ʻi heʻetau Facebook. Mou meaʻi pē ko e houa ʻe 8 pē. Ko e houa ʻe 8 pē. Pau leva ke fetongi ia ki he kilipi hono ua. ʻE kei lele pē. Ka kuo pau pē ke ke toe hanga ʻo kiʻi reload hake pē ʻa hoʻo peesi. ʻE hangē pē ʻoku ke ʻiloʻi pē koe hangē ʻoku mate. Ka ke hanga pē koe ʻo toe refresh pē. Ke toe hoko atu pē. He ko e ʻosi e houa 8, ē. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko eni, ko e ʻosi pē ʻetau foʻi lele fuka ko eni, te tau ʻunu leva ki heʻetau kilipi hono ua. Toe kiʻi reload hake pē ka tau fetongi ki he peesi ua. Ka ʻi ai, ʻalu he taimi ni ʻi loto ko e palesiteni. Pea ʻi muʻa pē ʻoku ʻi ai ko ia ʻa Toloa. Palesiteni. Ko e kakai National ena. Liahona ʻi muʻa ʻaupito. ʻAlu atu mo e palesiteni he taimi ni. Fetongi, haʻu ke fetongi fakaʻosi he taimi ni. Liahona pē ena mo e ongo timi ʻa e palesiteni pea mo Liahona pē ʻoku nau ʻi muʻa. Fetongi fakaʻosi. Tuku mai. Haʻu he taimi ni e ongo tama palesiteni pē ena. Naniseni pea mo Kiunga. Naniseni mo Kiunga ʻi muʻa. Palesiteni pea mo Liahona. ʻIkai ke toe felave. ʻUluaki ai pē e timi ko ia e palesiteni. Ua atu ʻa Liahona. ʻAi pē ʻa e toe tolu pē palesiteni ʻe taha. Naniseni mo Kiunga naʻa na tepi atu ko ia, taʻotaʻomi atu. Ko e kau National ena ia. Lele fakaʻosi ʻa e Senior Boys. ʻIo, ko ena ʻoku na fakaaʻuaʻu ko ena. Mahino pē ʻi vave ange pē lele ko ia ʻa e timi palesiteni. Timi ko ia Liahona. Ka ko ʻetau ngaahi timi sinia eni ʻoku nau ʻunu mai. Ko ʻetau ngaahi timi sinia eni ʻoku nau ʻunu mai ki he tufa ki honau ngaahi tuliki. Hangē pē ko ʻeku lave, toe pē ha kiʻi lau miniti siʻi pē pea tau fetongi ki he kilipi ua ʻetau houa ʻe valu. Meimei kakato e houa ʻe valu ia. Ka ke tau kiʻi leleʻi ʻa e leva foʻi lele, ke ʻosi. Pea tau toki fetongi kilipi ki heʻetau laka tāpuni mo ʻetau foaki pale fakaʻosi. Manatuʻi ke ka hangē ʻoku kiʻi mate atu, toe kiʻi hanga pē koe ʻo refresh pē. He ko e fetongi pē. Kae toe kamata foʻou e foʻi houa ʻe valu foʻou. ʻOku pehē pē lao ia ʻo e Facebook, ko hoʻo laivi, ko e houa pē ʻe valu. Ko ʻene ʻosi pē houa ʻe valu, ʻe kei hokohoko atu pē ia. Ka kuo pau pē ke toe, ke ʻalu ia ke patu, ʻalu ke patu. ʻAi, ʻoku toe mahino ange ia, ʻalu pau ke ʻalu ke patu. Ko ia kapau ʻe mate atu ʻetau lele ko eni, ke toe refresh pē koe kae ʻalu ke patu. He ko e mahino ko e ʻosi e houa ʻe valu, ē. Ko ia ke mahino pē ko ʻetau YouTube, ko e YouTube, ʻikai ke toe lau houa YouTube ia, ʻalu taʻemotu pē ia. Ka ko ʻetau Facebook pē, ʻoku pau ke houa ʻe valu pē pea fetongi leva ia ki he patu. Hoko atu pē, hoko atu pē kae patu, ē. Pau pē ke toe hanga kiʻi refresh ʻi ho peesi, kae toe hoko atu pē. Peesi tatau pē, hoʻo kiʻi milihi pē. Hangē ko e meʻa hoʻo faʻa sio pē ko e ngaahi faiva. Ko hoʻo kiʻi milihi hifo pē kae toe vilo, toe hoko atu. ʻAi ke. Ko e fiemaʻu teʻeki ai ke ʻatā e ngaahi tuliki. Ngaahi tuliki ʻoku fiemaʻu ke ʻatā ʻaupito e foʻi leini ko ia ʻi tuʻa, foʻi leini ʻe valu. Fiemaʻu ke ʻataʻatā ʻaupito. He ʻoku ʻosi teuteu mai e kau laka ia ʻa e Kolisi Tonga. ʻOsi teuteu mai mo e kau laka ia ko ē ʻa Tailulu. Nau kiʻi ʻunu mai nautolu ia ki he malaʻe. ʻA ia ko e ngaahi timi sipoti kuo ʻosi kamata ke nau faofao mai nautolu ki he laka. Ka ʻoku nau ʻi loto nautolu ia he malaʻe. ʻOku tonu ke nau faofao pē mei he tuʻa ʻā pē mei tuʻa. Ka ko eni ko loto eni ia. Takuilau, Lavengamālie, Tonga Hai, Tailulu, Toloa, Liahona, ʻApifoʻou mo Tupou Hai. Ko e mahino ko e lele ko eni ko e lele vave. Timi ko ia ʻa, timi ko ia ʻa Liahona ko e timi potupotutatau ia. Pehē foki ki he timi ko ia ʻa e ʻApifoʻou, ko e timi potupotutatau mo ia. Timi ʻa Toloa, ʻoku toe angeange ia ai. Ko e ngaahi timi ko eni, ko e ngaahi timi lelei ʻaupito. Hangē ko e timi ʻa Tonga Hai. Ka te tau toki, hangē ko e lau, tau toki vete kotoa pē mei ai, mei malaʻe. Ka kuo nau ʻi honau ngaahi tuʻunga he taimi ni. Teuteu. Hinehina ngaahi fuka ʻi ʻolunga. Yep. Tuku atu. Ko e lele fuka fakaʻosi eni kuo tau ʻi ai he taimi ni. Mahino ʻaupito ʻi muʻa ko ʻApifoʻou mo Liahona, pea mo Toloa. ʻApifoʻou, Liahona mo Toloa ʻoku nau ʻi muʻa. Nau ʻosi matamatatatau hake pē kinautolu ia. ʻI tuʻa Liahona, ʻApifoʻou. ʻUnu atu e taimi ni ke fetongi pea mo Toloa, Toloa, Liahona, pea mo ʻApifoʻou. Ka ʻoku afe mai ko ē ke haʻu ke fetongi fakaʻosi e taimi ni. Liahona, Toloa, ʻApifoʻou. Haʻu ke fetongi fakaʻosi. Yep. Fetongi mai he taimi ni ʻa Liahona, fetongi mai he taimi ni mo Toloa, fetongi mai mo ʻApifoʻou, ka kuo tuku tataʻo mai he taimi ni ko Fotu ʻAlipate, Fotu Pailate ena, pea mo Paea Tonga, Paea Tonga mei Toloa, Fotu ʻAlipate, ʻikai ke toe maʻu. Liahona, Toloa, ʻApifoʻou. Mahino ʻaupito pē ʻa e tūkunga ʻoku ʻi ai e lele fuka ko eni. Pea ko ʻene, ei, sio ki he funga tēniti ʻo Liahona kuo ʻosi ʻi ai e kau kakai ʻolunga ai. Funga tēniti ʻo Liahona kuo ʻosi ʻolunga ʻa e kau kakai ia ki ai. ʻE, mālō pē kei tuʻu e tēniti kae taʻeholo ki lalo. Ka ko e timi ʻa Liahona, Fotu Pailate, ʻEtuate Kaufana, Sēkona Taufa pea mo Silimani Halatokoua. Potupotutatau ʻa ʻenau timi. Nau ikuna ai ʻa e koula. Pea toki siliva Toloa. Pea toki polonisi atu ʻa ʻApifoʻou. Ka ko ʻene lava ia ʻa e ngaahi ʻiveni kotoa pē, hangē ko ʻenau lau, ko e taimi ni, te tau kiʻi hoko atu ki he part two. Te tau hoko ki he part two ʻo ʻetau kilipi. Kei lele pē ʻetau fakamafola he Facebook. Ko ʻetau talanoa eni ki he Facebook. Kei lele pē, ka te ke pau pē ke ke toe hanga ʻo kiʻi refresh ʻa hoʻo peesi. Ka tau toe hoko atu pē ai. ʻA ia ko ʻetau ʻosi ʻetau houa ʻe 8. Ka tau ʻunu ki he foaki pale, ki he kilipi part two ia. Ko ia, ngaahi mōmeniti mei heni ko ʻene hangē pē ʻoku kiʻi mate atu hoʻo peesi, ko hoʻo kiʻi hanga pē ʻo refresh pē, kae toe hoko atu. ʻEtau polokalama pea mo e fānau ako. Kātaki ngaahi ʻapiako, tauhi atu pē maau ʻetau fānau ako. Pea ko e fakatokanga atu eni ki he ngaahi timi sipoti. Ko ʻene kamata pē ifi, ko ʻetau ngāue kātoa ia. Ko e taimi ko ē ʻoku tau laka mai ai ʻi muʻa he grandstand, ʻe ʻikai ke toe fiemaʻu ke toe taimi, ko e foʻi fakaʻapaʻapa pē laka. Kole atu pē kuo lava ʻetau lau ʻetau ngaahi veesi lauloto ʻi he ʻaho ko eni ʻe tolu, pea mo e houa pongipongi ʻo e ʻaho ni. ʻOku ʻikai ke toe fiemaʻu ke mou toe ō mai, lava mai timi sipoti ʻo toe lau veesi lauloto ʻi he taimi ko eni ʻoku fai ai e laka. Kātaki kau pule sipoti pea mo e ngaahi ʻapiako, ko e laka mai pē fakaʻapaʻapa, hoko atu. ʻE ʻikai ke toe fai ha lau veesi lauloto, mou kātaki pē, kuo ʻosi lava ʻetau lau veesi lauloto. Ko e toe pē ke foaki atu ʻa e pale. Kole atu ki he ngaahi ʻapiako, vave taha, fokotuʻu mai e ngaahi timi sipoti ki he track. Kole atu ki he kau ifi. ʻOku ou tui pē mou ʻosi maau he taimi ni. Kātaki ko ʻetau laka. Tuku mai ngaahi timi sipoti ki he track. Ko ʻetau kau ifi eni kuo lava atu ki loto malaʻe. Kātaki pē timi sipoti. ʻE taki pē timi sipoti ʻa e Kolisi Kuini Sālote, ʻo Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho, pea toki hokohoko mai ai ʻetau ngaahi kolisi, ʻo hangē pē ko e fokotuʻutuʻu ʻi he taimi ni. Kātaki pē kau ifi, ke mou ʻi loto malaʻe. Kae haʻu ʻetau ngaahi timi sipoti ki muʻa mai ʻi loto mālie. Toe fakamanatu atu ki he ngaahi ʻapiako mo e ngaahi timi sipoti, ko ʻene tā pē ʻena fā kamata e ifi, ʻoku tau ngāue kātoa pē ke tau laka mai. Tama Pilinisi Tungī, ko e kau ifi ʻoku nau fai fatongia he ʻaho ni, ko e kau ifi ia ʻa e ngaahi kolisi, pea mei he vaheʻuta, ʻa ia ʻoku kau ki ai e kau ifi ʻa e Kolisi ko Tupou, Kolisi Takuilau, Kolisi Moʻunga ʻŌlive, Lavengamālie, pea mo e Kolisi Piula. Ko kinautolu ia ʻoku nau fai fatongia, fatongia ifi ʻo e ʻaho ni. ʻI he ʻaho Tūsite, naʻe fai fatongia ai ʻa e kau ifi mei he ngaahi ʻapiako ʻi he vahe kolo. Kātaki, timi sipoti ʻa e Kolisi Kuini Sālote, ko kimoutolu pē te mou taki e laka. Ko ʻene maau pē, kau faiako sipoti, ko ʻene maau pē timi, taki mai leva ʻetau timi sipoti, tuʻu mai ʻi he tafaʻaki fakatokelau. ʻE taki pē ʻa e taʻahine ko Princess Halaevalu Mataʻaho ʻetau laka pea mo e timi sipoti ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Kātaki ngaahi timi sipoti, kiʻi ʻunu pē ʻo fokotuʻu mai ʻi he leini fika 5 ki he 8. Fakaʻatā ange leini fika ʻuluaki, ua, tolu, fā, ke fai mai ai ʻa e laka. Kātaki, timi sipoti ʻAnasitasisi Kolisi Tonga, kiʻi ʻunu ki he leini fika 5, 6, 7, 8. Fakaʻatā leini fika ʻuluaki, ua, tolu. Kuini Sālote, ko ʻene maau pē, mou lava mai leva ki homou tuʻunga, tafaʻaki fakatokelau, ko kimoutolu ē te mou taki ʻetau laka. Fakamanatu atu ai pē ki he ngaahi timi sipoti, kātaki kau pule sipoti, fakamanatu ki he timi, ko e laka mai ko eni ʻi muʻa ʻi he grandstand, ko e foʻi fakaʻapaʻapa pē, hoko atu e laka. Kātaki pē ʻoku ʻikai ke toe fiemaʻu ke toe fai ha toe tuʻu ʻo lau ha ngaahi veesi lauloto, kuo ʻosi lava ʻetau lau veesi lauloto. Kole atu pē ke tulituli pē ʻetau polokalama, kuo meʻa lōloa heni ʻa e fakalangilangi ʻo e ʻaho ni, ke tau tuku kei ʻaho pē, ka tau foki ki hotau ngaahi ʻapi. Kiʻi fakaongo atu pē ki he paperwork, ko ʻene maau pē ʻetau lisi, ʻe fakaaʻu mai leva. Kolisi Kuini Sālote, maau pē timi sipoti, taki mai leva ʻetau laka ki he tafaʻaki fakatokelau. Tau kiʻi tatali ai, ko ʻene maau kātoa pē, kamata leva ʻa e laka. Kātaki ngaahi timi sipoti ʻa e ngaahi kolisi, ʻunu ki he leini fika 5, 6, 7 mo e 8. Kātaki timi sipoti ʻa e Kolisi ko Tupou. Kiʻi taha hake, te mou kiʻi taha hake ki muʻa, ke ofiofi hake ki he Kolisi Tailulu, pea ʻunu mai mo e ngaahi timi sipoti. Ko ʻene kamata pē ʻa e ifi, tau ngāue kātoa pē. Kātaki ʻōfisa ko eni ʻi loto malaʻe, ʻoua toe ala ki he maika. Naʻe ʻosi fokotuʻu ia ʻe he kau fakamafola lea ke tonu ko ē hono maʻu totonu ʻo e kau ifi. Kātaki ka ke lava mai ʻomai e ta lisi pea mei he paperwork. Tau talitali e taimi ni ke fakakakato e tau laka. Kātaki ngaahi timi sipoti, mou tuʻu hake pē ke maau. Ko e Taʻahine Pilinisesi eni, Halaevalu Mataʻaho. ʻOku ne mai muʻa pē mei he timi sipoti ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Kātaki ngaahi timi sipoti, teuteu he taimi ni. Teuteu he taimi ni ke fai e tau laka, timi sipoti Kolisi ko Tupou, Tupou High School. Miniti pē taha mei heni, ko e kamata ia ʻa e tau laka. Kole atu pē, ko mou fanongo mai pē ke kamata ʻa e ifi, mo e tā ʻa e afā, ʻoku tau ngāue kotoa pē. Fakamanatu fakaʻosi atu ki he ngaahi timi sipoti. Ko e tau laka mai ko eni muʻa ʻi he grandstand. Ko e foʻi fakaʻapaʻapa pē ke fakafakalāngilangi Tama Pilinisi, hoko atu e laka. ʻOku ʻi ai pē kau ʻōfisa te nau fakahinohino atu ʻa e ngaahi feituʻu ke mou afe mai ai ki loto malaʻe. Pea ʻunu mai pē ki muʻa ʻi he musie ko e grandstand ke malumalu. Ngaahi timi sipoti. Teuteu ke tau kamata leva ʻa e tau laka. Faifi, maau atu. ʻIo, ko e ifi ena pea ko e kamata ena ʻo e laka. Ngaahi ifi eni ʻa e vahe ʻuta ʻoku nau tataki e tau laka tāpuni. ʻA ia pē ʻoku mou meʻa ki ai ko e taki ai pē ʻo e laka ʻa e timi sipoti ko ia ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Maʻu muʻa ai ʻa e Taʻahine Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho. Pea mo e timi sipoti ko ia ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote. Ko e ongo kapiteni pē ia ko Manatu Hafoka mo Tinamoni Fasifolau. Kei tō mai pē ʻa Ruth Calvert, pea mo Harmony Leota. Timi ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Naʻa ku manatu Hafoka foki ia ko e toe star pē foki ia ko ena ʻa Kuini Sālote. ʻAi ko ʻetau kiʻi vakai ko ē ki he Kuini Sālote. Kau Kuini Sālote he maʻu mētali lahi. Fakafuofua pē au ia heni. ʻOku meimei ʻi he 30 pē koula ia Kuini Sālote. Teʻeki ke lau ki ai pē mo e siliva ia, pea mo e polonise. ʻOsi tele he 30 e koula ia Kuini Sālote. Ka ko e feʻauhi foki ia he kalasi fefine pē ia. ʻAi ʻoku kau ʻa Kuini Sālote ia he fakafekiki he ʻuluaki he tuʻukimuʻa he mētali koula. Neongo, ko e ngaahi ʻiveni ʻa e fānau fefine pē ia ʻoku nau kau ki ai. ʻA e timi sipoti ko ia ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Kau kau ia ʻi he lelei ʻaupito. Lelei ʻaupito e sipoti ʻa Kuini Sālote he taʻu ni. Pea tā pē mo ngali ia, ko ʻenau taumuʻa ia ʻanautolu, ko ʻenau sipoti senituli ia. Ko ʻenau fakaʻilongaʻi e senituli, ko ʻenau fakaʻamu ia ke nau ʻi he tuʻunga ko ia ko e mētali lahi. ʻE anga ko ʻenau fakaoko fatongia. Ka ko ia ko e Kolisi Kuini Sālote ia. Ko ʻenau timi ʻoku ʻi ai, hangē ko ʻenau star ko ia ko Langakali Peni ʻi he intermediate. ʻOku pehē pē ʻa e fononga ko ia Kolisi Kuini Sālote, Niulini Moli ʻi he open. Ko ʻenau kau star ia, ē. Hangē ko e, ko ia, ko e Ko ia, Kolisi Kuini Sālote eni, ʻoku nau ʻi he fakafalangilangi, fakafalangilangi ia ʻo e kātoanga tāpuni, Pilinisi Tungi. Kiʻi fetongi leva ʻa e teunga ko ia ʻo Kolisi Kuini Sālote ʻi heʻenau laka tāpuni ki honau teunga tuʻu fakaholo, honau teunga mei tuai eni ʻa ʻenau piliti, pini piliti, ka ʻoku mutu pē ʻi ʻolunga. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e teunga ia ʻo Kuini Sālote, taha honau pingi mo honau palaea hinehina, tohi pē ai e senituli, kae pehē foki ki he sū hinehina taha ʻaupito. Takuilau eni ʻoku ʻunu mai ʻi he tuʻa ko ia ʻo Kuini Sālote. Pea mo ʻenau kau sipoti tuʻukimuʻa ko ia ʻa Takuilau. Hangē pē ko ia ko ʻetau ongona ʻi he ʻaho ko eni ʻe fā ʻo e sipoti. Taki mai pē foki hena e tangata ko ia ko Fakaua Vukalokalo. Pea mo e timi ko ia ʻa Tīmote, Tuʻamelie Napaʻa, ko Paula Moala, ko e ongo tama ʻoku na toʻo e fuka. Pea mo ʻenau kau star, Luseane Manumuʻa, ʻi ai mo Fātuli, ko e kau tuʻukimuʻa ia ʻi ai. ʻOku ʻi ai pē foki mo e kau star ia ʻa Takuilau naʻa tau fanongoa ʻi he malaʻe. Ngaahi ʻaho ko eni kuo tau sītuʻa mei ai. Ka ko Takuilau ena, nau ʻunu hake. ʻUnu mai honau tuʻa ko ʻApifoʻou. ʻApifoʻou. Kolisi ʻApifoʻou. ʻI makehe ʻaupito foki e ngaahi teunga ia ʻApifoʻou. ʻApifoʻou ena. ʻI ai foki e kau star ko ia ʻApifoʻou. ʻOku kau ai pea mo Saimone Tonga, ʻoku ʻi muʻa. Pea mo ʻenau filimui tuʻukimuʻa ko ia ʻa ʻApifoʻou. Ko Tiulipe Tali, ko e foka Tiulipe Tali ai he junior. Ko ia ia naʻe tuʻukimuʻa mai mei ʻApifoʻou. ʻOku ʻi muʻa ia ʻi he ongo kapiteni pea mo e toʻu fuka. Sione Vakatā mo Luisa Kata ʻoku na ʻi he fuka. Saimone pea mo Sulieti Halaholo ʻi he konga kapiteni ia. Pea pehē foki kia Tiulipe Tali ʻApifoʻou. Tokolahi pē mo e kau tuʻukimuʻa ia ʻApifoʻou ʻi he feʻauhi ko ia e taʻu ni. Hangē pē ʻoku kiʻi palanisi lelei pē sipoti ʻApifoʻou he taʻu ni, kuo aʻu pē ʻenau koula 10 tupu. Unu mai ʻa e ngaahi ako lotoloto. Ngaahi ako lotoloto ko ia e puleʻanga GMSA. Ko ʻenau kiʻi star ko ena ko Lakanga Monū. ʻI he ngaahi lele ko ia naʻa tau mātā tonu ai. Pea pehē foki e ngaahi tafaʻaki kehekehe ʻo e fakahoko fatongia mei heʻetau GMSA. Unu mai ʻa Tonga Sunday School, ʻenau star ena ko ʻIva Halapua. Tama toʻu fuka ko ʻAlipeti Kisina, pea mo Josefa Tatafu. Ko e ongo tama toʻu fuka ia. ʻA ia ʻoku taki mai pē ʻa e taki hena. Ko e ongo finemui ia mei he Tonga Sunday School. Tuʻukimuʻa mai ai, hangē ko Lile Veaʻila, ko Lile Veaʻila, pea mo ʻIva Halapua. Ko naua ena ʻoku ʻi muʻa. Ko e ongo star ia ʻa Tonga Sunday School. Mid-set ko Lile, pea ko e junior leva ko ʻIva. Ka ko e anga ongo tama toʻu fuka, ʻAlipeti Kisina, pea mo Josefa Tatafu. Unuunu mai. Tonga Sunday School. Ko e mētali ko ē Tonga Sunday School he taʻu ni naʻe ʻoku fakalakalaka Tonga Sunday School. ʻOku vakai fakalūkufua hifo pē, siʻi aʻu foʻi koula ʻe valu ʻa Tonga Sunday School he taʻu. Kau ia he lahi ʻaupito. Foʻi koula ʻe valu ʻa Tonga Sunday School. ʻE toki fakamāopoopo lelei e tūkunga ia, toki ʻomai ʻetau ola fakaʻofisiale. Ka ko e anga pē ena ia ʻo ʻetau muimui atu ai pē ai ʻi he sipoti ko eni ʻetau fānau. ʻA eni ʻoku tau ʻi ai ʻi he lolotonga ni. Pea ʻoku tau ʻunuʻunu atu ai pē ai. Ka ʻoku ʻunu mai pē. ʻA ia ko e laka, ko e takai mai pē ʻo takai mai ki loto malaʻe, talitali mai ai ke fakakakato mei ai e ngaahi polokalama ko ia ʻoku fakahoko ʻi loto malaʻe. ʻA ia ʻoku ʻunu mai Ako Māʻolunga Tonga, Tonga High School. Ko e teunga ʻe fiha mai sia Tonga High. ʻA ia ʻoku teunga nautolu ʻe ono mahalo pe fitu, ē. Talu e ʻaho ʻuluaki ia mo ʻenau fetongitongi pē he ʻaho. ʻAho foʻou, teunga foʻou. Mālie Tonga High. ʻA ia ʻoku tonu ke maʻu ʻe Tonga High e teunga lelei taha. Tonga High School. ʻUnuʻunu mai ʻi he taimi ni. Ako Māʻolunga Tonga. Ko ʻenau kiʻi star ko ia ko Toti Heimuli. Vakai foki mo Christina Tukuafu. Christina Tukuafu he fānau fefine. Naʻa ne break e lekooti ʻe ua. ʻA ia ko e foʻi koula maʻa ia ʻe ua ʻa Tonga High ko ia ʻi he shot put. Pea mo e discus, ē. ʻA e intermediate. Ko Christina Tukuafu. ʻI ai pē mo ʻIsileli ʻAholelei. Ko e kau tama ia ʻoku lele ko ia mei he ʻi ai. Ka ko e fuka ʻi muʻa ko ʻIsi pea mo Mele Tūkia. ʻE foki ki he kau star ko ia ʻa Tonga High ʻenau, nau ʻi ai pē. Ko Vea. ʻIkai ke, ka ko e tuʻu ia ko ē he taimi ni. Tonga Hai ena ʻoku ʻi ai ʻa e ʻunu mai he taimi ni ʻa ʻEua. ʻEua. Kau ʻa ʻEua ia he fakalakalaka lahi ʻaupito ʻi he sipoti ko eni. Kau ʻa ʻEua ia ʻi he fakafekiki. Ko e kau star ena ʻEua ia, ʻoku ʻi ai ʻa ʻEva Talia, ʻEva Talia pea mo ʻAnau Lopeti. Ko e ongo fefine ia senior mo e ʻōpeni ko ia ʻa ʻEua. ʻOku ʻi ai pē pea mo Vaikakala Tākai, ʻAisake Foliaki, Merian Feʻao, nau toʻo mai e fuka. Ka ko ʻEua ena ia. Ko ʻEua, lahi e mētali ʻa ʻEua, ʻo e mētali ʻa ʻEua ʻo koula ʻe ono. ʻE toki fakamāopoopo e toenga, ka ko koula ʻe ono ʻa ʻEua ia. ʻE anga ko ē ʻetau vakai ki ai. Kolisi Tonga eni ʻoku ʻunu mai ʻi he taimi ni. Tuʻimoana Tai. Ko e masiʻi ko ia ko Mounga Leao. Ko ʻenau taki mai ko Mounga Leao ia. Mounga he lotu Leao. Taki mai he timi ʻa Kolisi Tonga. Sipoti lelei ʻaupito ʻa Mounga. ʻI ai pē pea mo Sepeti Lātū mo ʻOkusino Pasikala. ʻI he toʻo fuka ko ʻenau kapiteni pē ko Tuʻimoana Tai. ʻUnu mai Kolisi Tonga, mo e ngaahi hingoa pē. ʻI he lele ko ē ʻetau feʻauhi. Kau e Kolisi Tonga ʻi he mētali lahi. ʻOsi 10 tupu lahi e koula ko ia e Kolisi Tonga ia. ʻI mei tele hake pē he 20. Kae kehe, neongo ʻoku ʻi ai e ngaahi hingoa ʻoku puli. Feʻunuaki holo pea ʻoku lolotonga folau foki pea mo e senior tau 18. ʻA e Kolisi Tonga ʻoku nau lolotonga ʻi Palamata kinautolu ia ʻi Senē. Nau mamata mai pē, ʻo poupou mai ki he timi ko ia ʻa e Kolisi Tonga. Ka ko eni kuo nau ʻunu mai e Kolisi Tonga. Alexander Hola, kau tama ia Kolisi Tonga ia. Nau ʻunuʻunu mai he taimi ni ke nau fakaʻapaʻapa. ʻA ia ko e tuʻu foki ko eni, ʻikai ke toe fai ha toe fakaʻapaʻapa, ko ha toe lau veesi lauloto, ko e haʻu pē ʻo fakaʻapaʻapa pē mo ʻunu pē. He kuo laka e taimi. ʻUnu mai he tuʻa ko ia Kolisi Tonga, ka ko Anastasisi. Anastasisi. Ko e nau ʻunuʻunu mai ko eni Anastasisi. Kau Anastasisi heni, sipoti e taʻu ni fakaʻilongaʻi ʻaki pē ia ʻenau mētali koula. Mētali koula Anastasisi. Ka kuo toʻo mai ʻa ʻenau fuka ʻe ʻIsimeli Televave mo Vaha Fotukava. Haʻu ko ia Anastasisi, ko e ngaahi taʻu ka hoko mai te nau toki faifaiva ai. ʻIo. ʻUnu atu Anastasisi. Hoko mai honau tuʻa ko Tailulu. Tailulu. Lava pē ke u pehē he taʻu ni. Hangē naʻe kiʻi holo e sipoti ko ia ʻa Tailulu. ʻI he taʻu ni. ʻI ai pē ngaahi tuliki naʻa nau ʻi ai, naʻe ʻikai pē ke fuʻu loko fēfē e sipoti ʻa Tailulu he taʻu ni. Taki mai ʻenau ongo kapiteni ko ia ʻa Tailulu. Ko Sione Fisilau pea mo ʻUngatea Foliaki. Ko ʻenau na taki mai, pea toʻo fuka mai ʻa Sione Nikua mo Viliami Uasike. E timi ko ia ʻa Tailulu. Kolisi ko Tupou hoko mai. Taki mai pē ia ʻe heʻenau tangata koula ko ia, ʻo ʻenau tolo, meʻa mamafa. Taʻiloa, Penisimani Taʻiloa. Kolisi ko Tupou ia, nau ʻunu mai he taimi ni. Ko e Titali Kolomalu, Sione Siale, Lolomanaʻia, ko e kau ngaahi hingoa ia mei he Kolisi ko Tupou. Naʻa tau fanongo mai pē, fanongo maʻu pē ai. ʻA ia ko Sione Siale ia, ko Warren Siale. ʻAi ke, ʻunu atu. ʻA e tau laka e Kolisi ko Tupou. Kau e Kolisi ko Tupou ia ʻi he mētali. Naʻe kiʻi meimei potupotu tatau pē mo e Kolisi Tonga. 10 tupu pē ki he meimei ki he 20. Meimei aʻu ki he 20. ʻA ia ko e koula pē eni ʻoku tau talanoa ko ē ki ai. ʻUnu mai Tupou High. ʻUnu mai Tupou High. Nau kau star ko ia Tupou High. ʻI ai e taki foki ko e ongo kapiteni ko Toni ʻIsitolo pea mo Naomi Russ. ʻI he fuka ko Sema Melekiola pea mo Hola Sikatoli. Pea mo e timi sipoti ʻa Tupou High. Tupou High. Meimei tatau ʻa Tupou High ia pea mo Tailulu. Hangē naʻe kiʻi holo. Holo lahi ʻaupito e sipoti ʻa Tupou High he taʻu ni. ʻA ʻi heʻenau feʻauhi. Ka ʻoku ʻunu mai he taimi ni ko Mailefihi eni. Mailefihi. Meleʻana Nusipepa, Fotu Tonga, Michelle Tuʻimoala, Kaivai Tuʻivailala, kau star ia ʻa Mailefihi ia. ʻO nau ʻi muʻa pē ʻi heʻenau laka. Ko e ʻunu mai ko ena ʻa Mailefihi Silukitāpū ia. ʻO kiʻi fakalaka hangē ko ʻetau talanoa ko ē ki Tailulu mo Tupou High. Kiʻi fakalaka Mailefihi ia ʻi he ongo kolisi ko ia. Kae kehe. ʻUnu mai he taimi ni ko e Moʻunga ʻOlive, Akolotoloto. ʻA ia ko e kātaki ko e Māmaloa. Akolotoloto, ko e Māmaloa ia. ʻI ai e fakatahataha foki ʻa e Māmaloa mo e akoteu ko ia Uesi ʻa Nukuʻalofa. ʻUluaki Tupou ʻAsinate Tualau, ko e ongo matāpule ia ʻoku na toʻo fuka. ʻUnu mai ex community, ʻa eni ko ia ʻoku ʻi ʻAtenisi. Ko Moʻunga ʻOlive naʻe ʻi muʻa ia. Nau talanoa atu au ai. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa Taufa Havea ia mo Heimuli. Vailea mo e timi ko ia. Ka ko e toki ʻunu mai eni ia ʻa Māmaloa eni ia. ʻA eni nau toki lave atu ki ai. Kau ʻa Māmaloa ia he sipoti ko ia ʻo e taʻu ni. ʻA e Akolotoloto. Neongo pē naʻe peleisi holo pē ʻenau ngaahi lele. Ka ʻoku fakaʻilongaʻi pē. Timi ʻa Haʻapai. ʻUnuʻunu mai timi ʻa Haʻapai. Hangē pē ko ia naʻa tau fanongo ki ai. Ko Velonika. ʻI he fānau fefine. Ko Haʻapai. Naʻa nau foʻi koula ʻe tolu ʻa Haʻapai. ʻIo, ʻunu mai Haʻapai ia ʻoku nau kau nautolu he fakafekiki. Fakafekiki lahi ʻaupito Haʻapai ia ʻi heʻenau haʻu ko eni ki he sipoti e taʻu ni, ē. ʻUnu mai he taimi ni ko Liahona. Pea ʻoku mahino pē ʻetau talanoa ko ē ki Liahona. Naʻe toki tufi ʻe Liahona ʻenau ngaahi mētali ʻi he ʻaho fakaʻosi, faufaua ʻaupito. BJ Fale, ʻo e kau tama ena ʻoku nau muʻomuʻa mai ko ena ʻi muʻa. Kae kehe, ko e timi ia ko ē ʻa Liahona. Tiueti Lauhingoa, Fotu Pailate, David ʻAho, Edward Kaufana, Ngaahi hingoa ē naʻa tau fanongo tautolu ai. BJ Fale. Talu ʻetau fanongo ai mei he kamata ʻaho ʻuluaki ʻo aʻu mai pē ki he ʻaho fakaʻosi. ʻOku nau kei maʻu holo pē ʻenau ngaahi lele. Meimei ko Kuini Sālote pea mo Liahona ʻoku na ʻi ʻolunga he mētali he taimi ni. He anga ko ē ʻeku fakafuofua atu. Kuini Sālote pea mo Liahona ʻoku na ʻi ʻolunga. Kae hangē ko ʻeku lave, te tau toki maʻu ʻa e ola kakato mei he ʻofisiolo ko hono tuku mai ʻetau tēpile. Ka ko ena, ka ko Liahona ia. Nau ʻunuʻunu mai. ʻUnu atu ʻa Liahona kae ʻunu mai ʻa Sanitelu. Mahino pē tūkunga Sanitelu. Moeaki, Lisate Moeaki ena ʻoku ʻi muʻa. Ko e kapiteni pē ia ʻo e timi ko ia ʻa Sanitelu. Toʻo fuka mai ʻa Lopeti Langi pea mo Pita Taunisila. Ko e ongo tokoni pē ia. Ka ko ia, Sanitelu ena. Neongo pē naʻe peleisi holo pē ʻa Sanitelu he ngaahi hiti. Aʻu pē ki he ngaahi fainolo. Ka ko e teuteu ko ena ʻa Sanitelu ia ki he taʻu kahaʻu. ʻAi ke ʻunu mai ʻa Sanitelu. ʻUnu mai he taimi ni, Lavengamālie. Lavengamālie Christian College. ʻO ʻenau kau tangata ko ē ʻoku ʻi ai ʻi he, ko ʻenau kapiteni foki ʻenau taki ko Māsia Tuʻipulotu pea mo Mateaki Feʻao. ʻI ai pē mo Mōsese ʻAlofi, ko Mōsese ʻAlofi, ko ʻene toutou lēkooti mo ʻene koula ʻana ia. ʻI he Kuini Sālote, ʻi Lavengamālie, ʻa ena ʻoku toʻo fuka. Ko Mōsese ena ʻoku toʻo fuka mo Tupou Tuʻiono. Pea pehē foki ki he timi ko ia ʻa Lavengamālie. Ko e kau star ena ʻoku ʻi ai pē. ʻI ai e ngaahi lēkooti ia ʻo Lavengamālie naʻe ʻi loto malaʻe ia. ʻE anga ko ē ʻetau muimui mai ko ē ai. Kau ʻa Lavengamālie ia he fakalaka ko ē ʻenau koula he nima. Ko e fakalaka pē koula he nima kuo ʻosi kau ia he sai. Ka ko eni ʻe toe vilo mai pē ʻa Kuini Sālote. Ke nau toe fakaʻosi mai pē ʻa e laka. Naʻa pē kuo meʻa mai ki ai. Naʻa pē kuo meʻa mai ki ai ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote. Princess Halaevalu Mataʻaho. Pea mo ʻene timi sipoti, ʻa e Kolisi Kuini Sālote, sipoti ʻo e senituli, taʻu ʻo e senituli, ʻoku nau taumuʻa ʻaki, pea ʻoku moʻoni pē ʻoku nau kau nautolu he fakafekiki ki he mētali lahi ʻi he taʻu ni. ʻA ia ko ʻeku lau ʻe toki fakamāʻopoʻopo lelei mai mei he kōmiti, te tau toki vakai ki ai ko e ola fakaʻofisiale ia. Pea neongo pē haʻatau tēpile ʻatautolu te tau vavalo ki ai, ka ko e ola fakalūkufua fakaʻofisiale ʻe toki tuku mai pē ia mei he kōmiti ke tau toki ʻinasi ai. Ka ko e timi ena ia ʻa Kuini Sālote ʻoku nau ʻi he fofonga ʻo e grandstand ʻi he taimi ni. Ko ia, ko nautolu ia te nau ʻi loto mālie. ʻI faingamālie kapau mou meʻa mai heʻetau live stream, he kuo ʻosi fā ngaahi lupe laʻā ke taitō, pea ʻoku malumalu lelei mai e fānau mei loto malaʻe ʻi he malumalu ko eni ʻo e ʻata ʻo e grandstand. Nau malumalu lelei mai. Mei ai. Kae kehe, tau toetoe siʻi pē, ko ʻetau ʻunu atu eni ki he tāpuni fakaʻofisiale ʻo e kātoanga ʻi sipoti hono 99, ʻa e ngaahi sipoti ʻa e ngaahi ako ʻo Tonga. Tau kau fakataha e timi ʻa e mei ʻEua, ʻEua Secondary School. Tau kau fakataha mo Haʻapai, Haʻapai Secondary School. Pea tau kau fakataha pē mo Vavaʻu, pea mo e Mailifihi Siulukitapu mei Vavaʻu. Ka ko Hingano Faifekau, Hingano Halaʻofia, te ne fai fakataukei, kae pehē foki ʻetau ongo MC pē, Taisia Maʻu, pea mo, ʻio, Taisia Maʻu te ne fakahokohoko atu mo fakataukei. Pea ʻoku ʻi ai leva e polokalama, te polokalama tāpuni ʻo e kātoanga ʻi sipoti. Te tau hoko atu ki ai. Tataki atu mo fakataukei ʻe Taisia Maʻu. Ke tau fakahoko ʻa e polokalama fakaʻosi ʻo e sipoti, ko hono 99 ʻa e ngaahi kolisi ʻa Tonga ni ki he 2020. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga ʻi he efiafi ni. Fakatapu kia Kingi Tupou Ono ko e Hau ʻo e ʻOtu Tonga. Fakatapu kia Kuini Nanasipauʻu. Fakatapu atu ki he Tama Pilinisi Tuʻifakaleo, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukalala. Fakatapu atu Tama Pilinisi Tungī, ko e fakaafe fakalāngilangi ʻo e polokalama sipoti ʻaho hono fā ʻo e polokalama sipoti ʻo e taʻu ni. Fakatapu atu kia Pilinisesi Lātūfuipeka Tukuʻaho, ʻoku ne meʻa ʻi he malaʻe teu faiva mo kitautolu ʻi he ʻaho ni. Tapu mo e ʻEiki Palēmia, pea mo e houʻeiki minisitā ʻo e Kapineti. Acknowledging humbly respect His Excellency Bragg Badley and foreign dignitaries who are present here at Teufaiva Stadium. Fakatapu atu ki he kau taki lotu mo ha lotu. Tapu mo e kau talēkita ako, kau puleako. Fakatapu atu, mavahe ki he Tama Pilinisi, Tāufaʻāhau Manumataongo, pea pehē ki he Taʻahine Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho. Naʻa maʻu muʻa pea mo e kau sipoti kotoa pē, kuo tau ʻi he malaʻe teu faiva. Tapu atu ki he kau kolisi tutuku, ngaahi mātuʻa, ngaahi maheni, pea ki ha sola mo ha vūlangi, ka ʻoku ou kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo faʻa tapukua ʻi he malaʻe teu faiva, kae fakakakato ange muʻa ʻa e polokalama fakaʻosi ʻo ʻetau sipoti hono 99. Tama Pilinisi, te tau hoko atu ke tau foaki ʻa e ngaahi mētali ʻi he ngaahi feʻauhi naʻe lava ʻi he houa efiafi ʻo e ʻaho ni, pea pehē ki he ngaahi pale mavahe, pea mo e ngaahi tohi fakamoʻoni, pe ko e ngaahi certificate, ki he kau ikuna ʻo e sipoti ʻi he taʻu ko eni. Ko e sipoti ʻo e taʻu ni, ko e sipoti hono 99 eni, ko e taʻu kahaʻu, ko e sipoti ia ʻo e senituli ʻo e sipoti ʻi Tonga ni, ko e sipoti ia hono, ko e taʻu 100 ia ʻo e sipoti ʻi Tonga ni. Pea ʻoku ʻi ai e teuteu lahi ʻa e sipoti, ʻikai ke ngata pē ʻi he sipoti fakakolisi, ka ko e sipoti ʻa e Tonga Athletic Association ke teuteuʻi ʻa e kau sipoti ke nau kau atu ki he ngaahi sipoti fakavahaʻapuleʻanga ʻoku kau atu ki ai ʻa Tonga ni. ʻI he feʻauhi sipoti ʻo e taʻu ni, naʻe ʻi ai pē ʻa e ngaahi feʻauhi naʻe fakakakato ʻi he taʻu ni, pea ʻoku ʻi ai e ngaahi pale ki ai. Pea ne lava ʻo foaki atu ʻa e ngaahi pale ko ia, ko e ngaahi pale paʻanga, ʻoku ʻi ai pē ʻa e ngaahi feʻauhi ʻoku toe ke foaki ʻi he houa efiafi ʻo e ʻaho ni. ʻOku ou kole atu pē ke tau kamata ʻaki ʻetau foaki ʻa e ngaahi mētali. Te tau foaki ʻi he taimi ni, ʻoku ou kole atu pē Tama Pilinisi ke ke angalelei pē, kae foaki ange muʻa ʻa e kiʻi foaki ange ʻa e certificate pe ko e tohi fakamoʻoni. Ko e tohi fakamoʻoni ko eni pe ko e certificate ko eni ʻoku foaki ia ki he Taʻahine Pilinisesi, Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho Tukuʻaho. ʻI heʻene kau atu ʻo maʻimoa ʻi he tolo shot put ʻa e fānau fefine iiki. Pea naʻa ne ikunaʻi ai hono tolongi ʻo e shot put ko e mita ʻe 6.15. ʻOku ʻi ai ʻa e fakahounga pea mo e houngaʻia ʻa hoʻo mātuʻa pea mo e finemātuʻa ʻi he ngaahi kolisi, ʻa e kei kau mai ʻa e Fale ʻo Tupou ke poupou ki he sipoti ʻi he taʻu ko eni. Fakamālō atu Tama Pilinisi. Te tau hoko atu leva ke foaki ʻa e ngaahi mētali, toenga ʻo e ngaahi mētali kuo fakakakato ʻi he ngaahi feʻauhi naʻa tau kau ki ai. Ko e ʻuluaki mētali te tau fakakakato, ko e ui atu pē kātaki fakavavevave mai ʻa e kau ikuna ke foaki atu ʻa e ngaahi mētali mei he Tama Pilinisi. Te tau foaki ʻa e mētali ʻo e lele fuka mita ʻe 100 ʻa e fānau fefine iiki, Midget Girls 4 by 100 meters relay. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ko e timi lele fuka ʻa e Ako Māʻolunga ʻo Liahona. Ko e ua mo e mētali siliva, ko e timi lele fuka ʻa e ngaahi ako lotoloto ʻa e puleʻanga, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko e timi lele fuka ʻa e Tonga Side School. Midget Girls 4 by 100 meters relay. First with the gold medals, Liahona High School. Second with the silver medal, Government Middle Schools. And third with the bronze medals, the relay teams from Tonga Side School. Kātaki, pasipasiʻi atu. Kātaki ngaahi timi lele fuka, teuteu mai pē ke fakavavevave mai. Ko e lele fuka mita ʻe 100, ʻa e fānau fefine iiki, pe ko e Junior Girls. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, timi lele fuka ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Ko e ua mo e mētali siliva, ko e timi lele fuka ʻa e Kolisi Tailulu. Ko e tolu mo e mētali polonise, Kolisi ʻApifoʻou. Junior girls, 4 by 100 meters relay. First with the gold medals, relay team from Queen Sālote College. Second with the silver medals, Tailulu College, and third with the bronze medal, ʻApifoʻou College. Kātaki, kau ikuna, fakatokangaʻi ange, ko e taʻahine pilinisesi eni ʻoku meʻa ko eni, takai hake ʻi mui ki he faʻahi ki Sā ʻAnitelū. Mālō. Lele fuka mita ʻe 100, ʻa e fānau fefine lotoloto. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ko e timi lele fuka Kolisi Kuini Sālote. Ko e ua mo e mētali siliva, Ako Māʻolunga Liahona, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Intermediate girls, 4 by 100 meters relay. First with the gold medals, the relay team from Queen Sālote College. Second with the silver medal, Liahona High School relay team. And third with the bronze medals, Tonga High School relay team. Second with the silver, Liahona High School. Mālō. Ko e lele fuka mita ʻe 100 ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito pe ko e Open Girls. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ko e timi lele fuka Kolisi Kuini Sālote. Ko e ua pea mo e mētali siliva, ko e timi lele fuka ʻa e Kolisi ʻApifoʻou, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko e Ako Māʻolunga ʻo Liahona. 4 by 100 meters relay, Open Girls. First with the gold medals, Queen Sālote College. Second with the silver medals, ʻApifoʻou College. And third with the bronze medals, Liahona High School. Mālō. Ko e lele fuka mita ʻe 100, ʻa e fānau fefine lalahi. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, timi lele fuka Kolisi Kuini Sālote. Ko e ua pea mo e mētali poloni siliva, Ako Māʻolunga Liahona, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko e Ako Māʻolunga ʻa Tonga. Senior girls, 4 by 400 meters relay. First with the gold medals, the relay team from Queen Salote College. Second with the silver medals, Liahona High School, and third with the bronze medal, Tonga High School. Mālō. Tau hoko atu ki he lele fuka mita ʻe 100, fānau tangata iiki. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, timi lele fuka Ako Māʻolunga Liahona. Ko e ua mo e mētali siliva, ko e timi lele fuka ʻa e Tonga Side School, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko e Kolisi ko Tupou. Midget boys, 4 by 100 meters relay. First with the gold medals, Liahona High School. Second with the silver medal, Tonga Side School. And third with the bronze medals, Tupou College. Ko e lele fuka mita ʻe 100 ʻa e fānau tangata iiki, ko e ʻuluaki mo e mētali koula, timi lele fuka Ako Māʻolunga Liahona. Ko e ua mo e mētali siliva, ko e timi lele fuka ʻa e Ngaahi Ako ʻa Haʻapai, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko e Ngaahi Ako ʻa ʻEua. Junior boys, 4 by 100 meters relay, first with the gold medals, Liahona High School. Second with the silver medals, Haʻapai Secondary Schools, and third with the bronze medals, ʻEua Secondary Schools. Ko e lele fuka mita ʻe 100 ʻa e fānau tangata lotoloto. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ko e timi lele fuka ʻa e Kolisi ko Tupou. Ko e ua mo e mētali siliva, Ako Māʻolunga Liahona, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko e Kolisi Tonga. Intermediate boys, 4 by 100 meters relay. First with the gold medals, Tupou College. Second with the silver medals, Liahona High School. And third with the bronze medals, the relay team from Tonga College. Lele fuka mita ʻe 100 ʻa e fānau tangata lalahi ʻaupito, ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, ko e timi lele fuka Kolisi ʻApifoʻou. Ko e ua mo e mētali siliva, Kolisi ko Tupou, pea ko e tolu mo e polonise, Ako Māʻolunga Liahona. Open boys, 4 by 100 meters relay. First with the gold medals, ʻApifoʻou College. Second with the silver medal, Tupou College. And third with the bronze medal, Liahona High School. Ko e lele fuka mita ʻe 100 ʻa e fānau tangata lalahi, ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ko e timi lele fuka ʻa e Ako Māʻolunga ʻo Liahona. Ko e ua mo e mētali siliva, ko e Kolisi ko Tupou, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Kolisi ʻApifoʻou. Senior boys, 4 by 100 meters relay, first with the gold medals, Liahona High School, second with the silver medals, Tupou College, and third with the bronze medal, ʻApifoʻou College. Kātaki, teuteu mai mo e ngaahi timi fakafonua, ke tau hoko atu ai pē ki ai. Pea mo e feʻauhi ʻa e TCC, pea mo e lau veesi folofola. Mālō, te tau hoko atu ai pē ki he feʻauhi ʻa e ngaahi timi fakafonua. Ko e lele fuka mita ʻe 100 ʻa e timi fakafonua fānau tangata. Ko e ʻuluaki pea mo e koula, ko e timi ʻa e Palesiteni, ʻoku kau ki ai ʻa Nehumi Tuʻihalamaka, Jordan Vailala, Rodney Naniseni, pea mo Petelo Naniseni. Ko e ua pea mo e mētali siliva, ko e timi ia ko e national team ʻa e Liahona High School, pea ko e tolu pea mo e mētali polonise, ko e timi hono ua ia ʻa e Palesiteni. Kātaki kiʻi tahataha mai pē ki muʻa pea ʻunuʻunu mai pē ke ofi. Hokohoko mai. Mālō, te tau hoko atu ki he tolo meʻa mamafa ʻa e fānau tangata, timi fakafonua, ko e koula pē taha ʻoku maʻu ai, ʻoku foaki ia kia Maʻasi Fehoko. National Men Shot Put. First in the gold medals is Maʻasi Fehoko. Ko e mētali fakaʻosi te tau foaki ʻi he ngaahi timi fakafonua, ko e timi shot put ʻa e fānau fefine, ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, foaki ia kia Ata Maama Tuʻutafaiva. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Natalia Kaituʻu, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ʻoku foaki ia kia Luisa Ono. National Women Shot Put. Mālō. Ko ʻene lava e foaki ʻetau ngaahi mētali, Tama Pilinisi, ʻoku ʻi ai e kole atu ke toe foaki ange muʻa ʻa e ngaahi pale ko eni, ko e pale ki he feʻauhi fakakaekae ʻa e Kautaha Fetuʻutaki ʻa Tonga ki he 2026, pe ko e TCC Cheering Competition. Kole atu pē ki he kau puleako ke mou lava mai ʻo maʻu atu ʻa e ngaahi pale ko ia. Pea ʻoku ʻi heni ʻa e kau ngāue pea mei he TCC ke foaki ʻa e ngaahi pale ko ia. Ko e pale tolu, ko e paʻanga ʻe 1000, pea ʻoku foaki ia ki he Kolisi Tonga. Ko e ngaahi feʻauhi ko eni naʻe fakamāuʻi pē ia ʻi heʻenau reaction, pea mo e view, pea mo e like ki he cheering video clip. Ko e ua, ko e paʻanga ʻe 1500, pea ʻoku foaki ia ki he Ako Māʻolunga ʻa Tonga. Second place, TCC cheering competition is a cash prize of $1,500, Tonga High School. Pea ko e ikuna ʻo e feʻauhi ʻa e TCC, ko e paʻanga ʻe 2000, ʻoku foaki ia ki he Ako Māʻolunga ʻa Liahona. Tama Pilinisi, ko e feʻauhi eni ʻe taha, ko e feʻauhi lau veesi lauloto. Ko e lau veesi lauloto ko eni ʻoku sponsor ia ʻe ʻElina Lomu pea mo e Siasi Tokaikolo. Ko e taumuʻa ʻo e lau veesi lauloto ko eni, ko e tō e folofola ki he moʻui ʻa e fānau sipoti, ke tō e folofola ki he moʻui ʻa e fānau sipoti, ke fai ʻa e sipoti ʻia Kalaisi, ʻe laumālie feʻofoʻofani, melino, pea ke langilangiʻia ʻa Kalaisi. ʻO Lavengamālie Christian College, ko ʻenau lau folofola pē ko e fakalangilangi mo e fakahōifua, ka ʻoku ʻikai ke nau kau ʻi he feʻauhi. Pea ko e ola leva eni ʻo e lau veesi lauloto. Ko e pale ʻuluaki, ko e paʻanga ʻe 2000, pea mo e Tohi Tapu, ʻoku foaki ia ki he Taʻahine Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho pea mo e Kolisi ko Kuini Sālote. Ko e pale ʻuluaki ʻo e lau veesi lauloto, ko e paʻanga ʻe 2000, pea mo e Tohi Tapu, ʻoku foaki ia kia Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho pea mo e Kolisi Kuini Sālote. Ko e pale ʻe ua, ko e paʻanga ʻe 1000, pea mo e Tohi Tapu. ʻOku māhanga ai, taki paʻanga ʻe 1000, ʻoku māhanga ai ʻa e Ako Māʻolunga ʻo Tonga, pea mo e ngaahi ako lotoloto ʻa e puleʻanga. Pale ua, māhanga ai ʻa e Tonga High School, ko e paʻanga ʻe 1000 pea mo e Tohi Tapu, pea mo e Government Middle Schools, ko e paʻanga ʻe 1000 pea mo e Tohi Tapu. Ko e tolu ʻoku māhanga, ko e paʻanga ʻe 500, ʻoku maʻu ia ʻe he ngaahi ako ʻa ʻEua, māhanga ia pea mo e Kolisi Tonga. Taki paʻanga ʻe 500. ʻOku ʻi ai leva pea mo e ngaahi pale ko eni ki he ngaahi ʻapiako naʻa nau kau ki he lau e veesi lauloto, ko e paʻanga ʻe 400 ki he Kolisi ko Tupou. Paʻanga ʻe 400, Kolisi ko Tupou. Hoko mai ki ai ʻa e Haʻapai Secondary Schools, ko e paʻanga ʻe 400. Haʻu ʻa fakafofonga mei Haʻapai, ngaahi ako ʻa Haʻapai, paʻanga ʻe 400. Ko e Tupou High School, paʻanga ʻe 300. Ako Māʻolunga Tupou, paʻanga ʻe 300. Hoko mai ʻe he Ako Māʻolunga Tupou ʻa e Tonga Side School. Tonga Side School, paʻanga ʻe 300. Hoko mai he Tonga Side School, Kolisi Tailulu. Kolisi Tailulu, paʻanga ʻe 200. Hoko mai he Kolisi Tailulu, Ako Māʻolunga Sā ʻAnitelū. Ko e paʻanga ʻe 200. Hoko mai Sā ʻAnitelū, Kolisi Takuilau, pea fakaʻosi mai ʻa e Ako Māʻolunga Liahona. Kolisi Takuilau, paʻanga ʻe 100, pea mo e Ako Māʻolunga Liahona, ko e paʻanga ʻe 100. Mālō. ʻI he kiʻi taimi ko eni, Tama Pilinisi, ʻoku loto pē ʻa e kau puleako pea mo e kōmiti, ʻe ʻoku toumoloto ʻa e Fuka Tonga ʻi he ʻaho ni. ʻI he poʻuli kuo tō ʻi he fale ʻo Tupou mo Haʻamoeofo. Pea ʻi he fakaʻapaʻapa ki he ʻEiki Palesiteni Mālōlō ʻo Fisi, Ratu ʻEpeli Nailatikau, ko ia, ʻoku ou kole atu ke tau kiʻi foaki ha kiʻi fakalongolongo miniti ʻe taha ke fakamanatua ʻa e poʻuli kuo tō. Before proceeding to the presentation of special prizes and certificates, may I ask for a 1 minute of silence as the Tongan flag is flown at half-mast in honor and respect of the late former President of Fiji, His Excellency Brigadier General Ratu Epeli Nailatikau. Pea ʻi he taimi tatau pē, ʻoku tau fakamanatua ʻa e taha ʻo e kau ʻōfisiale ʻi he sipoti, Kuo ne muʻomuʻa atu, ko e tokotaha ko eni, ko e tangata fonua pē mei Fisi, naʻe ngāue he Kolisi ko Tupou, ko Misa Jokini Sivo. Ko ia ʻoku ou kole atu, ke tau lava hake muʻa ki ʻolunga, tau fai ha kiʻi fakaʻapaʻapa miniti ʻe 1 pē, ke tau fakamanatua ʻa e poʻuli kuo tō. We'll give a one moment of silence, please. Mālō ʻaupito. Please be seated. Kimuʻa pea tau hoko atu ki he konga ʻo e polokalama, te tau hoko atu ki hono foaki ʻa e ngaahi pale makehe pea mo e ngaahi setifikeiti ki he kau tuʻukimuʻa pea mo e kau lekooti foʻou kuo fokotuʻu ʻi he taʻu ni. Fie fakahoko atu pē pea mei he Tonga Athletic Association, ʻi he sipoti ʻo e taʻu ni, kuo fili mei ai ʻe he kautaha ʻatelita ʻa Tonga, ʻa e kaunanga ko Angelina Tupou pea mei he Kolisi ko Kuini Sālote, naʻa ne fokotuʻu ʻa e lekooti ʻi he hētolo mita ʻe 100, pea te ne fakafofongaʻi atu ʻa e fonua ki he Youth Olympic Games ʻe fakahoko ia ʻi Dakar ʻi ʻAfilika ʻi ʻOkatopa ʻo e taʻu ni. Pea ʻi he Commonwealth Games ʻoku fakahoko ia ʻi Glasgow ʻi he taʻu ni, ʻe kau atu ki ai ʻa Penisimani Taʻeʻiloa pea mei he Kolisi ko Tupou, ke ne fakafofongaʻi ʻa Tonga ni ʻi he shot put pea mo e discus, pea mo Ata Maama Tuʻutafaiva ʻi he shot put. Ko e kiʻi ongoongo pē ia kuo fakahoko atu, Tama Pilinisi, ʻa e kau sipoti ʻa e fonua. Ko ia ʻoku ou kole kia Hingano Halaʻufia, ko e palesiteni ia ʻo e kautaha kōmiti sipoti ʻa e ngaahi ako, ke ne hoko atu muʻa ʻa e foaki ʻo e ngaahi pale makehe. Mālō ʻaupito. ʻAi, ʻoku ou kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē, ʻoku toutou fakaʻaofaki ʻi he kelekele ʻeiki ni, kae tuku muʻa ke u fakakakato atu e kiʻi fatongia foaki e pale ʻo e kau ikuna ʻi he feʻauhi sipoti hono 99 ngaahi ako ʻo Tonga. Holo pē hoʻo meʻa, Tama ʻEiki Fakalāngilangi, Pilinisi Tungī, ʻe foaki ange ai pē muʻa ʻa e ngaahi pale ko eni ki he kau ikuna. Meʻa ʻi he feituʻu na, fakalakalaka e sipoti ho fonua, sipoti ʻo e taʻu ni ʻoku ʻova ʻi he lekooti ʻe 50 kuo maumauʻi ʻe he fānau sipoti ʻi he taʻu ni. Ka tau kamata muʻa. ʻI he tamaiki tangata iiki, ko e kiʻi talavou ko Sione Kula mei he Liahona High School. Naʻa ne maumauʻi e ngaahi lekooti ko eni. Mita ʻe 200 ko e lekooti motuʻa ko e sekoni ʻe 26.99, ne fokotuʻu he ʻaho ni ʻa e lekooti foʻou, ko e sekoni ʻe 26.25. Ne toe maumauʻi e lekooti e lele mita ʻe 400, ʻaki ʻa e miniti ʻe 1 mo e sekoni ʻe 69. Lekooti motuʻa ko e miniti ʻe 1 mo e sekoni ʻe 87. Ne toe maumauʻi mo e lekooti e lele mita ʻe 800, ʻo ne fokotuʻu ʻa e lekooti foʻou, ko e miniti ʻe 2, sekoni ʻe 21.96. ʻI he midget boys ai pē ko Lātū Kalapa mei he Tonga Side School, kuo ne fokotuʻu e lekooti foʻou he puna lōloa, ko e mita ʻe 4.67. Mei he Liahona High School ko ʻElenoa Fīnau, midget girls, ne fokotuʻu e lekooti foʻou he lele mita ʻe 100, ʻaki e sekoni ʻe 13.61. Lekooti motuʻa ko e sekoni ʻe 13.75. ʻElenoa Fīnau. Ko e kiʻi finemui ko Lilevea ʻIla mei he Tonga Side School. Kuo ne fokotuʻu e lēkooti foʻou he lele mita 200 ʻaki e sekone 27.42. Lēkooti motuʻa ko e sekone 27.60. Sharon ʻAho mei he Liahona High School. Fokotuʻu e lēkooti foʻou he lele mita 400 ʻaki e miniti 1, sekone 4 mo e poini 03. Lēkooti motuʻa ko e miniti 1, sekone 5.61. Sharon ʻAho. Ko e kiʻi finemui ko Simai Maleka, Government Middle School. Naʻa ne maumauʻi e lēkooti ʻo e lele mita 800 ʻaki e miniti 2, sekone 36.37. Lēkooti motuʻa ko e miniti 2, sekone 37.38. Ko e finemui ko Siofolau Pangai mei he Tonga Side School. Hētolo mita 100, ne fokotuʻu e lēkooti foʻou, sekone 17.93. Lēkooti motuʻa ko e sekone 18.22. Mei he Tonga Side School ai pē ko Lile Vea ʻIla, ne fokotuʻu e lēkooti foʻou he puna lōloa, ko e mita ʻe 4.3, lēkooti motuʻa ko e mita ʻe 4.18. Mei he Kolisi Kuini Sālote, ʻAlofa Elisapesi Vai. Tolo discus, ne fokotuʻu e lēkooti foʻou, ko e mita ʻe 31.4. Lēkooti motuʻa, ko e mita ʻe 27.65. ʻI he Junior Boys, ko e kiʻi talavou ko Sēmisi Muti, mei he Liahona High School. Puna māʻolunga ne maumauʻi e lēkooti motuʻa, ko e sekoni ʻo e mita ʻe 1.61. ʻAki e lēkooti foʻou ko e mita ʻe 1.65. Pehē foki he puna sitepu, lēkooti motuʻa ko e mita ʻe 11.47, ʻaho ni kuo ne fokotuʻu e lēkooti foʻou ko e mita ʻe 12.03. Kiʻi talavou ko Sēmisi Muti. Ko e talavou ko Tiulipe Tali, fakamolemole, ko e finemui ko Tiulipe Tali mei he Kolisi ʻApifoʻou. Maumauʻi e lēkooti ʻe mita 200 ʻaki e sekone 26.67. Lēkooti motuʻa ko e sekone 26.83. Pehē foki ki heʻene maumauʻi e lēkooti ʻo e lele mita ʻe 400 ʻaki e miniti ʻe 1, sekoni ʻe 2.24. Lēkooti motuʻa ko e miniti ʻe 1, sekoni ʻe 2.84. Mei Tonga Side School ko e finemui ko ʻIva Halapua, Junior Girls. Maumauʻi e lēkooti ʻo e lele mita ʻe 800 ʻaki e miniti ʻe 2, sekoni 34 mo e poini 94. Pehē foki he lele mita ʻe 1500, miniti ʻe 5, sekoni 38, poini 27. Kolisi Kuini Sālote, finemui ko Loloahi Hafoka. Hētolo mita ʻe 100, ne fokotuʻu e lēkooti foʻou, sekoni 16.94. Lēkooti motuʻa, sekoni 17.49. Kolisi ʻApifoʻou, ko e finemui ko Tiulipe Tali, fokotuʻu e lēkooti foʻou ʻi he long jump, mita ʻe 4.66, lēkooti motuʻa ko e mita ʻe 4.6. ʻI he Junior Girls ai pē, mei he Kolisi Kuini Sālote, ko e finemui ko Lolohea Moa, puna māʻolunga ʻoku ne fokotuʻu ai e lēkooti foʻou ko e mita ʻe 1.4, lēkooti motuʻa ko e mita ʻe 1.38. ʻI he Intermediate Boys, fokotuʻu ʻe he talavou ko Siaosi Tali mei he Kolisi ʻApifoʻou ʻa e lēkooti foʻou, lele 1500 pea mo e mita 3000. ʻI he 1500 ne fokotuʻu ai e lēkooti foʻou, ko e mita ʻe 4, miniti ʻe 4, sekoni 31, poini 61. Lele mita 3000, miniti ʻe 10, sekoni 15, poini 75. Kolisi Malefihi mo Siuʻilikutapu, fokotuʻu ai ʻe he talavou ko Kaivai Tuivailala, Intermediate Boys, ʻa e lēkooti foʻou he puna māʻolunga, ko e mita ʻe 1.75, lēkooti motuʻa, ko e mita ʻe 1.72. ʻI he triple jump, fokotuʻu ai ʻe he talavou mei he Haʻapai, Taufaʻahau Pilolevu, ʻEvangelio Paongo, ʻa e lēkooti foʻou he puna sitepu, ko e mita ʻe 12.87, lēkooti motuʻa, ko e mita 12.34. ʻEvangelio Paongo, Haʻapai Secondary School. Mei he Liahona High School, ko e finemui ko Jessica Vainikolo. Kuo ne fokotuʻu e lēkooti foʻou he lele mita ʻe 400 ʻaki e miniti ʻe 1, poini 87. Lēkooti motuʻa ko e miniti ʻe 1, sekoni 12. Miniti ʻe 1, sekoni 1, poini 12. Toe fokotuʻu foki mo e lēkooti foʻou he lele mita ʻe 800 ʻaki e miniti ʻe 2, sekoni ʻe 36.08. Mei he Kolisi Takuilau, fokotuʻu ai ʻe Luseane Naufahu ʻa e lēkooti foʻou he lele mita ʻe 1500 ʻaki e miniti ʻe 5, sekoni ʻe 34.17. Lēkooti motuʻa ko e miniti ʻe 5, sekoni ʻe 37.38. Mei he Kolisi Kuini Sālote, ko e talavou, ko e finemui fakamolemole, ko ʻEniselina Tupou. Fokotuʻu e lēkooti foʻou he hētolo mita ʻe 100, sekoni ʻe 16.46. Fokotuʻu e lēkooti foʻou he hētolo mita ʻe 400, ko e miniti ʻe 1, sekoni ʻe 7.14. ʻI he intermediate girls ai pē, mei he Kolisi Kuini Sālote, ko Langakali Peni. Fokotuʻu e lēkooti foʻou he puna lōloa, ko e mita ʻe 5.07. Lēkooti motuʻa ko e mita ʻe 4.99. Intermediate girls ai pē, mei he Tonga High School, kuo fokotuʻu ai ʻe Christina Tukuafu ʻa e lēkooti foʻou he puna māʻolunga, ko e mita 1.48. Lēkooti motuʻa ko e mita 1.45. Christina Tukuafu, mei Tonga State School. Langakali Peni ai pē, Kuini Sālote College, fokotuʻu e lēkooti foʻou he puna sitepu, mita ʻe 10.55. Lēkooti motuʻa ko e mita ʻe 10.48. ʻI he Open Boys, kuo fokotuʻu ʻe Titali Kolomalu he lele mita ʻe 200 ʻa e lēkooti foʻou, sekoni ʻe 22.13. Lēkooti motuʻa ko e sekoni ʻe 22.22. Open Boys ai pē, mei he Liahona High School, kuo fokotuʻu ʻe PJ Fale ʻa e lēkooti foʻou ʻi he hētolo mita ʻe 400 ʻaki e sekoni ʻe 56.91. Lēkooti motuʻa ko e sekoni ʻe 57.26. ʻI he puna ʻakau, kuo fokotuʻu ai ʻe he talavou mei he Lavengamālie Christian College, Open Boys, ko Mōsese ʻAlofi, ʻa e lēkooti foʻou ko e mita 3.7. Lēkooti motuʻa ko e mita 3.55. Mōsese ʻAlofi. ʻI he Open Girls, Kolisi Kuini Sālote, fokotuʻu ai ʻe Vika Mafi ʻa e lēkooti foʻou ʻi he puna sitepu, ko e mita 10.07. Lēkooti motuʻa ko e mita 9.99. Mei Kolisi Tonga, Senior Boys, kuo fokotuʻu ʻe he talavou ko Moʻunga Helotu Leʻao ʻa e lēkooti ʻe ua, mita ʻe 800 mo e mita ʻe 1500. Miniti ʻe 2, poini ʻe sekoni ʻe poini 89 ʻi he mita ʻe 800. Ka ko e mita ʻe 1500 kuo ne fokotuʻu ai ʻa e lēkooti ko e miniti ʻe 4, sekoni ʻe 27.51. Tonga High School, Senior Boys ai pē, fokotuʻu ʻi he puna māʻolunga ʻe Heseti Tau mei Tonga High School ʻa e lēkooti foʻou ko e mita 1.8. Lēkooti motuʻa ko e mita 1.77. ʻI he tamaiki lalahi ai pē, kuo fokotuʻu ʻe Semisi Toʻa mei he Kolisi Tonga ʻa e lēkooti foʻou he javelin, ko e mita 54.86. Lēkooti motuʻa ko e mita 53.12. ʻI he Senior Girls, ʻi he Kolisi Liahona, kuo fokotuʻu ai ʻe Tiueti Lauhingoa ʻa e lēkooti foʻou he lele mita ʻe 100, sekoni ʻe 12.85. Lēkooti motuʻa ko e sekoni ʻe 13. Tamaiki fefine lalahi ai pē mei Kolisi Kuini Sālote, kuo fokotuʻu ʻe ʻOfa Tuʻifua e lēkooti ʻe tolu. Mita ʻe 400, hētolo mita ʻe 400 mei he puna lōloa. Mita ʻe 400 fokotuʻu e lēkooti foʻou, miniti ʻe 1, sekoni ʻe 3.06. Hētolo mita ʻe 400, miniti ʻe 1, sekoni ʻe 9.52. Ka ko e puna lōloa ko e mita ʻe 5.15. Tamaiki fefine lalahi ai pē, ako māʻolunga Liahona ko e finemui ko Tiueti Lauhingoa. Kuo ne fokotuʻu ʻa e lēkooti foʻou he puna māʻolunga pea mo e puna sitepu. Lēkooti foʻou, lēkooti motuʻa ko e mita 1.4, lēkooti foʻou fokotuʻu he ʻaho ni, mita 1.54. Triple jump, mita 10.34, lekooti motuʻa, ko e mita ʻe 10.28. Kole fakamolemole atu, ka tau fakahoko ai pē ʻa e kiʻi foaki mētali fakatonutonu ko eni, ko e fehālaaki fakatekinikale. Ko e lele mita ʻe 400 ʻa e Junior Boys. Mētali koula, foaki ia kia Viliami Naeata, ki he Tupou High School. Mētali siliva, foaki ia kia ʻUluaki Latavau, ʻo e Liahona High School. Pea ko e mētali polonise, foaki ia kia Sione Vaka, ʻo e Liahona High School. Kole atu kia Viliami Naeata, mētali koula, ʻUluaki Latavau mo e mētali siliva, pea mo Sione Vaka mo e mētali polonise mei he ako māʻolunga ko Liahona. Fie fakamanatu atu ai pē kau pule sipoti, fakamolemole, ʻoku ʻi ai e ngaahi lekooti ʻoku teʻeki ai ke maau mālie e ngāue ki ai e kau ʻōfisa, te nau toki fakaaʻu atu ki homou ngaahi takitaha ʻapiako. Ka tau hoko atu muʻa. Ka tau hoko atu muʻa ki he ngaahi pale ʻo e kau tuʻukimuʻa, kau finemui mo e kau talavou, naʻa nau tuʻukimuʻa ʻi he ngaahi kuleiti takitaha. ʻI he tamaiki fefine iiki taha, kuo foaki kia Lile Veaʻila ʻo e Tonga Side School, ko e best athlete ia, ʻaki e mētali koula ʻe tolu, pea mo e mētali siliva ʻe taha. Tamaiki tangata iiki, ʻoku foaki ia ki he ako māʻolunga Liahona kia Sione Kula. Mētali koula ʻe fā, pea mo e mētali polonise ʻe taha. Mou kātaki ʻo pasipasiʻi mai ʻa Sione Kula. Mētali koula ʻe fā, mo e mētali polonise ʻe taha. Tiulipe Tali he Junior Girls, Kolisi ʻApifoʻou. Foaki kiate ia e best athlete ʻa e Junior Girls, ko e mētali koula ʻe nima. Kātaki ka mou pasipasiʻi mai ʻa Tiulipe Tali, ikuna kātoa e mētali koula ʻe nima ʻo e feʻauhi naʻa ne kau ki ai. Junior Boys, foaki ia ki he ako māʻolunga Liahona ki he talavou ko Sēmisi Muti. Best athlete ʻo Junior Boys, Sēmisi Muti, ʻaki e mētali koula ʻe tolu, pea mo e mētali polonise ʻe taha. Pasipasi mai kia Sēmisi Muti. Tamaiki fefine lotoloto, Intermediate Girls. Foaki ki he finemui ko Langakali Peni mei he Kolisi Kuini Sālote. Ko e finemui lelei taha ia, tuʻukimuʻa taha ʻi he Intermediate Girls. Mētali koula ʻe fā, pea mo e polonise ʻe taha. Kātaki ka mou pasipasiʻi mai ʻa Langakali Peni. Best athlete ki he Intermediate Boys. Foaki ia kia Viliami Tuʻifangaloka, Kolisi ko Tupou. Mētali koula ʻe ua, mētali siliva ʻe taha, pea mo e mētali polonise ʻe taha. Viliami Tuʻifangaloka. Kātaki ka mou pasipasiʻi mai ʻa Viliami Tuʻifangaloka. Mālō e feʻauhi. Ko e Open Girls. ʻOku foaki ʻa e fefine tuʻukimuʻa taha he Open Girls Kolisi Kuini Sālote ko Niulini Moli. Mētali koula ʻe nima. Kātaki ka mou pasipasiʻi mai ʻa Niulini Moli. Ikuna kotoa ʻa e ngaahi feʻauhi naʻa ne kau atu ki ai. Open Boys, tokotaha tuʻukimuʻa taha ʻi he tamaiki lalahi ʻaupito, foaki ia kia Mōsese ʻAlofi ʻo e Kolisi Lavengamālie, ko e mētali koula ʻe tolu, mētali siliva ʻe taha, pea mo e mētali polonise ʻe taha. Mōsese ʻAlofi. Mōsese ʻAlofi. Tau hoko atu ki he tuʻukimuʻa taha ʻi he tamaiki fefine lalahi. Tamaiki fefine lalahi, ʻoku tuʻukimuʻa ai ʻa e finemui mei he ako māʻolunga Liahona ko Tiueti Lauhingoa. Mētali koula ʻe fā mo e mētali siliva ʻe taha. Kātaki ka mou pasipasiʻi mai ʻa Tiueti Lauhingoa. Mētali koula ʻe fā, mētali siliva ʻe taha. Pea ko e tuʻukimuʻa taha ʻi he tamaiki tangata lalahi, ʻoku foaki ia maʻa e talavou mei he Kolisi Tonga, ʻaki e mētali koula ʻe fā, Moʻunga Helotu Leao. ʻEiki Fakalangilangi, ko e ngataʻanga ē ʻa e ngaahi pale, kuo teuteu e kōmiti ke fakapaleʻi ʻaki ʻa e kau ikuna ʻo e feʻauhi sipoti hono 99 ʻo e 2022 ni. Fakaafeʻi ai pē feituʻu na fakamolemole ke tō ange muʻa ha koloa ʻo hoʻo kakai pea mo hoʻo fānau ʻi he feʻauhi sipoti hono 99 ʻo e taʻu ni. Mālō ʻaupito. Mālō. Mālō. Tau kiʻi fakalongolongo hifo. Kole atu ki he fānau sipoti. Tau kiʻi fakalongolongo hifo. Kātaki, ʻi he taimi ko eni, ʻe tō ai e koloa pea mei he tamasiʻi fakaafe fakalāngilangi, tama ko Pilinisi Tungi. Kātaki ngaahi ako, fakalongolongo hifo. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Tapu pea mo ʻEne ʻAfio Kingi Tupou Ono, ko e Hau ʻo e fonua. Tapu pea mo e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu. Tapu pea mo e Tama Pilinisi Pule, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala, ko e Tama Tuʻi Fakaleʻo ʻo Tonga. Tapu pea mo e Taʻahine Pilinisesi Lātūfuipeka Tukuʻaho, mo e houʻeiki ʻo e fonua. Tapu pea mo e Palēmia, kae ʻumaʻā ʻa e houʻeiki minisitā ʻo e Kapineti. Your Excellency Brad Batley, the Australian High Commissioner, and foreign dignitaries present here with us today. Tapu pea mo e kau takilotu, kau faifekau, kuo tau kau fakataha he ʻaho eni ʻe fā ʻo e kātoanga ni. Mafotoki mana moʻui, ʻaofaki e fakatapu, kau hūfanga atu he fakatapu kakato ne kamata ʻaki e kātoanga sipoti. Kau fakakakato atu ʻa e fatongia kuo ʻomi moʻoku he ʻaho ni. Tau fakafetaʻi ki he Tuʻi ʻo e Langi, ʻi heʻene ʻuli fohe poto kae tuku kiate kitautolu ʻa e tāpuaki ʻo e feʻauhi sipoti ʻa e ngaahi ako hono 99. ʻOku hoko foki ia ʻa e feʻauhi ni ko e kātoanga lahi taha ia kuo ne fakatahatahaʻi ai ʻa e fonua, ka ko hono ngalo tuku eni ʻa e vahe hono 99 ʻo talanoa ki he feʻauhi ni. ʻAho ʻe tolu kuo hili, ne maʻimoa ai ʻa e Princess Halaevalu Mataʻaho ʻi he tolo meʻa mamafa, pea ongona e fana ʻa e sitāta, ko e kamata ia ʻa e feʻauhi ko hono 99. Ko e ʻaho ni, ko e vahe fakaʻosi ia ke fakakakato e talanoa ki he sipoti hono 99. Ko e talanoa ʻo e kakava naʻe tō mo e feilaulau ʻa e kau sipoti, ngaahi ako mo e ngaahi kupu fekauʻaki kotoa, ʻa e ngaahi mafu ne feinga ke tā taimi tatau ʻe taumuʻa pē taha, ke fakahoko ho lelei taha maʻau, homou ngaahi akoʻanga, pea maʻa e fonua. Ko e ʻaho ʻe fā, mālō e fakahoko e kātoanga ni. Pea ne fakaongo ʻa Tonga kotoa ʻi Tiofaiva ni, mei ʻapi, pea mei he ʻope, ke fanongo tonu pea sio pau e mālie ʻo e feʻauhi ni. Kuo tau tohoakiʻi mai ʻa e tokanga ʻa e Tonga kotoa, pea mahino ʻa e poupou kakato ʻa e fonua. Fakamālō lahi atu ʻa e fānau mo e ngaahi akoʻanga. Ko e vavangana ʻa e fakakaekae ʻi Tiofaiva ni, mahino ai ʻa e tauēlangi ʻo e feʻauhi. Pea kanoni ʻaki ʻa e mālie ʻo e feʻauhi, ʻi he teuteu lahi ne fakahoko, hono fakatahatahaʻi e fonua. Ko e fakaʻosiʻosi eni e chapter hono 99 ʻo e sipoti, ka tau teu atu ki he vahe 100, ʻoku ai mo hono meʻa. Talamonū atu ki he kau ikuna, kimoutolu ne tōnounou, ko e chapter 100 he 2027, teu ki ai. Pea naʻa ke ikuna pe ʻikai, kuo tohiʻi ho hingoa he taʻu ni. Naʻa ke kau, ʻoku ʻikai puli homou fakaongosia. Fakamālō ki he kau poupou, kau fakakaekae, tokolahi ʻoku ʻikai tokanga ia ki he ola, femoʻuekina pē ia he fakakaekae. Ko hotau talēniti ia ne tau teu mai ke fakahaaʻi ʻi heni. That's the spirit. Your Excellency Brett Batley and the foreign dignitaries, you had witnessed in the last four days the dedication and the spirit of the annual event that brings all Tongans, whether abroad or within. I do hope you feel the warmth of participating in this event, and would like to extend our sincere gratitude to the Australian High Commissioner for your continued support and sponsorship once again. We appreciate your commitment to youth development and community engagement. Thank you for your ongoing support. ʻOku ou talamonū atu ki he ngaahi teuteu ʻoku mou hanga atu ki ai ʻi loki ako mo e ngaahi tapa kehekehe ʻo e moʻui. Tauange ke ke ʻomi ha ivi feʻunga ke tau hoko atu ʻaki ki he ngaahi fatongia kehekehe. ʻOfa atu. Mālō. Fakafetaʻi ʻemau koloa, Tama Pilinisi Tungi, ke fakaʻosi ʻaki ʻa e sipoti hono 99. Ko e puleako ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote, ʻene fakakakato atu ʻa e lea fakamālō. Ko e kole ke u fakamalumalu atu he tala fakatapu kuo ʻosi aofaki, kae ʻatā ke u fakafofonga ha lea fakamālō ʻo talangofua ki he fekau kuo kouna au ki ai he palesiteni ʻo e kautaha ʻa e kau puleako. Neongo ʻa e vaivai ʻa e vaka ni, pea taau ange ke fai ʻe he ngaahi vaka lalahi ʻa e lea fakamālō ni, ka ʻi he laumālie ʻo e talangofua, pea telia naʻa fakasiʻisiʻi ʻa e mahuʻinga mo e fiefia ʻo e ʻaho ko eni, ʻoku ou fai ai ʻa e fakafofonga ʻo e fakamālō. Tamasiʻi Pilinisi Tungi, kuo tauēlangi e ʻaho hoʻo meʻa mai ke fakalangilangi ʻa e ʻaho ni. Ko e fakamaʻunga ʻo e fakatētē ʻoku fai he malaʻe Teufaiva ʻi he kātoanga feʻauhi sipoti ʻatelita hono 99 ʻo e ngaahi kolisi ʻa Tonga ʻi he 2026. ʻOku lau monū mo lau tāpuaki e ngaahi akoʻanga māʻolunga mo e ngaahi kolisi ʻo Tonga ʻi hono tataki ʻa e maʻimoa sipoti he fonua ni, pea fai poupoua ʻi he tapa hono kotoa pē. Ko e vīsone ki he sipoti mo e ʻatelita ʻi he fonua ni naʻe fakatoka mei Falelahi, ke paotoloaki ʻa e talēniti mo e fakaʻaiʻai ha tōʻonga moʻui lelei. Ko e meʻa fakakoloa kuo fai ʻi he feituʻu na, kuo poleʻi ai ʻa e kahaʻu ʻo e fonua, ʻa ia kuo nau lōnuku ʻi Teufaiva ʻi he ʻaho ko eni, ke nau tuʻu hake ʻo langa e fonua ʻaki ʻa e ivi, feinga, kītaki, tūkuingata, loto maʻu mo e feilaulau, ʻa ē ʻoku fakateunga ʻaki ʻa e tangata mo e fefine sipoti ʻatelita. ʻOku ou fakafetaʻi atu ʻi he maʻu koloa. Haofaki atu foki mo e fakamālō ki he fakaivia fakapaʻanga ʻo e feʻauhi ni kuo fai he Puleʻanga ʻAositelēlia, he Department of Foreign Affairs and Trade, ʻi heʻenau polokalama tokoni ko e Australian Aid, ʻoku fou mai ʻi he Tonga Health. Kuo hokohoko taʻu eni ʻa e fengāueʻaki mo e Tonga Health ʻi he feʻauhi ni, pea kuo fakaʻau ke maheni ho kakai ʻo tali ʻa e ngaahi fakaʻamu ʻa e Tonga Health, ke hoko muʻa ʻa e ʻaho ʻe fā ʻo e feʻauhi, ko e taimi ʻo e tauhi, kalusefai mo muimui ki he ngaahi tōʻonga mo e ngaahi fili ʻoku moʻui lelei, ʻo ʻikai ko ha ʻaho pē ko e mamata sipoti. Tuku muʻa ke u fakafofongaʻi atu ʻa e fakamālō ʻa e kautaha ʻa e kau puleako ki he ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue Ako, ʻi hono paotoloaki ʻo e maʻimoa sipoti ʻi he ngaahi akoʻanga ʻa e fonua. Pehē ʻa e fakamālō ki he Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, ki he ʻEiki Minisitā, ʻi he fakafaingamālie ʻo Teufaiva ke fai ai ʻa e feʻauhi ʻo e ʻaho ni. Ki he Potungāue Moʻui he tuʻu tafaʻaki ki he malu mo hao ʻa e fānau, pea ki he Potungāue Polisi, ʻi ai ʻa e fakamālō loto hounga atu, pea mo e ngaahi potungāue kotoa pē ʻa e puleʻanga. Kau fakahohaʻa atu pē ʻi he lea fakapapālangi, koeʻuhi ko e kau muli, ʻa ia naʻa nau fai hotau tokonia. On behalf of the Tonga Secondary Schools Principals Association, the Ministry of Education, I have the honor of conveying our sincere gratitude to His Serene Highness Prince Tungi for gracing the Inter-College Athletics Competition today. I would also like to thank the Government of Australia's Australian Aid Program for providing financial support through Tonga Health to make this event happen. Tonga Health has supported this meet for many years, and it is not just accepted as a competition, but it is also an opportunity for Tongans to experience 4 days of healthy lifestyle, healthy choices, and a healthy living. Thank you kindly, Australia, and we hope and pray for continued partnership as we move towards the centenary. Pehē foki ʻa e fakamālō ki he ngaahi kupu fekauʻaki hono kotoa pē, kolosi kula, kautaha fakamafola lea ʻi he ʻata, kaumaʻa e lea, kaumaʻa e UCOL, Digicel, Potungāue Statistika, kaumaʻa e Siasi Lavenga Tokaikolo ʻi he feʻauhi ʻa e Veesi Lauloto. Kia Dame Valerie Adams mo e kau sipoti tutuku, Palesiteni ʻo e Kōmiti Sipoti, ʻoku ʻi ai ʻa e fakamālō atu. Pea ki he fānau kotoa pē kuo tau lōnuku ʻi heni, ki hoʻomou kau pule sipoti, pea ki he kau tauhi fānau, ki he kau puleako, kaumaʻa e kau faiako, ʻoku ʻi ai ʻa e fakamālō ʻi he fai fiefia ʻo ʻetau feʻauhi. Kuo aʻuaʻu ʻa e ngaahi maʻimoa lahi ʻi he fonua ʻo Tupou ʻi hotau kuonga ni, pea ʻoku tau lau tāpuaki heʻetau kau hono maʻalali. Ko e ʻaho ni kuo fakakakato ai ʻa e 99 taʻu ʻo e sipoti, pea ʻoku tau hanganaki ki ha senituli fiefia ʻi he taʻu foʻou na. Ko e fakakakato ʻo e fakahohaʻa fakamālō ʻo e 99 taʻu ʻo e sipoti, ʻoku tau hapai hake ʻa ʻetau fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi heʻene tuku ke ikuna he ʻa e ʻaho ni. Pea tuku muʻa ke fakamāʻopoʻopo ʻa e mētali hono kotoa pē, ʻa e siliva, ʻa e polonise mo e koula, ʻo fakakahoa ʻaki ʻa e ʻOtua Māfimafi ke ʻoʻona pē ʻa e langilangi ʻo e ngāue ʻa ia kuo ikuna ʻi he ʻaho ni. Ko e kakato ia ʻo e lea, ka ʻi ai ha tōnounou, pea tuku ke u hūfanga atu ʻi he lotu, leveleva he kau tatau atu. Mālō, ʻe fakakakato ʻa e fakamālō. Tau hoko atu ai pē ʻo kole atu ki he faifekau ke ne fakakakato ange ʻa e polokalama ʻo e ʻaho ni ʻaki haʻatau lotu tuku. Tau lotu pea ʻoku ou kole atu ki he kau ifi ke nau tataki mai kitautolu. Mou meʻa ki ʻolunga ke tau hiva ʻi he 391 himi, veesi pē taha. ʻoku ʻi ai ha kiʻi fonua ʻoku tuʻu ʻi ʻōseni, naʻe ʻikai ke maʻu ʻOtua, naʻe masiva he lelei. Haleluia, kuo monūʻia eni. ʻE ʻOtua, ʻoku mau kau fakataha mo e kakai ʻo langi na, kau mo māmani fuli pē, ke mau fakamālō atu ʻi hoʻo tuku ke mau ikuna ʻa e sipoti hono 99 ʻo e ngaahi ako ʻa Tonga. Ke ʻoʻou pē ʻa e lāngilangi pea mo e kolōlia ʻi he ngāue kotoa pē ʻoku mau fai ni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki, pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kimautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Mālō, kole atu, tau ʻai ha fakaʻapaʻapa ʻe tolu, pea mo e fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni, Tama Pilinisi, Pilinisi Tungi. Hipi hipi! Hipi hipi! Hipi hipi! Tau toe ʻai ha fakaʻapaʻapa ʻe tolu, Taʻahine Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho, mo e ikuna ʻo e sipoti hono 99. Hipi hipi! Hipi hipi! Hipi hipi! Tau ʻai ha fakaʻapaʻapa ʻe tolu maʻa e Puleʻanga ʻAositelēlia, mo e Tonga Health mo hono sponsor ʻo ʻetau sipoti. Hipi hipi! Hipi hipi! Hipi hipi! Mālō ʻaupito. Tau kiʻi talitali ai, kae meʻa e fakalāngilangi. Kae kehe, kuo mou meʻa mai ki ai, ko e kakato ia ʻo e kātoanga ʻo e sipoti hono 99 ʻa e ngaahi ako ʻo Tonga. Naʻa tau fononga mai ai ʻi he ʻaho ko eni ʻe fā ko eni kuo tau fonongaʻia. Pea ʻi he taimi tatau ko e fakamālō ʻoku tefito ia ʻi hono ʻoatu ki heʻetau kau sponsors. Ko e sponsor koula ʻetau kātoanga, fakamālō ki he ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue ʻi he Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, Mia, kia Fane Fituafe, pea mo e CEO, Polotu Paunga. Fakamālō atu kia ʻIlaivaha Tovehe, pea mo e Tisa Insurance, kautaha maluʻi ko ia Tonga mo e Pasifiki, haʻo faʻahinga maluʻi pē. Fakamālō heni kia Sēmisi Sika, pea mo e Five Stars Group of Companies, Five Star Finances, mālō e tokoni, pea mo e sū Maxfli masani ko ia ʻo Liahona. Mālō. Fakamālō ai ki he ʻōfisi ʻo e Talafekau Lahi ʻa ʻAositelēlia ʻi Tonga. Tangataʻeiki Talafekau Lahi ena ko Brett Pedley, pea mo e poupou maʻu pē. Fakamālō ai pē heni ki he ʻōfisi ʻo e ʻAmipasitoa ʻo e Lepupelika ʻo e Kakai ʻo Siaina ʻi Tonga ni, mālō e tokoni, mālō e poupou. Pea ʻi he taimi tatau fakamālō ai pē foki ki heʻetau kau sponsors ʻo e siliva mo e polonise. Pea ʻi he fakamālō lahi ai pē heni ki he ʻEiki Nōpele Kalaniuvalu, pea mo e tēpile Houʻeiki Nōpele, ʻo e Fale Alea ʻo Tonga. ʻIa, fakamālō ai pē foki heni ki heʻetau kau sports, kau hoa ngāue, hangē ko Paul Chapman. John Paul Chapman, pea mo e Pacific Timber and Hardware. Mālō e tokoni, mālō e poupou. Fakamālō ki he faifekau kia Saimone Fakahua, pea mo e Friendly Islands Bookshop, Fale Tohi ʻo e Motu ʻAngaʻofa. Fakamālō ai pē heni kia Tēvita Huʻakau, pea mo e Poate ʻo e ngaahi koloa ʻa e puleʻanga, ʻa e Tama, ki he Small Industries. Mālō e tokoni, mālō e poupou. Fakamālō ai pē ki he UCOL Tonga, tā kātoa, pea mo e TCC, mālō e tokoni mo e poupou. Fakamālō ai pē ki he Poilangi and Sons Construction and Design, poupou mai, tokoni ki heʻetau scaffold ʻo ʻetau faitā, tuʻu ai ʻetau faitā, tuʻu lelei ai ki ʻolunga. Fakamālō ai pē ki he Kolope Connection Shipping, ko e ʻave ia e feʻaveʻaki e uta ʻi Tonga pea mo ʻAmelika, fetuku atu e fua e fonua mei Tonga ki ʻAmelika, pea fetuku mai ngaahi koloa ʻo ʻAmelika ki Tonga ni ʻi he feʻaveʻaki koniteina ia. Fakamālō atu ʻi he fengāueʻaki, fakamālō ʻi he poupou ʻa ʻetau ngaahi kau sponsors ʻoku tau ʻi ai, ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi mo e fakatauange pē naʻa tau ʻinasi kotoa pē ʻi ha kātoanga fiefia, pea mou maʻu lelei pē ʻetau fakamafola ʻi he sipoti hono 99 mei Teufaiva. Mātuku atu ʻetau fānau, meʻa atu e houʻeiki, mātuku atu mo e fānau, meʻa atu foki e tama ko Pilinisi Tungi, ko e fakalāngilangi ia ʻo e kātoanga tāpuni. Pehē foki e Taʻahine Pilinisesi Lātūfuipeka Tukuʻaho, pea mo e Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho, kae ʻumaʻā foki ʻa Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo, pea mo e fānau sipoti, tau muimui atu ai pē ai e mātuku atu mei Teufaiva ʻi he kātoanga hono 99. Ko ʻetau kau fai fatongia e taʻu ʻe he ʻaho ʻe fā ko eni kuo tau fononga mai ai. ʻI ai ʻa ʻetau kau faitā, ko Filia Paea, pehē foki kia Pita Takafua, ko Kuepilea Junior, ko e Tupou Lea. Ko ʻetau kau faitā ia, pea mo ʻetau kau fakataha, ʻAlipate Kisina Junior, pehē foki ki he tuʻu ko e mix ʻetau ngaahi ʻatā pea mo e lea, ʻi ai ʻa Fuatalevu Tuʻifua pea mo Mesake Fahamokioa, Lisiate Tohi, kae fai fatongia atu mei heni, mei Teufaiva, ʻi he ʻaho ʻe fā ʻo ʻetau sipoti. Tatau atu ai pē mei Teufaiva, ko e uike ko ʻetau toki felōngoaki he taimi tatau pehē ni pē ki he sipoti e taʻu 100, ki he taʻu foʻou ia. Mei Teufaiva, ko au Meliela Manu. Mou meʻa.